Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 903 hvata fyrir fyrirtæki í landbúnaði og sjávarútvegi og líffræðilega fjölbreytni frá Unu Hildardóttur. Einnig hefur borist bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 922 tekjur ríkissjóðs vegna sölu á lyfseðilsskyldum lyfjum frá Þorsteini Sæmundssyni. Útbýtt á fundinum þingskjali 1003 endurskoðun reglugerðar nr. 189 1190 fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 1008 neytendalán og aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka frumvarp eftir aðra umræðu og þingskjali 1010 neytendalán og aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka breytingatillaga frá Oddnýju G. Harðardóttur og Smára McCarthy. Forseti vill upplýsa að gert ráð fyrir atkvæðagreiðslu að afloknum umræðum störf þingsins þar sem veita þarf afbrigði fyrir því að breytingatillaga megi koma á dagskrá og sömuleiðis gert ráð fyrir atkvæðagreiðslu að afloknum umræðum 3. til og með 4. dagskrármálið. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti. Það brenna eldar víða í heilbrigðiskerfinu okkar þessa dagana. Það er á engan hátt gert lítið úr vandanum víða, þótt fullyrst sé ástandið á bráðamóttöku Landspítalans sé komið á þann hættustað að það verður einfaldlega ekki lengur við unað. Þessi staða kemur ekki á óvart. Við búum því miður við stjórnvöld sem hafa unnið þannig að málefnum okkar opinberu heilbrigðisþjónustu að flestallt snýst rekstrarform einstaka aðila innan kerfisins. Við búum við stjórnvöld sem setja sjálfan þjónustuþáttinn, nýliðun og meðferð fjármuna skör neðar en slægi með þann hluta heilbrigðisstétta sem vill nýta þekkingu sína og krafta í að auka fjölbreytni og nýsköpun. Á dögunum láku fjölmiðla fréttir af þjónustukönnun sem Sjúkratryggingar Íslands létu vinna heilsugæslustöðvar á höfuðborgarsvæðinu undir lok síðasta árs. Það er merkilegt að þær niðurstöður voru ekki kynntar strax og það lágu fyrir þar sem það sýna jákvæðar fréttir hvað varðar traust til heilsugæslunnar og ánægju með þjónustuna. En það var fleira í könnuninni. Atriði sem eru sannarlega ekki byr í segl þeirrar ríkisvæðingarstefnu sem ríkisstjórnin rekur nú af fullum þunga. Sjálfstætt starfandi heilsugæslustöðvar með sína 55.000 skjólstæðinga komu nefnilega óþægilega vel út og könnunina var þagað þunnu hljóði þar til fjölmiðlar komust í málið. Undanfarin ár hafa allar heilsugæslur á höfuðborgarsvæðinu verið fjármagnaðar eftir sama kerfi. Það er að segja í orði en ekki á borði. Staðreyndin að heilbrigðisyfirvöld hafa sýnt töluverða útsjónarsemi við því að veita fjármagni framhjá kerfinu inn í ríkisreknu stöðvarnar. Samkeppniseftirlitið hefur beint tilmælum til úrbóta til heilbrigðisráðherra án viðbragða. Hið vökula auga ríkisvæðingar ríkisstjórnarinnar gætir þess hér að ekki verði gerð bragarbót á. Almannahagsmunum væri hins vegar betur borgið með því að augu og athygli ríkisstjórnarinnar væru á öðrum þáttum heilbrigðiskerfisins. Almannahagsmunum væri betur borgið með ríkisstjórn sem væri frekar í því að slökkva elda en að kveikja þá. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Mér finnst sannarlega við hæfi að halda áfram þeirri vegferð sem ég hef tekið mér fyrir hendur að vara við útbreiðslu kórónuveirunnar svokölluðu sem hefur verið að herja á núna hátt í 40 lönd. Það síðasta sem við erum að frétta það að það hefur greinst smit á Tenerife. Þar búið að setja 1000 manns í einangrun á hóteli og þar af vitað 7 Íslendinga. Þar stendur lögregluvörður við hótelið til að koma í veg fyrir að fólk fari þaðan út eða geti komist þaðan inn. Í hádeginu kemur fram í fréttunum að það ákveðið öngþveiti á flugvellinum á Tenerife þar sem fólk að reyna að komast þaðan burt. En íslensk stjórnvöld og sóttvarnalæknir kemur fram í sömu fréttum og telur ekki ástæðu til þess að vara okkur við að fara til Tenerife. Virðulegi forseti, ég get engan veginn áttað mig á þessum sofandahætti. Mér það algjörlega fyrirmunað. Þetta minnir einna helst á söguna sem við getum lesið spænsku veikina
þegar í rauninni hér var siglt sofanda feigðarósi með þeim hörmungum sem þar áttu sér stað. Og hvers vegna skildum við ekki taka hlutina alvarlega? Hvers vegna skildum við hlusta á þá sem tala að varnaðarorð og forvarnir séu hreinlega hræðsluáróður? Ég er að tala dauðans alvörumál, veiru sem í rauninni er óþekkt og hefur í rauninni á sér enga líka. Enga. Ekki í sögunni. Þannig að við vitum allavega að meðgöngutími hennar er ekki undir 2 vikum, þar sem við getum gengið í 2 vikur með þessa veiru, án þess að hafa hugmyndum að við séum sýkt, án þess að hafa hugmyndum eitt eða neitt, og án þess vísvitandi að vita það við göngum með hann og þar að leiðandi smittum alla sem við umgöngumst, hvort sem það er í Costco, Bónus á föstudögum eða IKEA eða hvar annars staðar sem er. Þetta er alvörumál og mér finnst vera kæruleysi stjórnvalda sem ætla ekki að taka fastar á málunum. Það er að fara 2 flugvélar í dag til Tenerife. Við vorum að fá 2 flugvélar frá Tenerife í dag. Við verðum að gera betur. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, framlög Íslands til þróunarmála eru enn undir alþjóðaviðmiðum og undir okkar alþjóðlegu skuldbindingum. Þetta er vel þekkt og hefur verið rætt hérna oft. Í þar síðustu viku fór ég í ferð til Úganda ásamt nokkrum öðrum norrænum þingmönnum og þar vorum að kynna okkur aðeins hvað þróunarsamvinnuféð okkar er að fara í. Fórum við meðal annars og skoðum alla keðjuna í heilbrigðiskerfinu þar sem byrjuðum á birgðastöð þar sem bóluefni við allt frá algengum sjúkdómum sem allir ættu að vera bólusettir gegn jafnvel hér á landi eru geymd og alveg niður í til dæmis bóluefni gegn ebólu. Við skoðum sjúkrahús sem er fjármagnað upp á 11 milljónir króna á ári þar sem starfa 14 ljósmæður á fæðingardeildinni og eru tæplega 5.000 fæðingar á ári, þar af 30% með keisaraskurði. Við skoðum líka tvíhliða þróunarsamvinnu Íslands á svæðinu þar sem við höfum verið að starfa á Kalangala héraði og svo Buikwe héraði og erum mögulega að fara að hefja störf í Namengo héraði. Þar eru byggðir vatnspóstar og skólar, matreiðsluaðstöður og fleira. Og ég vildi bara koma og nefna að það er mikilvægt að við höldum þessu góða starfi áfram. Við leggjum okkur meira fram, bæði með fjármögnun til Gavi og Global Fund en líka í tvíhliða og þá bæði með því að hækka framlögin okkar til þróunarsamvinnu í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar en á sama tíma þá er óviðunandi við höfum ekki verið að leitast nema í mjög litlum mæli eftir fríverslunarsamningum við þessi þróunarlönd en það er vel þekkt að frjáls viðskipti geta gert gæfumun og fátækuslönd heims veitir ekki af smá gæfu. Hérna er tækifæri fyrir okkur að gera betur með einföldum hætti og ég vil endilega hvetja til þess að það verði gert. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég myndi mig gjarnan nýta þessar 2 mínútur hérna til þess að lýsa eftir ríkisstjórninni. Og kannski spyrja hæstv. forseta hvort að ríkisstjórnin hefur nokkuð lagt niður störf eða farið í langt vetrarfrí og gleymt að láta þingið vita af því. Því að það er nokkuð magnað að fylgjast með því að það var nú nokkuð áberandi gagnrýnin á ríkisstjórn hér fyrir áramót hversu fá mál komu fram og hversu seint þau komu fram. Og svo mikil var gagnrýnin að ríkisstjórnin tók sig til og endurskoðaði þingmálaskrá sína núna í janúar, þar sem bæði var seinkað hvenær ætti að leggja mál fram og þeim var líka fækkað verulega, með svo glæsilegum árangri að af þeim 48 málum sem ríkisstjórnin áformaði að leggja fram hér í janúar og febrúar eru komin 5. Rétt liðlega 10%. Þess vegna held ég að sé tilefni til að spyrja, er þessi ríkisstjórn hætt störfum? Eða eigum við að bíða, hún er nú greinilega ekki í vinnunni því að allavega bólar ekkert á þeim málum sem hún boðaði að kæmu hér fyrir þingið. Og enn eina ferðina virðist nú verða sú raunin að við fáum þessi mál sennilega kannski sem betur fer mun færri heldur en að ríkisstjórnin áformaði en seint og beint ofan í umræðum fjármálaáætlun sem er hér handan við hornið. Því að á sama tíma og ekki bólar á neinum málum frá ríkisstjórninni erum við að fjölga nefndadögum og ég spyr til hvers? Því að varla er það ætlun meiri hluta þings
að hleypa í gegn öllum þeim þingmannamálum sem hafa haldið uppi þingstörfunum hér í allan vetur. En það væri reyndar þá gleðileg tilbreyting ef sú verði raunin, en ég býst nú ekki við að svo verði. Ríkisstjórnin þessi nær ekki einu sinni að svara þeim fyrirspurnum sem til hennar beint, tekur óratíma og meira að segja einföld fyrirspurn mín sem orðin 2 mánaða gömul fjölda þeirra ráða og nefnda sem ríkisstjórnin hefur sett á fót á þessu kjörtímabili að hún enn að telja. Og ég býð, reyndar þetta ærinn fjöldi, en 2 mánaða talningartími nokkuð ríflegur. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég ætla að ræða hér eitthvað sem ekki oft rætt í þessum sal, fugla. Og þá ég nú ekki við furðufuglana sem oft hingað rata inn á þing. En kannski kemur það fólki á óvart að einn íslenskasti fugl Íslands, ef hægt að komast þannig að orði, hrafninn á skilgreindum válista. Krummin okkar þar á sama lista og snæuglan og fálkinn. Þrátt fyrir þetta hafa 3000 hrafnar verið drepnir hér á landi á hverju ári. 3000 talsins. Og þrátt fyrir að Náttúrufræðistofnun Íslands hefur ítrekað mælst við marga umhverfisráðherra að hrafninn verði friðaður, þá hrafninn enn einn 4 fugla sem á veiða allt árið í kring samkvæmt vef Umhverfisstofnunar. Herra forseti, hrafnar eru samofnir íslenskri sögu og náttúru. Krumminn á hvorki heima á válista né veiðilistum. Ég vil því kalla hér eftir afstöðu núverandi umhverfisráðherra til þessara veiða á þessum tignarlega fugli og öðrum fuglum sem eru á skilgreindum válista. En hrafninn ekki eini fuglinn sem bæði á válista og veiðilista stjórnvalda. Herra forseti, þessi sami umhverfisráðherra heimilaði í síðustu viku veiðar á yfir 1300 hreindýrum, sem ein af fáum landsspendýrum sem hér lifa. Þá eru 6000 íslenskir heimskautarefir, sem í raun og veru eini raunverulegi landnemar á Íslandi, drepnir hér árlega. Og nú liggur beiðni hjá stjórnvöldum að heimila veiðar á selategund sem bókstaflega í bráðri útrýmingarhættu. Herra forseti, umhverfisvernd á ekki bara að snúast að vernda urð og grjót, umhverfisvernd á einnig að snúast að vernda hið fábreytilega dýralíf Íslands. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil líkt og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson auglýsa hér eftir ríkisstjórn Íslands og spyr líkt og hann, hún hætt? Ég vil fara með nokkrar tölur hér af vef Alþingis. Á þessu 150. löggjafarþingi hafa stjórnarfrumvörp 35 verið samþykkt og það eru 33 í nefnd og það 1 sem bíður. Þingmannafrumvörp hafa 2 verið samþykkt, 1 verið fellt, 82 eru í nefnd og 11 bíða. Þingsályktunartillögur frá stjórn hafa 16 verið samþykktar, 3 eru í nefnd og af þessum 19 eru 11 EES-mál frá utanríkisráðherra. Þingsályktunartillögur frá þingmönnum hafa 6 verið samþykktar, 2 felldar, 71, 1 í nefnd og 27 bíða. Þannig að 70% af þeim þingmálum sem fram hafa komið á 150. löggjafarþingi eru frá þingmönnum. Þingmannamál hafa haldið uppi dagskránni á þessu þingi og birtingarmyndin skýr. Tökum bara dæmi af þessum þingfundi. Vegna þess að þessum dagskrárlið loknum á dagskrá 1 stjórnarfrumvarp. Síðan verða 3 atkvæðagreiðslur, 1 frá þingmönnum úr efnahags- og viðskiptanefnd og 2 frá þingmönnum Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins og síðan koma 8 önnur þingmannamál. Og samkvæmt þingmálaskrá eiga síðan að koma 65 mál frá ríkisstjórninni til þingsins í mars. Þar eru mörg stór mál. Það verður sannarlega hamagangur og læti síðustu dagana ef ríkisstjórnin á að koma þessum málum í gegn. Og mér finnst, forseti, meðferðin á þingmannamálum vera óásættanlegt og þau
Meðferðin er ekki til þess að auka áhrif þingsins eða virðingu eða traust Alþingis eins og þó er nefnt sérstaklega í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Dæmi að nefndarformenn felli niður nefndarfundi frekar en að setja þingmannamál á dagskrá, þó eru þau meira en 2/3 af þeim þingmálum sem fram hafa komið á þessu þingi. Þessu verður að breyta, forseti. Þetta gengur ekki svona. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti. Það nú freistandi að blanda sér í hrafna umræðu hv. þingmanns Ágústs Ólafs Ágústssonar, en ég tel þó rétt að bregðast við ummælum annars vegar hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur og hins vegar hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar hér áðan fjölda stjórnarfrumvarpa og fjölda þingmannamála sem hér hafa verið til meðferðar í þinginu. Þá er nú það almennt að segja að magn er auðvitað ekki sama og gæði og mælikvarði á árangur og gæði þingstarfanna felst ekki endilega í fjölda samþykktra mála og heldur ekki í fjölda framlagðra mála. Það er auðvitað þannig bæði með stjórnarfrumvörp og þingmannamál að þau þurfa að fá ítarlega og góða umfjöllun á öllum stigum máls og ég held að það mætti oft hafa það í huga að þingið mætti oft á tíðum horfa meira á gæðin frekar heldur en fjölda mála eða slíka mælikvarða. Þetta eru þessi almennu sjónarmið sem ég vil að koma fram þetta efni. Sú ríkisstjórn er ekki best sem kemur með flest frumvörpin og afgreiðir sem flest mál. Það er ekki endilega þannig. Það skiptir máli hins vegar að þau mál séu til framfara og til gagns sem framkoma og vonandi verður það í tíð þessar ríkisstjórnar áfram þannig að hennar aðgerðir skila árangri ekki á mælikvarða magnsins heldur á mælikvarða gæðanna. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Merkileg umræða en annað. Í óundirbúnum fyrirspurnum í síðustu viku spurði fjármála- og efnahagsráðherra hvort ákvörðunin að greiða ekki öllum dráttarvexti vegna afturvirkra skerðinga á lífeyri eins og málsaðili í dómsmáli fékk. Svarið þá var eins og venjulega útúrsnúningur. Ég spurði hvort ákvörðun fjárheimildir vegna endurgreiðslu skerðinganna hefði verið tekin í fjármálaráðuneytinu, en ráðherra svaraði, með leyfi forseta, að þegar fólk á kröfu á ríkið þá mun hún innheimtast og það getur ekki staðið á fjárheimildum að greiða lögmætar kröfur á hendur ríkinu. Virðulegi forseti, eftir stendur samt að þeir dráttarvextir sem voru greiddir málsaðila í umræddu dómsmáli vegna afturvirkra skerðinga voru ekki greiddir til allra hinna sem urðu líka fyrir skerðingum. Það er fyrirsjáanlegt að allir sem urðu fyrir afturvirkum skerðingum munu fá þessa dráttarvexti greidda ef þeir fara í mál við ríkið þá. Einhver tók hins vegar ákvörðunina að greiða bara dráttarvextina til málsaðila en ekki allra hinna. Einhver tók ákvörðunina að fjárheimild fengist ekki til þess. Afleiðingin af því verða fleiri dómsmál með málskostnað og ýmsu svoleiðis sem að lokum leiða til þess að ríkið þarf að greiða umrædda dráttarvexti þrátt fyrir allt og líklega mun hærri upphæð vegna aukinna tafa og þessa málskostnaðar. Þessari einföldu spurningu, hver tók ákvörðunina, var ekki svarað af fjármálaráðherra. Spurningunni hvort ákvörðun hefur verið tekin í fjármálaráðuneytinu var svarað með útúrsnúningi. Ef svarið hefði verið nei, ákvörðunin var ekki tekin í fjármálaráðuneytinu, þá held ég að svarið hefði verið hjá ráðherra einmitt bara nei í staðinn fyrir að snúa út úr. Með útúrsnúningi svara þau sem vita upp á sig sökina sem mun kosta ríkissjóð enn meira af almannafé. Og þess vegna spyr ég aftur eins og ég spurði í fyrirspurninni daginn, hvers vegna fer Sjálfstæðisflokkurinn alltaf svona illa með almannafé? Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, atvinnuveganefnd óskaði eftir því við Byggðastofnun á síðasta ári
að gera úttekt á strandveiðum og bera saman hvernig hefði til tekist eftir þær breytingar að þær voru settar í fasta daga. Og við fengum kynningu í morgun í atvinnuveganefnd á þessari úttekt og henni sé ekki að fullu lokið. Og það var mjög ánægjulegt að fá þar fram að það var heilt yfir miðað við þá könnun sem ennþá í gangi, en stór hluti þeirra sem tóku þátt í könnuninni eru búin að skila sér í þeirri úttekt að það mikil ánægja með þessar breytingar og menn telja að strandveiðar þær skipti miklu máli fyrir heildartekjur þeirra á ársgrundvelli fyrir þá sem þær stunda. Og það skiptir miklu máli fyrir fjölda hafna að strandveiðar séu til móts við aðrar veiðar í viðkomandi byggðarlagi. Hjá mörgum byggðarlagum skiptir þetta sköpum að þær séu þarna til staðar. Og það er gott að vita að þar sem kannski óttinn var mestur við þessar breytingar á norðausturhorni og Austfjörðum, að þar er samt vel yfir 50% ánægju með þessar breytingar og það kemur einnig fram að ótti manna hafi verið að þessi pottur dugi ekki til, en hann gerði það vissulega. En það sem kemur svona heilt fram það sem menn hafa kannski viljað gera lagfæringar á, að það er að flýta því að byrja megi á strandveiðum, að flýta því og líka seinka í annan endan eftir því hvaða landshlutar eigi hlut, og að það sé hægt að velja fleiri daga í mánuði innan 12 daga kerfisins en gert í dag. Ég tel að við í atvinnuveganefnd eigum bara að skoða þetta vel og koma hugsanlega með breytingar sem lúta að þessum tillögum. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, á sama tíma á kórónuveiran geisar heiminn með tilheyrandi dauðsföllum og ef veiran kemur hingað þá bráðamóttaka Landspítalans í vanda. Brotalamir spítalans hafa verið ítrekað bent á, en úrbætur, það er að segja raunverulegar úrbætur, hafa ekki skilað sér. Vandann á bráðamóttöku spítalans og vanda spítalans í heild átti að vera búið að laga. Oft þörf en nú lífsnauðsynlegt að gera ráðstafanir strax. Því kórónuveiran kemur vonandi ekki, en ef og þegar hún kemur, þá dugar okkur ekki að segja Guð hjálpa okkur. Ábyrgðin mikil og nú verða ráðamenn að koma úr skotgröfunum, grípa til allra vararáðstafana sem þarf, ekki bara einn gám og smá aðgerðir. Þessi veira bitnar verst á veiku fólki, eldri borgurum og fólki með utanliggjandi sjúkdóma, til dæmis lungnasjúkdóma. Nú verið á að fara að vígja í 28. febrúar nýtt 28 herbergja nýtt 99 rýma hjúkrunarheimili á Sléttuvegi. Merkilt hús sem hefur sennilega eftir því sem ég kemst verið byggt á mun ódýrari hátt en önnur hús hafa verið byggð á. Þessi 99 rými þarf nú að nýta fyrir bráðamóttökuna, til að hreinsa út þannig að bráðamóttökan verði tilbúin til að taka á þeim vanda sem framundan er. Og ef við gerum þetta ekki, þá við að stinga hausnum í sandi. Við verðum og við eigum að trúa því að þessi veira kemur. Það er búið að ganga núna yfir rosalega slæm veirusjúkdómar sem hafa valdið því að fólk með svo slæma fengi í lungun að það ekki verið 1 viku með þetta, ekki 2 vikur, ekki 3 vikur, heldur mánuði, og hósta þannig að það liggur við að það get ekki andað. Og ég segi fyrir mitt leyti, hver segir að veira sé ekki komin? Vegna þess að það var teknar sýni áður fyrr og þá var ekki til þess að greina hana. Það er ekki nema rétt rúmur mánuður sem við höfum það. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, í dag 25. febrúar 2020. Allt frá því ríkisstjórnin tók til valda hefur okkar góða starfsfólk heilbrigðiskerfisins sent neyðarkall til ríkisstjórnarinnar að koma heilbrigðiskerfinu til bjargar, koma starfsmönnum þess til hjálpar í þeirra störfum við að hlúa að sjúkum, ungum sem öldruðum. Að fjármagna okkar sameiginlega heilbrigðiskerfi svo hægt sé að tryggja öryggi sjúklinga.
Í byrjun árs var öllum ljóst að það yrði að bregðast við og það án tafar. Álagið á bráðamóttöku Landspítala slíkt að því að vaktstjórum Landspítala lýst sem neyðarástandi. Orðin fucking disaster voru viðhöfð. Læknar spítalans segja daglegt hættuástand og yfirlæknir smitsjúkdóma óttast stórslys á bráðamóttöku verði ekki brugðist strax við. Og ríkisstjórnin brást við með því að skipa átakshóp til að fjalla ástandið bara á bráðamóttökunni. En ekki ástandið í heilbrigðiskerfinu sem auðvitað vandamálið, því að það hefur verið vanfjármagnað og þannig markvisst vannært undanfarin ár. En nei, ríkisstjórnin vildi eingöngu skoða ástandið á bráðamóttöku og fá það skýrslu. Átakshópurinn vann hratt og vel og skilaði skýrslu í síðustu viku. En starfsfólki heyrir ekki neitt. En hlaupa þau og hlaupa nótt sem dag til þess að reyna að koma sjúklingum til bjargar en fá engin svör, engin skilaboð, ekki neitt frá stjórnvöldum. Bara þögnin ein, utan þess að þau eru beðin að tala ekki vandann því það gerir það að sérstakri áskorun fyrir hæstvirtan heilbrigðisráðherra að standa með Landspítala. Herra forseti, nema von að maður spyrji sig hvort ríkisstjórninni sé verkefnið ef til vill megn. Er ríkisstjórnin svo ósamstíga að hún getur ekki sammælst nauðsynlegar bráðaaðgerðir til þess að koma heilbrigðiskerfinu okkar til bjargar? Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þingmönnum hefur orðið tíðrætt verklag Alþingis og sleifarlag stjórnarflokkanna. Þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins talaði hér að magn væri ekki sama á gæði. Það er alveg hárrétt hjá honum. Það væri líka ágætt ef að ríkisstjórnin hefði á sér smá ritstjórn þegar að gæðunum kemur, til dæmis á framlögðum þingmálaskrám. Ef að það er ekki ætlunin að leggja fram nema brota þeim málum sem þar eru, þá er það nú ekki vottur góða gæðastjórnun. Þannig ég held að getur farið að vinda sér í það að skera niður eigin málaskrá. Varðandi þingmannamálin sem hér hafa verið gerð að umtalsefni, þá er líka rétt að geta þess að þingmannamál eru líka þingmannamál frá stjórnarþingmönnum og drjúgur helmingur þingmannamála eru frumvörp frá stjórnarþingmönnum. Þannig að mér þótti nú hv. formaður þingflokks Sjálfstæðisflokksins vega nokkuð að eigin þingmönnum í þeim efnum. Hitt er hins vegar athugunarefni og áhyggjuefni að hér er mælt fyrir þingmannamálum í gríð og erg og þau eru send til nefnda og þau eru send út til umsagna. Ég get sem dæmi nefnt að í allsherjar- og menntamálanefnd eru núna 38 mál sem hafa verið send út til umsagnar og umsagnarfrestur er liðinn. Allt frá 130 dögum til 99 daga ef við tökum 10 málin sem elst eru. Það hefur ekki borið neitt á því að það ætti að taka þessi mál á dagskrá nefndarinnar. Þetta er náttúrulega gríðarleg sóun á tíma Alþingis að vera að eyða tíma Alþingis í að mæla fyrir öllum þessum málum til þess eins að láta þau daga upp í nefndum og gera ekkert með þau þar. Þetta er sérstaklega blóðugt á þeim tíma þar sem að stjórnvöld sjálf get ekki haldið upp í störfum þingsins á eigin málum, heldur treyst á það að fylla upp í dagskrána með þingmannamálum. Ég held að það sé stór og mikil ástæða til að endurskoða þetta vinnulag þannig að hvorki tíma Alþingis né þeirra sem veit okkur þá virðingu að senda vandaðar umsagnir að það sé bara til þess að henda í ruslakörfuna. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Á fundi atvinnuveganefndar í morgun kom Sveinn Margeirsson fyrrum forstjóri Matís fyrir fundinn og flutti okkur hugmyndir sínar örsláttrús og þau tækifæri sem þar eru bæði fyrir sauðfjárbændur og neytendur. Margt kom þar fram, margir góðir punktar. Gæði íslenska lambakjötsins hefur verið ótvírætt og með því að nýta okkur afurðir sauðkyndarinnar erum við að nýta styrkleika okkar sem þjóð og auðlindir landsins og við þurfum ekki að flytja inn fóður til eldis.
heldur er þetta allt heima gert. En það er staðreynd að við erum að tapa niður gæðum lambakjötsins með nýjum sláturaðferðum. Fækkun afurðastöðva í landinu hefur valdið því að sauðfénu er ekið lengri vegalengd sem veldur aukinni streituhormónum í kjötinu. Auk þess sem stærri sláturhús kalla á að kjötið fari hraðar í gegnum ferlið. Þar með hefur svo aðferð og handverk og hefðir sem skiluðu mestum gæðum kjötsins tapast. En það var að láta kjötið meyrna og hanga eftir slátrun áður en það færi í frost. Mikill áhugi er meðal bænda að geta komið á viðskiptum á heimaslátruðum afurðum. Með því fyrirkomulagi gætu þeir margfaldaða virðisaukann af framleiðslu sinni og boðið neytendum aukin gæði. Tilgangur matvælalaganna er að tryggja svo sem kostur er gæði, öryggi og hollustu matvæla og að merking og aðrar upplýsingar þau séu réttar og fullnægjandi. Þessu skal ná með innra eftirliti, áhættugreiningu, rekjanleika afurða og varúðarreglum svo dæmi séu nefnd. Virðulegi forseti, með því að greiða fyrir uppbyggingu örsláturhúsa og byggja undir þá starfsemi erum við alls ekki að fara á sveig við tilgang matvælalaganna. Sú þekking sem íslensku bændur búa yfir og öruggt eftirlit getur tryggt matvælaöryggi neytenda. Það er jafnvel hægt að haga eftirlitinu með nútímatækni eins og með rafrænu eftirliti og nú hafa bændur strangt skýrsluhald sínar skepnur frá burði til slátrunar og því er góður gagnagrunnur til hvert lamb frá upphafi til endis. Þannig að við getum alveg haldið þessu áfram þó við þurfum ekki að breyta miklu til þess. Þá tekur máls 83. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, forsætisráðherra sagði fyrir skömmu að skynsamlegt væri að hefja sölu Íslandsbanka og nota ávinning til innviða fjárfestinga. Rekstrarumhverfi banka breytist hratt og í því efnahagsumhverfi sem við erum í dag er það samdóma álit þeirra sem best til þekkja að það sé ekki góður tími til að selja banka. Bókfært eigið fé Íslandsbanka var áramótin 177,6 milljarðar. Söluverðið sem búist er við að fáist fyrir bankann er hins vegar á genginu 0,7 sem þýðir að fyrir hverja 1000 krónur sem bankinn á fást 700 krónur. Seljandinn ríkissjóður fái því 70% af eigið fé fyrir bankann. Ríkissjóður fær því ekki 177 milljarða fyrir bankann heldur 124 milljarða. Eigið fé bankans stendur því ekki undir væntu söluandvirði hans þar sem það er 53 milljörðum króna lægra. Það er auðvitað dapurlegt. Það verður varla nein biðröð kaupenda nema á lágu verði. Þetta þýðir í raun að betra væri fyrir eigandann að borga sér út eigið fé. Þá myndi hann fá 100% af því. En banki verður auðvitað ekki lagður niður í einum grænum, það tæki mörg ár. Fyrir ríkissjóð þá er í raun hagstæðast að lækka eigið fé með arðgreiðslum heldur en að selja bankann undir bókfærðu verði. Fljótvirkasta og skynsamlegasta leiðin fyrir ríkissjóð er því að greiða sér allan þann arð sem þeir geta. Það er hægt með því að endurskipuleggja efnahagsreikning bankans og breyta samsetningu eigin fjár. Nýta þau tækifæri sem eigandinn ríkissjóður hefur til að hámarka arðsemina án þess að selja bankann. Það á ekki að færa kaupendum bankans þessi tækifæri á silfurfati. Einnig er skynsamlegt fyrir ríkissjóð að selja eignir úr bankanum og fá þannig fé í innviða uppbyggingu. Má þar nefna fyrirtæki Allianz sem er í eigu Íslandsbanka, vel rekið og verðmæt eign. Herra forseti, Íslandsbanka á ekki að selja á undirverði. Máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, mig langar að gera að umtalsefni hér gríðarlega alvarlegt atvik sem átti sér stað í Hamraborg í Kópavogi á mánudagskvöld í síðustu viku. En þar veittist hópur unglingspilta á aldrinum 15 til 18 ára að 14 ára pilti. Árásin var einstaklega fólskuleg, hrottaleg og gróf enda var drengurinn kýldur og sparkað var í hann liggjandi bæði í höfuð og líkama. Drengurinn sem var fyrir árásinni var fluttur á slysadeild til aðhlynningar og hefur verið í miklu áfalli eftir árásina og ekki þorað að fara út úr húsi. Það er margt sem vekur óhug hjá manni við þennan atburð, kannski ekki síst hversu alvarleg og gróf árásin var af hálfu mjög ungra drengja. Það sem vekur líka mikinn óhug er að drengurinn var yngri en allir árásamennir og er af erlendum uppruna. Við sem samfélag þurfum að taka þessari hrottalegu árás á dreng af erlendum uppruna mjög alvarlega.
Skólayfirvöld, barnaverndaryfirvöld sem vinna nú í málinu, lögregla og við öll þurfum að bregðast við af mikilli festu til að gefa mjög skýr skilaboð að svona ofbeldi verður aldrei liðið. Það verður að taka á þessu einstaka máli til að koma í veg fyrir að svona endurtaki sig. Því svona hryllileg atvik geta nefnilega verið upphafið að kerfisbundnu útlendingahatri sem birtist með óvægnum, ómanneskjulegum hætti. Hatur af því tagi getur verið lífshættulegt eins og við sáum hér gerast í Austurvöll sumarið 2018. Og ég velti því fyrir mér hvort að lögregluyfirvöld telji sig þurfa að fara betur yfir verklag innan sinna raða til að vera sem best í stakk búin við svona árásum. Því að það er rétt hjá föður drengsins sem hann hefur sagt frá í fjölmiðlum að lögregla hafi ekki trúað honum fyrst og staðhæft við hann að sonur hans hafi sjálfur átt upptökin að árásinni þarf lögregla höfuðborgarsvæðisins að útskýra það strax. Leið og ég sendi drengnum og fjölskyldu hans bata og stuðningskveðjur þá vil ég endurtaka hér orð Vöndu Sigurgeirsdóttur, lektors í tómstunda- og félagsmálafræði við Menntavísindasvið Háskóla Íslands, sem hafði þetta að segja í fjölmiðlum þessa fólskulu árás og það hvers vegna enginn sem var vitni að árás hópsins gast í leikinn til að stöðva ofbeldi sem drengur var beittur. Með leyfi forseta. Í eineltismálum þá grípa áhorfendur allt og sjaldan inn í og við þurfum að breyta því. Við þurfum sem samfélag að skipta okkur oftar að sjálfsögðu í svona stórum málum en líka í smærri málum. Það er mikilvægt að hætta þessu hiki sem innra með okkur þegar kemur að því að skipta okkur af og fá þetta bein í nefi sem að þarf í stórum sem litlum málum. Ég hvet alla hlutaðeigandi sem vinna þessu máli til dáða og að senda mjög skýr skilaboð. Þá er umræðum störf þingsins lokið og verður hringt til atkvæðagreiðslu. Svo háttar til annað dagskrármálið og skammt er liðið frá útbýtingu breytingatillögu í því. Það því að leita samþykkis fyrir því að breytingatillagan megi koma á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 46 samhljóða atkvæðum. Þá tek ég fyrir annað dagskrármálið, neytendalán og aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Það er frumvarp 580. og annað mál á þingskjali 1008 og breytingatillögurnar eru á þingskjölum 1001 og 1010. Þriðja umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það er alveg ljóst að við þurfum að lengja frestinn til þess að fara þær tæknibreytingar sem fylgdu lögunum neytendalán og það erum við að gera. Það sem við höfum ekki haft góðan tíma til að ræða innan nefndarinnar og hefðum þurft að fá lengri tíma er skilgreiningar, hvað er rafrænt auðkenni, hvað er fullgild rafræn undirskrift og svo framvegis. Breytingatillagan sem þið voru áðan að hleypa hér á dagskrá með afbrigðum er til þess fallin að útskýra hvað er átt við með lagagreininni sem myndi þá hljóða svona ef við samþykkjum breytingatillögu frá Bryndísi Haraldsdóttur, hv. þingmanni, og Smára McCarthy, hv. þingmanni, og síðan þá breytingatillögu sem ég stend að ásamt hv. þingmanni Smára McCarthy. Þá yrði þetta svona: lánasamningar skulu gerðir skriflega og skulu undirritaðir af neytanda. Sé lánasamningur gerður í fjarsölu skal hann undirritaður af neytanda
með fullgildri rafrænni undirskrift eða samþykktur af neytanda sem hefur verið auðkenndur rafrænt gagnvart viðskiptakerfi lánveitenda. Og þarna vil ég bæta við, og við Smári McCarthy, hv. þingmaður, með rafrænni auðkenningaleið sem hefur hátt fullvissustig. Þannig að þá er búið að segja hvernig auðkenningin á að vera. Við vitum alveg að þetta neytendalánin, þau ná, lögum neytendalán, þau ná auðvitað til bankana en líka til smálánafyrirtækja. Og við þurfum að passa það að allir hlutaðeigandi sjái til þess að undirskriftin verði hún rafræn, að þá verði fullvissustigið hátt. Það er ekki nóg að horfa bara til bankana hvað þetta varðar, við verðum að horfa á smálánafyrirtækin. Og mér finnst ef við skilgreinum þetta ekki, að þá séum við svolítið að gefa þeim frítt spil, að það sé bara einhvers konar auðkenning sem þeir skilgreina sjálf, en við viljum hafa fullvissustigið hátt. Þannig að ég bið ykkur að athuga þetta í atkvæðagreiðslunni á eftir. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Það kann að vera að þingheimur sé kannski orðið örlítið áttavilltur eða ruglaður í því sem við erum að athafast hér inni í hv. efnahags- og viðskiptanefnd þegar kemur að þessu ágæta frumvarpi neytendalög sem stundum hefur verið rætt sem frumvarp varðandi smálánin. Ég er flutningsmaður ásamt hv. þingmanni Smára McCarthy á breytingartillögu á því sem fram hefur komið hér í frumvarpinu frá okkur í efnahags- og viðskiptanefnd, og það í rauninni bara orðið fullgildri rafrænni undirskrift. Og það kannski að einhverju leyti ákveðin handvömm bara hjá okkur að í breytingunni hafi verið talað rafræna undirskrift en ekki fullgilda rafræna undirskrift, sem þá lagaleg skilgreining á því í hvað því felst. Þannig að ég legg til að við samþykkjum þá breytingu og vísum þá í setninguna fullgilda rafrænar undirskriftir. Sú breytingartillaga sem hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir nefndi hér áðan, að það bætist jafnframt við að aðrar leiðir þarna, þá séu það auðkennisleiðir sem hefur fullvissustig hátt samkvæmt lögum rafræna auðkenningu og traustþjónustu fyrir rafræn viðskipti. Þetta er breytingartillaga sem var bara til núna í dag og við höfum vissulega rætt þetta svolítið inni í nefndinni, en verður að viðurkennast að ég meti það allavega svo að við gerum okkur ekki alveg fulla grein fyrir því hvaða áhrif þetta kann að hafa. Við fengum athugasemdir frá samtökum fjármálafyrirtækja og líka samtökum fjártæknifyrirtækja eftir afgreiðslu á frumvarpinu okkar í desember síðastliðnum, þar sem uppi voru þau sjónarmið hjá bönkunum að þær aðgerðir sem við værum að fara fram á með því að gera bara kröfu fullgilda rafræna undirskrift kostaði töluverða fjármuni og tíma, og þess vegna auðvitað stóra máli hér að við erum að fresta gildistökunni til 1. júní. En það er spurning hvort að það sé nákvæmlega það sem við vorum að velta fyrir okkur þegar við vorum að tala þetta. Því við vorum fyrst og fremst að velta fyrir okkur það að fólk gæti ekki tekið lán í nafni annarra hjá smálánafyrirtækjunum. En við vitum það að bankarnir okkar standa allir gríðarlega framarlega í rafrænni þjónustu og vandamálið í rauninni liggur ekki þar. Þannig að ég finnst ekki ástæða til þess að gera enn frekari kröfur þar. Íþyngjandi kröfur, því að auðvitað á rafræn þjónusta fyrst og fremst að einfalda líf okkar sem neytenda og einstaklinga en ekki að flækja það. En að því sögðu að þá get ég tekið undir margt af því sem hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir sagði hér áðan, en ég leggst engu að síður nú gegn þessari breytingartillögu þeirra, en legg til að við í hv. efnahags- og viðskiptanefnd höfum málið ennþá til umfjöllunar, kynnum okkur betur þessar auðkenningar og þessi fullvissustig sem held ég hátt
meðalhátt og eitthvað í reglugerð sem við breyttum hérna jólin. Þannig að ég legg til að við í rauninni samþykkjum frumvarpið eins og það sé að koma frá hv. efnahags- og viðskiptanefnd, höfum það samt sem fullgildar rafrænar undirskriftir en notum svo áfram tímann í að fara betur yfir þessara auðkenningu til að sjá til þess að við séum örugglega að ráðast á þau vandamál sem við ætlum okkur að ráðast á en ekki vera of íþyngjandi til handa öðrum aðilum sem að starfa á þessum markaði. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég ætlaði nú bara aðeins að reyna að bæta við það sem hefur komið fram hjá öðrum hv. þingmönnum sem í rauninni allt hárrétt. Þetta er orðið flókið mál. Þetta er bara einn af þeim stöðum þar sem að tæknin að rekast á samfélagið með miklum hraða og ég hef fullkomna samúð með öllum sem eiga erfitt með að fylgja. Breytingartillögurnar sem við erum að leggja til, sú fyrri held ég að sé óumdeild, það er að segja okkar Bryndísar Haraldsdóttur hv. þingmanns sem snýst bara að bæta við orðið fullgildri. Seinni tillagan snýst að eðaliðurinn sem kemur í þessu frumvarpi verði þannig að það verði ekki hægt að nota hann sem undankomuleið í tilfelli smálánafyrirtækja til þess að koma að sjá einhverju svona eðlilegri vottun á auðkenni þeirra sem eru að fá þannig lán eða þar frá með skötun. Þetta orðalag verður til eftir samtöl við nokkra sérfræðinga og þetta snýr að því að reyna að gera hlutina nákvæmlega eins og bankarnir eru að gera þá. Að þegar fólk hefur verið innskráð með leiðum sem eru viðurkenndar inn í rafræn viðskiptakerfi að það geti þá afgreitt sig sjálft með eðlilegum hætti. Þetta á ekki vera íþyngjandi fyrir bankana, seinni tillagan held ég góð. Ég sammála hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur að auðvitað eigum við að halda áfram aðeins að vinna þetta mál og tryggja það að það sé lokað fyrir öll vandamál. En í öllu falli þá erum við að leggja fram þessa síðari breytingartillögu núna í þeim tilgangi að reyna að láta þetta allt saman virka. Þetta flókið því miður og auðvitað hefði verið betra hefðum við haft meiri tíma til þess að vinna þetta en í öllu falli þá held ég að þessar tvær breytingartillögur dugi til þess að ná yfir allt og svo vonandi getum við farið í prófin eða. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu þá lokið. Forseti hyggur að réttast sé að ganga til atkvæðagreiðslu málið nú þegar. Meðan mönnum eru þær ágætu útskýringar sem hér hafa verið fluttar af hálfu nokkurra nefndarmanna í efnahags- og viðskiptanefnd í fersku minni. Og þar fyrst til að taka á þingskjali 1001 breytingartillaga frá Bryndísi Haraldsdóttur og Smára McCarthy við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan þá breytingartillögu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 43 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Á þingskjali 1010 breytingartillaga frá Oddnýju G. Harðardóttur og Smára McCarthy við 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni þá lokið ef allir hv. þingmenn hafa greitt atkvæði. Breytingartillagan felld með 23 atkvæðum gegn 21. Og þá verða greidd atkvæði frumvarpið í heild svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Frumvarpið í heild svo breytt samþykkt með 44 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið vestnorræn umhverfisverðlaun hafsins. Það þingsályktunartillaga 511. mál á þingskjali 838 og nefndarálit á þingskjali 992. Síðar umræða til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir stuttu nefndaráliti utanríkismálanefndar þessa þingsályktunartillögu varðandi vestnorrænu umhverfisverðlaun hafsins.
Nefndin hefur fjallað um málið og fengið á sinn fund Guðjón S. Brjánsson, formann Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins, og Bylgju Árnadóttur, ritara Íslandsdeildar. Með tillögunni skorað á ríkisstjórnina að kanna möguleika á að koma á vestnorrænum umhverfisverðlaunum hafsins í samstarfi við landsstjórnir Færeyja og Grænlands. Tillagan er lögð fram á grundvelli ályktunar Vestnorræna ráðsins sem er númer 2 frá árinu 2019 sem samþykkt var á ársfundi ráðsins 23. október 2019 í Nuuk. Í greinargerð með tillögunni kemur meðal annars fram að stofnun vestnorræna umhverfisverðlauna hafsins myndi vekja athygli alþjóðasamfélagsins á mikilvægi hafsins fyrir komandi kynslóðir og heimsbyggðina alla. Verðlaunin eru veitt fyrir sérstakt frumkvæði og vinnu að umhverfisvernd í hafi eða sjálfbærri nýtingu sjávarauðlinda. Verðlaunin eru veitt frumkvöðlum, samtökum, fyrirtækjum, sveitarfélögum, ríkisstjórnum, stofnunum eða einstaklingum, hvort sem er á Vestur-Norðurlöndum eða utan þeirra. Og nefndin leggur til að tillagan verði samþykkt. Gunnar Bragi Sveinsson og Rósa Björk Brynjarsdóttir voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Bryndís Haraldsdóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir áliti þetta samkvæmt heimildum í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fastanefndar Alþingis. Þannig undir þetta skrifa þá hv. þingmenn Sigríður Á. Andersen, Logi Einarsson, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, Ari Trausti Guðmundsson og ég, Bryndís Haraldsdóttir. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil leyfa mér að stinga hér inn nokkrum orðum af þessu tilefni að utanríkismálanefnd hefur fjallað þetta tillögu frá Vestnorræna ráðinu umhverfisverðlaun hafsins. Þakka fyrir jákvæða umfjöllun nefndarinnar og snara meðferð, stutt en skilmerkilegt nefndarálit og frábæran flutning á því. Við þekkjum öll þessar áskoranir sem heimurinn stendur frammi fyrir af völdum loftslagsbreytinga og mengunar. Æ fleiri bæði einstaklingar, stofnanir, fyrirtæki og samfélög gera sér grein fyrir ógninni, að hún sé raunveruleg og alvarleg og það sé ekki valkostur að sitja hjá með hendur í skauti. Mengun í hafinu, súrnun þess sé tilhugsun sem skelfir marga og líffræðilegri fjölbreytni sé líka ógnað þar með. Fleiri og fleiri snúa vörn í sókn, þróa sjálfbæra orku og finna sjálfbæra lausnir í matvælaframleiðslu með öllum tiltækum ráðum. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun hafa sett þessi málefni á oddinn. Og það var ánægjulegt að fá að taka þátt í fundi síðastliðinn föstudag með Landssambandi ungmennafélaga. Þar var boðið upp á opið samtal vestnorrænna ungmenna framtíð líffræðilegrar fjölbreytni og vistkerfa. Og það verður að segjast eins og að það fyllir mann bjartsýni þegar unga fólkið heldur merkinu svona greinilega og vel á lofti og upplýst. Þarna átti sér samtal með ungu fólki við fagfólk og sérfræðinga og það fór vel á með fólki og það er ljóst að þeir sem að brátt taka við keflinu þeir gera sér, það er ljóst að það verður að bregðast við. Nú þessi viðburður var ekki einn og sér, hann var einn af fleirum þar sem að vinnustofur ungmenna víðs vegar á Norðurlöndum líffræðilega fjölbreytni og vistkerfi í aðdraganda viðræðum nýjan samning Sameinuðu þjóðanna á þessu sviði í október. Og þá er gert ráð fyrir að þessar kröfur, þessar hugmyndir, þessar niðurstöður vinnuhópa unga fólksins verði teknar inn í kröfur ungmenna og muni skila sér í þessar samningaviðræður. Þetta er mjög mikilvægt atriði. Okkur er vel ljóst að áhugi á Norður-Atlantshafi og norðurslóðum er sífellt að aukast og stórveldin virðast keppast áhrif á svæðinu og ítök í þeim náttúruauðlindum sem á norðurslóðum er að finna. Við þekkjum auðvitað sögunum og samkeppnum yfirráð yfir náttúruauðlindum á landi en auðlindir hafsins munu leika lykilhlutverk í alþjóðastjórnmálum í framtíðinni. Og í vestnorrænu ríkjunum er umtalsverð vitundarvakning gagnvart hagsmunum sem snúa að hafinu.
Náttúruauðlindaráðið í Attu við vesturströnd Grænlands hlaut til dæmis umhverfisverðlaun Norðurlandaráðs árið 2018 og það er til merkis þessa vakningu á Grænlandi. Náttúruauðlindaráðið í Attu hlaut þessi verðlaun fyrir frumkvæði og ötult starf að skrásetningu upplýsingu hafsvæði og fyrir tillögur að leiðum til stjórnunar hafsvæða. Náttúruauðlindaráðin hafa verið sett á laggirnar af fólkinu sjálfu, grasrótinni, er uppspretta félagslegrar samkenndar og vísindasamfélagsins sömuleiðis, almennings og stjórnunaraðila. Þau hafa þegar gefið sér svipuð verkefni meðal annars í Finnlandi og Rússlandi og hafa alla burði til að breiðast út til margra fleiri landa á hafi og landi, á norðurslóðum sem og utan þeirra, til góðs fyrir náttúru og umhverfi. Það er nauðsynlegt að standa vörð rétt þjóða til sjálfbærrar nýtingar auðlinda hafsins og nýta þar gagnreyndar aðferðir, rannsóknir og losa okkur undan hindurvitnum. Umræðu friðun stórra svæða á norðurslóðum þarf að mæta með upplýsingagjöf ábyrga fiskveiðistjórnun og ábyrga atvinnustarfsemi. Ísland, Færeyjar og Grænland ættu því að leggja sig eftir því að móta umræðu þessi málefni á alþjóðavettvangi. Þessari tillögu vestnorræn umhverfisverðlaun hafsins sem vonandi verður að álitum Alþingis, henni er beint að stjórnvöldum, það er að segja að vestnorræn stjórnvöld vinni að því að gera þessi verðlaun, þessa viðurkenningu að veruleika. Þetta er yfirlýsing auðvitað til alþjóðasamfélagsins okkar hug, okkar stefnu. Þau eru veitt frumkvöðlum, samtökum, fyrirtækjum, sveitarfélögum, ríkisstjórnum, stofnunum eða einstaklingum, hvort sem er á Vestur-Norðurlöndum eða utan þeirra. Og við höfum væntingar það að verðlaun af þessu tagi myndu vekja athygli á alþjóðlegum vettvangi mikilvægi hafsins, þessa auðlind sem að verður kannski ekki endurrisin ef við förum illa með hana. Við þurfum að gæta því að við eigum að skila þessari auðlind eins og öðrum til komandi kynslóða í góðu horfi. Já, fleiri hafa ekki kvætt sér ljós og er umræðu lokið og er þá rétt að hafa sama hátt á og ganga til atkvæða tillöguna. Já, greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Tillagan er samþykkt með 37 samhljóða atkvæðum og eru send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Og þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið. Það er niðurgreiðsla flugfargjalda ungmenna til Vestur-Norðurlanda, þingsályktunartillaga, 512. mál á þingskjali 839 og nefndarálit er á þingskjali 993. Síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður utanríkismálanefndar og það er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Silja Dögg 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég flyt nú nefndarálit frá utanríkismálanefnd tillögu til þingsályktunar niðurgreiðslu flugfargjalda ungmenna milli Vestur-Norðurlanda. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Guðjón S. Brjánsson, formann Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins og Bylgju Árnadóttur, ritara Íslandsdeildar. Með tillögunni er ríkisstjórninni falið að kanna hvort gera megi samkomulag við landsstjórnir Færeyja og Grænlands niðurgreiðslu flugferða ungmenna milli landanna þriggja. Tillagan er lögð fram á grundvelli ályktunar Vestnorræna ráðsins nr. 1/2019 sem samþykkt var á ársfundi ráðsins 23. október 2019 í Nuuk. Í greinargerð með tillögunni kemur meðal annars fram að flugfargjöld milli vestnorrænu landanna eru mjög há
og einungis lítill hluti ungmenna í löndunum þremur hafi þar með tækifæri til að ferðast til nágrannalanda sinna og kynna sér menningu þeirra. Til þess að tryggja áframhaldandi gott vestnorrænt samstarf sameiginlega hagsmuni sé nauðsynlegt að gera vestnorrænum ungmennum kleift að kynnast nágrannalöndum sínum, menningu þeirra og íbúum. Því lagt til að ríkisstjórnirnar skoði hvort unnt væri að bæta flugfélögum landanna mögulegt tap sem hlytist af því að koma á vestnorrænum ungmennafargjöldum. Að öðrum kosti gætu vestnorræn ríki komið á fót sjóði sem veittu ungmennum styrki til að ferðast til annarra vestnorrænna landa. Nefndin leggur til að þessi tillaga verði samþykkt. Undir tillöguna rita hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson, Logi Einarsson, Sigríður Á. Andersen, sú sem hér stendur, og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hv. þingmenn Sigríður Á. Andersen og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir rita undir álitið með fyrirvara, en Bryndís Haraldsdóttir, Gunnar Bragi Sveinsson og Rósa Björk Brynjarsdóttir voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég leyfi mér að þakka hv. framsögumanni fyrir stutt og skilmerkilegt nefndarálit, sömuleiðis utanríkismálanefnd fyrir það að ljúka umfjöllun þetta efni svo fljótt og með svo jákvæðum hætti. Við þekkjum það að frá örófi alda hafa samskipti og ferðalög verið allnokkur á milli Grænlands, Íslands og Færeyja. Talsverð umferð fólks og farenda í ýmsum erindum á sínum farkostum sem sigldu sína leið. Á okkar tímum hefur síður en svo dregið úr því að fólk ferðist heiminn. Á örfáum klukkustundum hægt að þvera gjörvalla heimsbyggðina eins og við þekkjum. Þrátt fyrir að Ísland, Færeyjar og Grænland hafi einu sinni tilheyrt sama konungsríkinu, þá hefur raunar ekki að samanskapi þessi samskipti á milli landanna aukist. Þau hafa vaxið en ekki eins og vænta mátti með samneyti nágranna, aukinni ferðatækni og stórauknum ferðalögum almennt. En það er áhyggjuefni kannski að bara lítill hluti ungmenna í löndunum þremur hefur haft í rauninni tækifæri til þess að ferðast til þessara nágrannalanda sinna og kynna sér menningu þeirra, og þetta gerist fyrst og fremst af kostnaðarlegum ástæðum. Þetta eru næstu nágrannar okkar, bæði Grænlendingar og Færeyingar, en þetta er samt veigamest ástæðan. Til þess að tryggja áframhaldandi gott samstarf milli landanna sameiginlega hagsmuni er nauðsynlegt að gera vestnorrænum ungmennum kleift að kynnast nágrannalöndum sínum, menningu þeirra og íbúum. Þetta er álit okkar í Vestnorræna ráðinu. En flugfargjöld milli vestnorrænu landanna og innan þeirra eru talsvert há. Þetta á sérstaklega við Grænland enn sem komið er. Þessi töluvert öðruvísi farið með Færeyjar. Eins og staðan nú hafa ungmenni á Vestur-Norðurlöndum tækifæri til að sækja styrki til ferðalaga á vegum íþróttafélaga, skóla eða menningarhópa. Í því samhengi er vert að nefna Grænlandssjóð og NATA, en hins vegar geta ungmenni sem ferðast á eigin vegum milli landanna ekki sótt styrki. En ferðaþjónusta er reyndar í örri þróun í þessum löndum öllum. Við þekkjum þróunina hér. Í Færeyjum er allt þegar á fullri ferð. Stórvaxandi fjöldi ferðamanna sækir eyjarnar heim og hverju misseri, og á því sviði eru Færeyingar að glíma við þróun og þessa aukningu með mjög áhugaverðum og eftirtektarverðum hætti, allt öðrum hætti en Íslendingar gera. Flugrekstur er vaxandi og að minnsta 2 stór hótel eru í byggingu í Þórshöfn í Færeyjum. Grænlendingar eru hins vegar í annarri stöðu. Þar sem landið er án vegakerfis eru flugvellir mikilvægasti þátturinn í framtíðarsamgöngum Grænlands. Flugvöllurinn í Kangerlussuaq er svo eini á Grænlandi fyrir stórar farþegaþotur, en hann hefur þar stóra ókost að vera fjarri þéttbýlistöðum. Framkvæmdir eiga að hefjast strax í haust við 2 stóra og nýja millilandaflugvelli, og framkvæmdir eru raunar hafnar í Nuuk og í Ilulissat. Báðir flugvellinir eiga að vera tilbúnir í árslok 2023. Flugvallagerðinni, sem er áætlað að kosti 67 milljarða íslenskra króna, er lýst sem
stærstu innviðauppbyggingu í sögu Grænlendinga. Flugvallagerðin talin forsenda fyrir stóreflingu ferðaþjónustu í landinu en að því stefna Grænlendingar hröðum skrefum. Og þeir stefna líka að því að efla innanlandsflugi eða þeir ætla að byggja 11 nýja innanlandsvelli, bæði á austur- og vesturströnd. Herra forseti, Grænlendingar hafa lýst því yfir að þeir ætla að feta sig inn á braut ferðaþjónustu í meira mæli, skjóta fleiri stoðum undir atvinnulífið og styrkja samgöngur í lofti við nágrannalöndin. Ennfremur uppi áætlanir að stórbættar samgöngur á sjó, meðal annars með aðkomu íslenskra skipafélaga. Endurbætt hafnaraðstaða í Nuuk gefur líka mikla möguleika að mati heimamanna varðandi móttöku skemmtiferðaskipa. Tónninn sem slegið í þessari tillögu, virðulegi forseti, að samskipti unga fólksins á vestnorræna svæðinu vaxi, að þau leiði til aukins og gagnkvæms áhuga og þekkingar og persónulegra kynna ungmenna af nágrannalöndum okkar og þjóðum. Útfærslan í tillögunni og farvegur hennar hefur ekki verið mótaður nákvæmlega. Hann getur verið með ýmsu móti en tillögunni beint til stjórnvalda og fær nú sambærilega umfjöllun og hér í lögþingi Færeyinga og í Inatsisartut á Grænlandi og vonandi að það verði gert með jákvæðum hætti og hér og að við náum því takmarki að efla samskipti ungmenna í vestnorrænu þjóðum. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið og verður þá gengið til atkvæða. Rétt að hringja til þeirra. Já, þá verða greidd atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan samþykkt með 39 samhljóða atkvæðum og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá ekki gert ráð fyrir frekari atkvæðagreiðslum í dag. Þingmenn hafa áhuga á því að vita það. Tekið fyrir 5. dagskrármálið endurnýjanlegt eldsneyti í samgöngum á landi. Það stjórnarfrumvarp 597. mál á þingskjali 985, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi á þingskjali 985, frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 40/2013 endurnýjanlegt eldsneyti í samgöngum á landi. Megintilefni frumvarpsins innleiðing á tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins nr. 2015/1513 breytingu á tilskipun 98/70/EB gæði bensíns- og dísileldsneytis og breytingu á tilskipun 2009/28/EB að auka notkun orku frá endurnýjanlegum orkugjöfum. Tilskipunin hin síðari var innleidd með lögum endurnýjanlegt eldsneyti í samgöngum á landi nr. 40/2013 og reglugerð 870/2013 söfnun gagna og framleiðslu, innflutning, geymslu og sölu á eldsneyti og eftirlit með orkuhlutdeild endurnýjanlegs eldsneytis í heildarsölu til samgangna á landi. Eitt meginmarkmið tilskipunar 2015/2013 að draga úr ruðningsáhrifum þeim sem verða ef ræktunarland sem áður var notað undir matvælaframleiðslu tekið undir ræktun orkuplantna og matvælarækt færist á ný landsvæði sem veldur mögulega skógareyðingu eða framleiðslu mólendis sem hefur mikla kolefnisbindingu. Þannig getur þessi óbeina breytta landnotkun leitt til þess að losun gróðurhúsalofttegunda verður meiri en ella vegna þessarar ræktunar orkuplantna. Til að vinna gegn þessari þróun reynt að ýta enn frekar undir notkun þróaðs eldsneytis sem unnið úr úrgangi og þörungum í stað orkuplantna. Slíkt eldsneyti minnkar losun gróðurhúsalofttegunda verulega með lítilli áhættu á að valda óbeinum breytingum á landnýtingu og ekki í beinni samkeppni við fóður- og matvælamarkaði landbúnaðarland. Meginefni frumvarpsins lýtur að eftirfarandi þremur atriðum. Í fyrsta lagi varðandi hvaða endurnýjanleg eldsneyti megi telja tvöfalt. Í 2. málsl. 3. gr. laga nr. 40/2013 kemur fram að endurnýjanlegt eldsneyti sem unnið úr lífrænum eða ólífrænum úrgangsefnum sem ekki unnt að nýta til manneldis eða sem dýrafóður megi telja tvöfalt á við sama magn annars endurnýjanlegs eldsneytis til að uppfylla skilyrði 1. málsl. 3. gr. laganna
en þau skilyrði lúta að því að tryggja skal að minnsta kosti 5% af heildarorkugildi eldsneytis til notkunar í samgöngum á landi á ári sé endurnýjanlegt eldsneyti. Lagt til að fellt verði niður ákvæði 2. málsgreinar 3. gr. laganna og ráðherra kveði þess í stað á í reglugerð hvaða tegundir endurnýjanlegs eldsneytis megi telja tvöfalt á við sama magn annars endurnýjanlegs eldsneytis til að uppfylla skilyrði 1. málsgreinar 3. gr. Í þeirri reglugerð verður settur fram listi yfir það eldsneyti sem má telja tvöfalt til uppfyllingar skilyrði laganna. Sá listi verður samhljóða nýjum 11. viðauka tilskipunar 2009/28 sem bætist við með gildistöku tilskipunar 2015/1513. Ástæða þessara breytingar er að nauðsynlegt er talið að skilgreina með skýrari hætti hvaða eldsneytistegundir teljast hafa tvöfalt vægi í framlagi til markmiðs laganna. Í ljósi tækniþróunar hefur á undanförnum árum fjölbreyttara úrval endurnýjanlegs eldsneytis komið á markað sem nýtist í fleiri ökutækjum en áður og ber löggjöfin að taka mið af því. Í öðru lagi niðurfelling skyldu söluaðila eldsneytis að tilgreina á sölustað ef hlutfall endurnýjanlegs eldsneytis er meira en 10%. Hér er lagt til að felld verði niður sú krafa sem kemur í 5. málsgrein 3. gr. laganna að ef hlutfall endurnýjanlegs eldsneytis sé meira en 10% af rúmmáli eldsneytisblöndu skuli slíkt vera tilgreint með skýrum hætti á sölustað. Þetta er í samræmi við niðurfellingu samsvarandi ákvæðis í tilskipun 2009/28 með gildistöku tilskipunar 2015/1513. Almenn upplýsingaákvæði verð og eldsneytismerkingar á sölustað er að finna í 7. gr. tilskipunar 2014/94 ESB uppbyggingu grunnvirkja fyrir óhefðbundið eldsneyti sem ætlunin er að innleiða með breytingum á reglum Neytendastofu nr. 385/2007 verðmerkingar á bifreiðaeldsneyti sem hefur stoð í lögum nr. 57/2005 eftirlit með viðskiptaháttum og markaðssetningu. Í þriðja lagi varðandi tímafresti söluaðila og Orkustofnunar vegna skýrslugjafar. Hér er lagt til að tímafrestur söluaðila eldsneytis til að gera Orkustofnun grein fyrir magni og hlutfalli alls endurnýjanlegs eldsneytis sem þeir selja til samgangna á landi á almanaksári verði lengdur mánuð. Frestur verði 2 mánuðir í stað 1. Ástæða þess er að reynslan af skýrsluskilum undanfarinna ára er sú að tímafresturinn er of skammur og gögn því ekki alltaf tiltæk þegar kallað hefur eftir þeim. Er breytingin því til hagræðis fyrir söluaðila. Jafnframt er lagt til tímafrestur Orkustofnunar til að gefa út yfirlit heildsölu eldsneytis verði með samsvarandi hætti lengdur mánuð. Verði frumvarpið að lögum er ekki gert ráð fyrir að það hafi teljandi áhrif á atvinnulíf eða stjórnsýslu né fjárhagsleg áhrif á ríkissjóð. Mögulega getur frumvarpið haft í för með sér að innleitt eldsneyti sem unnið er úr úrgangi verði notað í meira mæli og hvetji mögulega til nýrrar framleiðslu, til dæmis þörungarækt. Hæstv. forseti, ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. atvinnuveganefndar og annarrar umræðu. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, tekur til máls. Virðulegi forseti, hér er nú ekki svo sem stórt mál að ræða en ég komst ekki hjá því að taka eftir því sem ég tek stundum eftir þegar við að ræða hér EES-mál. Þetta er þó ljómandi fínt mál. Ég veit ekki með aðra greinina, hún er nú ekki tilkomin á neinum góðum ástæðum í þeim skilningi að þær séu jákvæðar. Þær eru alveg skiljanlegar og sjálfsög ekkert að athuga við þær. Það tekur tíma að gera hlutina og það er sjálfsagt að veita þann tíma sem þarf til. Hvað var að 1. greinina heldur ekki stór breyting en hins vegar er hún tilkomin til þess að uppfylla þessa tilskipun sem er hérna númer 2009/28 og hún er 47 blaðsíður og hún felur í sér eins og aðrar tilskipanir ansi viðamiklar kröfur sem eru lagðar á hendur íslenska ríkinu, þar af sumar bindandi. Og enn og aftur þá sé ég það að við erum hér á hinu háa Alþingi að leggja fram mál sem er engin teljandi ágreiningur ekki er að sjá að neitt kom hér upp í pontu og æpi landráð eða það sé verið að selja auðlindirnar okkar á landi eða eitthvað álíka bull. Og af góðri ástæðu er það þannig. Það er vegna þess að frá Evrópu og í gegnum EES-samstarfið þá koma hingað trekk í trekk mjög góðar tilskipanir og góðar reglugerðir sem já vissulega binda okkur til þess að gera þá góðu hluti sem í þeim tilskipunum og reglugerðum er að finna.
Eins og ég segi, þetta er ekki stórt frumvarp eitt og sér, en samhengi þess er gríðarlega stórt og þar á meðal tilskipunin sjálf og reyndar allt það tilskipun og reglugerðar fargan, leyfi ég mér að segja, sem varðar orku- og loftslagsmál. Ég stenst ekki mátið, virðulegi forseti, til þess að lesa hérna úr 1. grein þeirrar tilskipunar vegna þess að mér þykir hún áhugaverð fyrir alla umræðu í kringum EES og þá sér í lagi orkumál. En þar stendur með leyfi forseta: með þessari tilskipun er komið á sameiginlegum ramma að auka notkun orku frá endurnýjanlegum orkugjöfum. Með henni eru sett bindandi landsbundin markmið heildarhlutdeild orku frá endurnýjanlegum orkugjöfum í heildarorkunotkun og hlutdeild orku í samgöngum frá endurnýjanlegum orkugjöfum. Í henni er mælt fyrir reglur tölfræðilegan flutning milli aðildarríkja, sameiginleg verkefni milli aðildarríkja og með þriðju löndum, upprunaábyrgð, stjórnsýslumeðferð, upplýsingar og þjálfun og aðgang að raforkudreifikerfinu þegar orkan kemur frá endurnýjanlegum orkugjöfum. Með henni er komið á viðmiðunum sjálfbærni fyrir lífeldsneyti og fljótandi lífeldsneyti. Tilvitnun lýkur. Virðulegi forseti, mjög gott. Þetta er mjög gott ákvæði. Þarna stendur bindandi og það er sameiginlegur rammi. Ég er vitaskuld að nefna þetta hérna í ákveðnu samhengi. En það er orðræða sem hefur átt sér stað hér á Íslandi, sem er reyndar, virðist allir verið búin að gleyma akkúrat núna, sem átti hér sér stað þriðja orkupakkann og allt sem varðar þá orkumál, loftslagsmál og ESB-mál. En þetta mál varðar öll þau atriði. Þótt eins og fram hefur komið að frumvarpið sem slíkt sé nú ekki efnisríkt, að þá er samhengið yfirþyrmandi og öskrar upp í opið geðið á manni. Ef maður ætlar að fara að skoða eitthvað að þessum tilskipunum og reglugerðum efnislega sem við erum setja hér lagasetningar vegna. Nú, áskorunin í loftslagsmálum í dag er pólitísk. Það eru tæknilegar áskoranir, það eru efnahagslegar áskoranir, það eru þekkingafræðilegar áskoranir, kemur í ljós og sífellt versnandi, en áskorunin sem mun ákvarða það hvort að okkur takist sem dýrategund að vinna bug á þeirri ógn sem steðjar á, allavega þannig að við sleppum með skrekkin út þessa öld í það minnsta, hún er pólitísk. Hún er pólitísk af þeirri ástæðu. Við sjáum stjórnmálaleiðtoga út allan heim, sem betur fyrir nú bara minnihlutann hér á Íslandi eins og er, hluta af minnihlutanum í þokkabót, sífellt láta eins og loftslagsbreytingar sé ekkert alveg rosalega mikil ógn, eða þá að það sé nú ekkert alveg svo ljóst að þetta sé af mannavöldum, eða það sé nú ekkert að vera eitthvað alveg að fríka út yfir þessu, við skulum nú bara anda rólega og taka hlutunum með ró. Og virðulegi forseti, það er nú orðræða sem gengur svo sem alltaf upp, en á einhverju tímapunkti er tígrisdýrið að öskra framan í andlitið á manni og þá er ekki tími til að slappa af og hugsa málið til enda, þá gerir maður sitt besta til að lifa af. Og á einhverju tímapunkti lendum við sem dýrategund í því gagnvart loftslagsvánni. Nú er eflaust mjög flókin spurning að finna út úr því nákvæmlega hvenær sá tímapunktur kemur. En við höfum svolítið mikið af gögnum það, við höfum svolítið mikið af umræðu það og mikið af vísindalegum rannsóknum það, alþjóðlegum, sem eru gerðar af fólki af alls konar tegundum, af alls konar kynjum, alls konar trúarbrögðum, alls konar landshlutum frá alls konar löndum, með alls konar mismunandi sýn á lífið og tilveruna, íhaldssama og frjálslynda og allt þar á milli og hvoru. Og niðurstaðan af vísindalegu starfi sem er samansett úr þessum mismunandi tegundum af fólki með mismunandi hagsmuni úr mismunandi áttum er þessi: loftslagsváin er yfirþyrmandi. Hún er hér í dag og við verðum að gera róttækar, miklar og fordæmalausar breytingar á öllu okkar samfélagi til þess að halda þeim innan þeim marka sem okkur gæti mögulega þótt skynsamlega. Og það er ekkert smáræði, virðulegi forseti. Nú er ekki endilega ástæða til þess að umbreyta því orðalegi í besta að fríka út og fá taugaáfall, en við ættum að taka það alvarlega. Og þar koma inn meðal annars orkumál Íslendinga. Og tvennan hátt í það minnsta. Það er annars vegar samstarf okkar í orkumálum almennt, sem er auðvitað þungamiðjan í því sem var hér til umræðu í hinum svokallaða þriðja orkupakka. Þriðji orkupakkinn í dag kemur okkur frekar lítið við, reyndar. Snýst aðalega samkeppnissjónarmið, neytendavernd, gegnsæi og eitthvað því líkt. En auðvitað þvælist alltaf fyrir þeirri umræðu blessaður meintur sæstrengurinn. Það er að segja að þau meintu áform einhvers staðar að leggja sæstreng til Evrópu. Og er þeirri umræðu jafnan, hún minnir oft
minnir oftast á einhvers konar umræðu um meðvitað landráð eða eitthvað því líkt. Má vel vera að það sé ekki góð hugmynd og reyndar ég þeirrar skoðunar sjálfur að það sé ekki góð hugmynd á þessum tímapunkti að leggja sæstreng til Evrópu til þess að tengja það raforkumarkaðina. Ég tel það í dag ekki samræmast íslenskum efnahagslegum hagsmunum og sé ekki fram á það í fljótu bragði í það minnsta eftir þá skoðun sem að ég fór í við umræðu þriðja orkupakkann að það hafi teljandi áhrif á loftslagsmálin. En þetta eru hlutir sem skipta máli, þetta eru hlutir sem geta breyst og við eigum alveg að geta rætt slík mál, þau mál, yfirvegað án þess að fríka út og án þess að fá taugafall hér yfir afhendingu auðlinda, landráði eða arðráni eða hverju öðru sem fólk vil beita sér fyrir í þeirri umræðu á sínum tíma. Samvinna ríkja í loftslagsmálum skiptir öllu máli í því að ná fram þessum markmiðum. Sæstrengur á að sjálfsögðu að vera hluti af því samtali. Að sjálfsögðu, og það ætti ekki að þurfa að rífast það að það ætti að vera hluti af samtalinu. Svo er niðurstaðan ekkert endilega svo að það sé skynsamlegt að leggja sæstreng sem fyrir greinir. En það er annar þáttur sem að varðar íslensk orkumál sérstaklega, það er hversu vel við þurfum að standa okkur. Og Íslendingar eru kannski vanir því að heyra þá möntru síendurtekna að við séum með svo hreint land og við séum svo æðislega, með svo hreina orku og frábær orku að við þurfum lítið að gera í þessu og einhver leyti er það satt. Það er svolítið eftir í hvernig það er mælt að vísu, hvort að flugið sé tekið inn í og fleira í þeim dúr. En eftir stendur pólitíska áskorunin í heiminum. Sú staðreynd að við erum ekki með stjórnvöld í Bandaríkjunum til dæmis, eða Kína, eða Rússlandi, eða Brasilíu, sem sýna vandamálinu þann skilning sem það þarf að fá til þess að við getum tekist á við það. Sem þýðir þetta, að okkur dugar ekki að standa bara við alþjóðlegar skuldbindingar okkar. Okkur dugar það ekki. Við getum ekki leyft okkur það sjónarmið að svo lengi sem við stöndum við Parísarsáttmálann og Kyoto-bókunina og okkur fleiri markmið sem við setjum okkur, að þá séum við bara í góðum málum að við séum að skila okkar og restin sé ábyrgð annarra vegna þess að hinir eru ekki að axla sína ábyrgð. Og það er bara pólitíski raunveruleikinn í dag. Nú er ég ekki bjartsýnn maður eins og að ég sé ekki mikil merki þess að núverandi forseti Bandaríkjanna verði kjörinn burt í komandi kosningum þar. Og ennfremur bendir tölfræðin viðhorf fólks hér á Íslandi ekki til þess að skilningur á loftslagsmálum sé að aukast, þvert á móti. Það fjölgar í þeim hópi sem áttar sig ekki á því, telur sig ekki að fengi viðunandi upplýsingu þess efnis að loftslagsbreytingar séu yfirþyrmandi, muni valda stórtjóni og séu reyndar byrjuð á því að einhverju tjóni og að þetta sé af mannavöldum og að við þurfum að bregðast mjög hratt og mjög mikið við til þess að sporna við frekari hörmungum. Það er mjög alvarleg staða, virðulegi forseti. Það er mjög alvarleg staða. Og svo sem ekki nýtt að manneskjur komi sér ekki saman um það hvað sé sagt, hinn ótrúlega flóra trúarbragða ætti að sýna okkur fram á það með óyggjandi hætti, það er að samfara fólk ótrúlegustu hluti og algjörlega án allra staðreynda og algjörlega þvert á við jafnvel það sem fólk skynjar sjálft. Og það er náttúrulega gagnrýna ein trúarbrögð umfram önnur. Ég bara bendi á það, manneskjur eru ekkert sérstaklega góðar í því að greina satt frá ósönnu. Bara almennt, það hafa aldrei verið og eru ekki í dag. Þess vegna er vísindaleg aðferð svo mikilvæg, þess vegna er svo mikilvægt að taka mið af staðreyndum og gögnum. Hlusta á rök, ekki bara tilfinningar og ekki að nálgast pólitísk markmið eins og loftslagsbreytingar út frá tímabundnum pólitískum eða jafnvel efnahagslegum hagsmunum. Heldur verðum við að hugsa hagsmunina í stærra samhengi. Hagsmuni okkar allra sem einstaklinga af dýrategundinu Homo sapiens. Og þó jafnvel út fyrir það mengi væri leitað meðan í mann. Þetta er ofan á það að það lítur ekki út fyrir það að við séum að ná þeim markmiðum og aftur tala ég í stóra samhenginu. Kannski aðeins minna núna, við talaðum markmið Evrópuráðsins, kannski ekki alveg öll dýrategundin en samt alveg. Stofnun sem að fjallar málefni 7%. Og það lítur út fyrir það núna í desember að markmið Evrópuráðsins að hlutfall endurnýjanlegrar orku í Evrópu verði 32% af heild náist ekki. Að 40% lækkun í losun útblástri gróðurhúsalofttegunda
miðað við 1990 náist ekki fyrir 2030. Það verði nær 30% sem ekki nóg. Margir vilja meina að það þurfi að verða miklu meira heldur en 40% sem dregið úr. Og sér í lagi þegar við lítum aftur á hina pólitísku áskorun sem sú að leiðtogar stóru ríkjanna sem virkilega skipta máli eins og Kína, Bandaríkin, Brasilía og fleiri, Rússland, þessir leiðtogar eru ekki að standa sig í stykkinu gagnvart þessu vanda vegna þess að þeir líta til skammtíma efnahagslegra og pólitískra hagsmuna en ekki langtíma hagsmuna okkar allra. Sem meðan í mann eru líka pólitískir og efnahagslegir langtíma hagsmunir okkar allra. En hver manneskja lifir bara svo lengi þannig með eigingirninni einni saman má fórna hagsmunum fleiri til lengri tíma, það er að segja sé leiðtoginn þannig innrættur sem þessir leiðtogar eru og bersýnilega svo. Þannig að það er hér engin ástæða til bjartsýni, virðulegi forseti, bara nákvæmlega ekki nein. Og þess vegna segi ég þetta ágæta mál sem hér til þess að uppfylla annars ágæta tilskipun, agnarsmá hluta af henni að vísu, að við verðum að ganga lengra. Ef Ísland ætlar virkilega að láta að sér kveða í loftslagsmálum, þá verðum við að setja okkur það markmið, ekki bara að vera nógu góð, heldur best. Við eigum að vera best. Við eigum að beita öllum okkar krafti sem við mögulega getum notið af til rannsókna og mennta og vísindastarfs til þess meðal annars að ná ráðum á þessum vanda. Og það er ansi margt sem kemur til. Orkumál eru mjög stór og umfangsmikil. Það snert á ótal iðnaði ef ekki hreinlega öll. Það hvernig við nýtum orku snertir við ótal iðnaði ef ekki öllum. Mikilvægi þess að fram komi nýjar hugmyndir og þær séu rannsakaðar í þaula, að þær komist hratt út í nýsköpun og verði hluti af hagkerfinu, skiptir öllu máli til þess að við eigum nokkurn séns á þessum markmiðum. Og meðan í mann, markmiðin sem eru sett fram til dæmis í IPCC-skýrslunni frægu frá Sameinuðu þjóðunum seinustu, þau gera ráð fyrir tækniframþróun sem ekki ennþá fram komin. Athugið það. Hún gerir ráð fyrir tækniframþróun sem ekki ennþá fram komin. Það lítur út fyrir að við gætum náð þangað og með viðunandi stuðningi við vísindi og menntir þá er alveg hugsanlegt að við komumst þangað, en við erum ekki einu sinni komin þangað. Þannig að það er engin ástæða til bjartsýni þessum efnum, virðulegi forseti. Og það er búið að vera að segja núna árum saman, áratugum saman reyndar að við verðum að spýta í lófana og byrja strax, gera stórfenglega breytingar strax til þess að eiga séns á að varna okkur þessum hörmungum. Og þessi orð er búin að vera í gangi allan þennan tíma og það sem við stöndum frammi fyrir eykst sífellt. Hörmunguna sem við sjáum fyrir að verði aukast sífellt vegna þess að við höfum hunsað þetta ákall í allan þennan tíma. Þannig að ég veit ekki svo sem hvort ég fagna þessu máli, svo sem ekkert voða mikið í þessu efnislega til þess að fagna en ég þá bölva, en ég meina þetta er svona frekar tæknilegt atriði, en tilskipunin sem hún á uppruna sinn úr, sem það á, þetta frumvarp, hún veitir heildarsamhengið og mér fannst ekki annað stætt en að nýta tækifærið hér við umfjöllun þessa máls að vekja athygli á og minna á loftslagsvandann sem okkar stærsta sameiginlega vanda sem við stöndum frammi fyrir sem dýrategund í dag. Og við megum ekki hætta, við megum ekki bíða lengur með það, spýta í lófana og gera það sem við vitað áratugum saman að við höfum þurft að gera. Fleiri hafa ekki kallað ljós og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, viðhald og varðveisla gamalla báta, þingsályktunartillaga 308. mál á þingskjali 349. Fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar viðhald og varðveislu gamalla báta, en undanfarna 2 áratugi hefur ríkt grafarþögn má segja málefni þetta mikla hagsmunaatriði, varðveisla hluta af atvinnusögu og menningararfi okkar. Það eru það bil 2 áratugi síðan að síðast var flutt tillaga hér á Alþingi sem gengur út á svipað efni.
Nú ber svo við að fyrir fáum dögum var borin upp hér tillaga svipað efni hér í þinginu og það hefur því myndast lítil biðröð við ræðustól Alþingis til þess að tala fyrir varðveislu og viðhaldi gamalla báta og það er vel. Að vísu er tillagan sú með dálítið öðrum brag. Hún gerir ráð fyrir því að ráðherra skipi einn starfshópinn enn. Hér er það ekki gert. Við viljum ekki horfa á okkar menningararf bátanna grotna enn frekar niður meðan að starfshópur situr að störfum. Við viljum að ráðherra tveir taki til sinna ráða og láti verkin tala. Það verði gert til ákveðins tíma og sérstaðan líka þessi að draga atvinnulífið, draga hagsmunaaðila að málinu því að þeim er málið skylt. En tillagan hljóðar á þessa leið. Alþingi ályktar að fela sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra í samráði við mennta- og menningarmálaráðherra að beita sér fyrir því að stofnaður verði sjóður sem hafi það hlutverk að halda við og varðveita gömul skip og báta. Sjóðurinn njóti árlegra framlaga af fjárlögum auk þess sem stuðlað verði að þátttöku starfsgreina sjávarútvegsins í verkefninu. Sjóðurinn starfi á grundvelli áætlana sem gerðar verði til 5 ára í senn og reglur úthlutanir til verkefna, varðveislugildi og fleira komi fram í samþykktum sjóðsins. Forsætisráðherra flytji Alþingi tíðindi af framgangi ályktunarinnar fyrir þinglok vorið 2020. Hér er vissulega bjartsýni ráðandi að hæstv. Forsætisráðherra takist að koma þessu vel á veg fyrir þinglok í vor, en það mun ekki verða ágreiningur, aðallega það að þetta brýna verkefni fái fyrirgreiðslu. Í greinargerð segir að þingmál hafi áður verið lögð fram með það að markmiði að marka sérstakan tekjustofn til þess að tryggja varðveislu og viðhald eldri skipa og báta. Þingsályktunartillaga þessa efnis var lögð fram á 140. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga til að vera endurflutt á 141. löggjafarþinginu og aftur án árangurs. Og nú er enn lögð fram þingsályktunartillaga nokkuð breytt en hnígur að hinu sama. Það er rétt að geta þess að á 125. þingi veturinn 1999 til 2000 lögðu 5 þingmenn allra flokka sem þá áttu sæti á Alþingi fram frumvarp til laga um að þróunarsjóður sjávarútvegsins fengi það viðbótarhlutverk að veita byggðasöfnum og sjóminjasöfnum styrki til varðveislu skipa. Í máli flutningsmannstillögunnar Jóns Bjarnasonar komu meðal annars fram þau viðhorf að eðlilegt væri, eins og hann sagði, að atvinnuvegurinn taki jafnframt þátt í starfinu og sé ábyrgur fyrir sögu sinni og menningu. Afgreiðsla málsins á Alþingi var sú að frumvarpinu var breytt í meðferð sjávarútvegsnefndar í nýja þingsályktunartillögu sem flutt var af sjávarútvegsnefnd varðveislu báta og skipa. Tillagan var síðan samþykkt af Alþingi með 49 samhljóða atkvæðum. Með þingsályktun þessari var ríkisstjórninni falið að undirbúa tillögur hvernig staðið skyldi að varðveislu gamalla skipa og báta og móta í því sambandi reglur fjármögnun sem þróunarsjóður sjávarútvegsins tæki meðal annars þátt í. Engar tillögur eða reglur í samræmi við staðfesta ákvörðun Alþingis hafa hins vegar litið dagsins ljós enn í dag, 20 árum síðar. Það var svo á 131. þingi, veturinn 2004 til 2005, að þáverandi sjávarútvegsráðherra flutti frumvarp breytingu á lögum þennan fyrrnefnda þróunarsjóð sjávarútvegsins sem miðaði að því að leggja sjóðinn niður. Eignum umfram skuldir skyldi ráðstafað til verkefnasjóðs sjávarútvegsins og andvirði þeirra varið til hafrannsókna.
Minnihluti sjávarútvegsnefndar lagði til með breytingartillögu að eignir umfram tilgreinda upphæð færu til ríkissjóðs og yrði ráðstafað til gamalla báta og skipa og varðveislu þeirra. Það væri enda í samræmi við vilja Alþingis frá árinu 2000 og þá þingsályktun sem þar var samþykkt samhljóða. Því hafa 2 áratugi liðið án þess að stjórnvöldum hafi tekist að koma vernd og varðveislu gamalla báta og skipa í örugga höfn, þrátt fyrir talsverða viðleitni þingheims. Við verðum að hafa það í huga að þetta er einn grundvallarþátturinn í íslenskri atvinnu- og menningarsögu. Sambærileg vernd er áhersluatriði meðal nágrannaþjóðanna og miklu kostar til. Norðmenn eru að reisa nýtt safn á safnasvæði sínu í Bygdøy við Oslo og undir þeirra skipa- og bátaarf sem er auðvitað stórmerkilegur og gamall. Þeir ætla að verja það bil 2 milljörðum norskara króna til þess að byggja upp þessa aðstöðu í Oslo. Það er auðvitað viðurkennt, herra forseti, að hverri þjóð ber að varðveita sögu sína og menningararf. Hér á landi er það Þjóðminjasafn Íslands sem samkvæmt lögum er, eins og segir í lögunum, höfuðsafn á sviði menningarminja og því ber, eins og þar stendur, að stuðla sem best að varðveislu íslenskra menningarminja og miðla sögu þjóðarinnar. Þessu hlutverki sinnir Þjóðminjasafnið með metnaðarfullum hætti en af miklum vanefnum. Aðstæður eru á þann veg að safninu er tæplega fjárhagslega kleift að tryggja varðveislu eigin fábreytta bátakosts. Herra forseti, söfnin í kringum landið sem sinna mörgum og mismunandi verkefnum til varðveislu á minjum og menningu hafa leitast við að standa vaktina að því marki sem fjármagn og aðstæður leyfa. Einn þáttur starfsins er varðveisla gamalla skipa. Það er stærri og minni skipa sem hafa sögulegt gildi en bátar í eigu safnanna í kringum landið eru líklega 190 talsins. Þetta eru bátar af ýmsum gerðum en flestir súðbyrðingar. Þeir uppfylla allir þá skilgreiningu að teljast forngripir. En bátar eldri en frá árinu 1950 eru forngripir samkvæmt 2. málsgrein 3. greinar laga nr. 80/2012 menningarminjar. Á skipaskrá eru nú skip og bátar sem náð hafa þessum virðulega aldri 15 talsins. Tíminn, herra forseti, er ekki sérlega hliðhollur vörsluaðilum á þessu sviði. Taka má sem dæmi að skektur, fjórrónar og minni eru nánast ekki til í dag. Aldamótin 1900 voru á annað þúsund þannig skektur í landinu sem höfðu jafnvel svæðisbundin sérkenni eftir aðstæðum. Þetta var eitt mikilvægasta verkfæri til bjargarðis öldum saman. Enn og aftur er niðurstaðan sú sama, herra forseti, að íslensk lagaumgjörð sem lýtur að varðveislu og mikilvægri arfleifð Íslendinga sem er verndun gamalla báta er því miður í skötulíki, svo ekki sé dýpra í árinna tekið. Bregðast þarf við og koma upp varðveislukerfi til dæmis sambærilegu því sem viðhæft er hjá Húsafriðunarsjóði við mat mannvirkja. Þar er stuðst við kerfi þar sem hver varðveisluþáttur fær einkunn og mat lagt á varðveislugildi samkvæmt heildarniðurstöðu. Það er ekki hægt að varðveita allt, virðulegur forseti. Það er ekki hægt að varðveita alla báta og það er kannski ekki ástæða til. En ég held að það sé nú raunin sú að við erum hægt að brenna báta á báli áramót, vonandi. En við þurfum að varðveita ferskburð íslenskra skipa og bátamenningar og við þurfum að leitast við að halda þeim á floti í sjó. Og því er það ástæða til að hvetja stjórnvöld til að halda nú vöku sinni gagnvart atvinnusögu og þessari alþýðu menningu þjóðarinnar. Birtingarmynd andvaraleysis er skýr í þeim árangurslitlu tilraunum sem gerðar hafa verið til að skapa fjárhagslegan grundvöll fyrir varðveislu báta með opinberu fjármagni. Því er þess nú enn freistað, virðulegur forseti, að leggja fyrir Alþingi tillögu þessa efnis af nýafstöðnu 100 ára afmæli fullveldis Íslands.
í þeirri vissu að vilji sé til að bæta úr í verki. Lagt til að ríkisstjórninni verði falið að beita sér fyrir stofnun sjóðs sem hafi það hlutverk að úthluta fé til verkefna sem varða viðhald og varðveislu gamalla báta og skipa. Með það að markmiði að til verði lifandi safn báta sem endurspegli með verðugum hætti einn mikilvægasta þátt íslenskrar atvinnusögu. Flutningsmenn sjá fyrir sér að sjóðurinn njóti árlegra framlaga af fjárlögum auk þess sem stuðlað verði að þátttöku starfsgreina sjávarútvegsins í verkefninu. Og þetta mikilvægur þáttur málsins. Það skoðun tillögu flutningsmanna að það sé ríkur vilji, það sé geta innan greinarinnar, innan greinar sjávarútvegsins, innan útgerðarfyrirtækja til þess að koma til móts við þetta varðveisluverkefni og styðja við það með öflugum hætti. Við þekkjum það að Íslendingar eiga öflug útgerðarfyrirtæki, standa vel að rekstri þeirra og íslenskir útgerðarmenn, þeir hafa sýnt það í verki að þeir eru áhugamenn fyrir íslenskri menningu, íslenskri list og í viðskiptum og hafa fjárfest þar af dugnaði og kappi. Og mér þykir ekki óeðlilegt að þeir muni leggja sitt lóð á vogarskálarnar þarna, þar sem merkilegt varðveisluverkefni að ræða innan þeirra eigin greinar. Við leggjum til að gerð verði áætlun til 5 ára í senn sem sjóðurinn starfi eftir og á grundvelli samþykkta sem gerðar verða sjóðinn, þar sem fram komi reglur varðveislugildi, úthlutanir til verkefna og fleira. Það vel hægt að hugsa sér það að sjóðurinn þurfi ekki að blása út til langframa, heldur megi að hluta til fela fyrirtækjum, stofnunum, sjóðum, félagasamtökum að starfrækja verkefni einstaka báta svæðisbundið eins og við þekkjum svo vel frá nágrannalöndum okkar. Við þekkjum það frá Noregi og það aðdáunarvert að koma til Noregs og vera vitni að þessari skemmtilegu flóru gamalla báta og skipa, til dæmis í höfninni í Oslo. Í höfninni í Bergen eitt af glæsilegustu skipum í veröldinni, Statsraad Lehmkuhl, sem eign stofnunar sem starfrækir hann, leigir hann jafnvel út til sem skólaskip og til rannsókna nú síðar ár á sviði umhverfisverndar og í sambandi við loftslagsrannsóknir. Þannig getum við séð þetta fyrir okkur hér líka að við eignumst lifandi bátaflota sem prýði og ber vott dirfsku okkar í gegnum tíðina, því að við eigum okkar merku siglinga og sjósóknarsögu. Mælt til þess að forsætisráðherra fyrir hönd ríkisstjórnarinnar flytji Alþingi munnlega skýrslu fyrir þinglok í vor, eins og ég nefndi áðan. Við vitum það að tíminn orðinn naumur, það hefur tafist að leggja fram þessa tillögu, en af verktæknilegum ástæðum þá fór það svo að þessi tillaga var framkomin á eftir þeirri sem flutt var fyrir nokkrum dögum. En við látum þessa töf ekki rugla okkur í rýminu. Aðalmálið það að þetta verkefni fái framgang. Og það mikilvægt að þessi sjóður sem við leggjum til að vera stofnaður verði auðvitað starfræktur í góðu samstarfi við söfnin allt í kringum landið sem eru 13 eða 14 og getið hér í prentari útgáfu af þessari tillögu. Herra forseti, ég læt hér með lokið málinu. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, 87. þingmaður Norðausturkjördæmis, tekur til máls.
Já, herra forseti, við fjöllum hér tillögu til þingsályktunar um viðhald og varðveislu gamalla báta og ég mátti til með að koma hér aðeins upp inn í þessa umræðu þar sem svona mál, eða hvað gæti sagt, málið er mér skylt að því leyti að maðurinn minn hefur staðið í því að gera upp gamlan bát sem fellur nú ekki innan þeirra marka sem hér eru nefnd, það er að segja telst forngripur frá árinu 1950 því að hann er 4 árum yngri, hann er sem sagt 1954 en þegar að honum var lagt, og það var ekki fyrir árið 2012, þá var hann elsti báturinn sem að stundaði útgerð sem sagt á þeim tíma þá var hann elsti báturinn sem að stundaði útgerð og var á handfæraveiðum, lítil trilla. Þetta auðvitað risaverkefni sem að fólk færist í fang og eins og kannski við þekkjum að þá hefur þetta gjarnan verið eitthvað sem að einstaklingar hafa farið af stað með og reynt að gera og við sáum nú því miður bát í Vestmannaeyjahöfn fara niður í vonda veðrinu daginn sem að einmitt hafði verið unnið af hálfu svona hollvinasamtaka og einstaklinga. Það þarf að geyma þessa báta inni eða í sjó og það er auðvitað getur verið kostnaðarsamt fyrir aðila en ég get tekið undir mjög margt sem að hv. þingmaður fór hér yfir varðandi það að þessum hluta menningararfsins okkar hefur verið mjög missinnt. Sannarlega má segja að sum söfnin okkar, samanber eins og í minni heimabyggð Síldarminjasafnið á Siglufirði, hefur fengið drjúgan stuðning til þess að gera upp og sjá til þess að hægt sé að varðveita þar báta. Það kostaði blóð, svita og tár eins og öll svona starfsemi sem að snýra að menningu hefur nú gert kannski meira og minna í gegnum tíðina og þetta er auðvitað, þar er að finna stærsta sjómenja og iðnaðarsafn landsins þannig að og svona margar tegundir af bátum sem eru þar inni og ég held að þeir sem að fara í þessa vinnu, það er einmitt kannski þessi tilgangur og maður hefur séð það að þetta vekur athygli. Báturinn sem ég ræddi hér áðan, hann stendur í miðbæ Ólafsfjarðar og við kaffihúsið og vekur þar athygli þar sem að þetta er lítil trilla og fólk veltir fyrir sér og ekki síst unga fólki og krakkarnir að nokkur hafi yfir höfuð verið til sjós á svo litlum bát. Það er svona líka partur af því að segja söguna og einmitt hvernig forfeður okkar komust af og hvað þeir höfðu til þess. Þannig að mér finnst, ég svo sem ætla ekkert endilega að taka afstöðu til þess með hvaða hætti er best að gera þetta, hvort að það er eins og hér kom fram með því og í þessari tillögu er fólgið að búa til sérstakan sjóð eða í tillögunni sem kom hér fram daginn þar sem lagt var til að stofna yrði starfshópur. Allt að einu að þá er ég sammála því að við þurfum að fara að huga að þessum þjóðararfi okkar og hvernig við ætlum að halda utan um hann. Og ég held að það sé það sem að yfirvöld þurfa bara að fara vel ofan í og skoða og hver svo sem að tekur það að sér. Þetta er kannski svolítið einmitt þverfaglegt. Þetta gæti tilheyrt mennta- og menningarmálaráðuneytinu, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytinu og svo forsætisráðuneytinu, þannig að ég held að þetta sé alveg þess vert og á auðvitað ekki að gerast eins og hér er vitnað í að það séu 2 áratugir liðnir síðan að hér var samþykkt ályktun þess efnis að við ætluðum að koma vernd og varðveislu gamalla báta og skipa í örugga höfn. Eins og sagt er í tillögunni að 20 árum seinna séum við enn að tala um sama hlutin og það er auðvitað eitthvað sem við eigum ekki að láta gerast og auðvitað vitum við að það liggur undir skemmdum mjög víða ef við ekki hugum að því. Ég verð að segja því að hér er líka nefnt í tillögunni og ég þekki aðeins til það byggðasafnið á Hnjóti að
Þar hefur Siglfirðingur verið duglegur að endurgera gamla báta og hefur svo sem fengið til þess styrk en eytt öllum sínum frístundum í mörg ár að smíða báta, Vatnsdalsbátinn sem var sá fyrsti sem hann bjó til og síðan hann búinn að leggja eða búa til annan og þetta eru bátar sem eru sjósettir, þeir eru ekki bara settir inn í einhverja geymslu eða inn í eitthvert safn og þriðji báturinn sem hann gerði var töluvert öðruvísi heldur en hinn. Það sem að talið var að verið var að búa til bát sem að stundaði millilanda siglingar á miðöldum og hann hefur grúskað mikið og leitað eftir teikningum og rituðum heimildum og annað slíkt, lagt gríðarlega vinnu í að reyna að endurgera það sem að við höfum tapað. Og það er auðvitað mjög virðingarvert en ég tek undir það til þess að við töpum ekki meiru, hvorki þekkingu eða þeim bátum sem að þó eru þannig að við getum lagað á, getum gert á upp eða haldið þeim eftir sem áður, að þá bara vil ég lýsa stuðningi við það að þessi mál verði tekin til gagngerrar skoðunar. Þannig að þetta verði ekki, upplifum ekki að 20 árum síðar, þar að segja eftir þessa umræðu, þá verðum við enn á sama stað. Hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Árni Andri Thorsson, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég kem nú bara hér upp til þess að lýsa yfir stuðningi við þetta mikla þjóðþrifamál. Enda er ég meðflutningsmaður þess og einarður stuðningsmaður og ég vil líka taka undir hvatningarorð ræðumanns hér á undan mér, hv. þingmanns Bjarkeyjar Olsen Gunnarsdóttur. Það er ekki með öllu vansalaust hvernig við Íslendingar höfum umgengist okkar sjávarútvegssögu, okkar menningarsögu, okkar atvinnusögu og að sauðkindinni ólastaðri, þá er það nú svo að það var þorskurinn sem hélt lífinu í þjóðinni gegnum aldirnar fremur en blessuð sauðkindin. Það kannski segir sína sögu svona samband Íslendinga við þorskinn að þorskurinn var aldir tákn Íslands. Danir hálfpartinn þrönguðu þessu upp á Íslendinga, þessu tákni landsins en það hafðist eftir gríðarlega baráttu og mjög mikla þjóðernisbaráttu á 19. öld og seinni hluta 19. aldar þar sem að maður gekk undir manns hönd og allir lögðust á eitt að útrýma þessu niðrandi tákni Íslands sem talið var og í staðinn var fenginn ránfugl, fálki, sem þótti gefa glæsilegri mynd af hinum sanna íslenska þjóðaranda og vera verðugri fulltrúi Íslands. En auðvitað var það ekki svo og auðvitað átti þorskurinn miklu frekar heima sem tákn okkar í okkar skjaldarmerki heldur en fálkinn. Evrópa er full af gersemum og full af söfnum sem eru full af gersemum, bæði gersemum sem koma úr sögu Evrópuþjóða og einnig gersemum sem Evrópuþjóðir hafa gripið ránshendi víða lönd í sínum landvinningum. Og þar er margt sem gleður augað þegar maður gengur Evrópusöfn og raunar enginn endi á þeirri miklu auðlegð sem þar er. En því er kannski ekki alveg að heilsa hér á landi við okkar
auðlegð í sögu, hún kannski fyrst og fremst á bókum. Okkar menningarsaga á bókum og það fátt sem að við eigum sem að til menja okkar atvinnusögu og okkar menningarsögu og okkar listasögu. En við eigum sem sé ennþá nokkra báta sem eru vitnisburður atvinnulíf. Þeir eru vitnisburður það sem hélt lífinu í þjóðinni. Þeir eru vitnisburður hugrekki þeirra manna sem lögðu líf sitt og limi í hættu við að sækja lífsbjörgina. Þeir eru tákn það besta í okkar sögu og líka margt það hræðilegasta í okkar sögu, vegna þess að þetta kostaði gríðarlegar mannfórnir samband okkar við hafið. En þeir eru líka tákn listfengi, íslenskt listfengi. Þeir eru tákn íslenskt hugvit sem verður til við það að kanna sjólag, kanna það hvernig hafið hagar sér og laga sig að hafinu og kunna að starfa á hafinu. Og mér finnst það vera skylda okkar sem erum nú á dögum að varðveita eins og kostur þá báta sem enn eru til og sýna þeim allan sóma. Það hefur komið fram hugmynd að hér verði skipaður starfshópur þetta mál sem sé að við eigum að horfa á báta grotna niður og síðan skipa starfshóp sem á að horfa saman á þessa báta grotna niður. Eins og ekki sé nóg af starfshópum hér að störfum í því mikla hópastarfi sem að landsstjórnin nú orðin. Ég held að sú leið skili ekki því sem þjóðin vill sjá og ég held að vilji þingheims standi líka til og það að bjarga snarlega þessum menningarveðmætum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, ég vil nú leyfa mér að koma hér upp aftur örstutt og þakka fyrir góða umræðu og þann skilning sem að hv. þingmenn sýna þessu máli og þekkja af eigin reynslu og ánægilegt að heyra hv. þingmann Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur segja frá bátúr sinni heimabyggð sem að hefur nú ekki komist á það stig að verða forngripur en þarf auðvitað sitt viðhald. Þetta er auðvitað gert úr þessum forgengilega efni sem viður og þarf viðhald en getur enst von úr viti ef að rétt og vel búið hnútana. Langbest fer á því að þessi skip og bátar séu í sjó og það auðvitað það sem við eigum að stefna að og það er svo mikill glæsileiki sem að fylgir þessu og fátt fegurra en vel smíðaður bátur og eins og hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson kom inn á þetta svo ríkt af listfengi og ber vott við íslenskt listfengi og hugvit því að
Það voru smíðaðir bátar víða land og lagið á þeim var þekkt. Menn sóttust eftir lagi eftir því hvernig veðurlag og sjólag og öldulag var á hinum ýmsu svæðum í kringum landið. Ég þekki dálítið vel hvað það er að viðhalda gamlan bát, því ég átti sjálfur gamlan bát og þetta tekur tíma annars þetta, og þetta getur verið kostnaðarsamt fyrir þá sem ekki eru mjög laghentir. En stuðningur til einstaklinga getur líka verið mjög mikilvægur í verkefnum sem þessum. Stuðningur þá bæði í þeirri mynd að menn fá fjárhagslegan stuðning og ekki minnst að þeir fái leiðbeiningar og að það sé framkvæmt eftir einhverjum skipulegu og þekkingarlegu ferli. Einn hluti af því sem að gerast kannski því miður með því að við sinnum ekki þessu viðhaldi og þessu uppbyggingarverkefni á gömlum bátum, það að handverkið að tapast. Það eru ennþá frábærir handverksmenn að störfum á nokkrum stöðum á landinu. Ég þekki það á Vestfjörðum, og ungir menn jafnvel að vinna við hlið fullorðinna og læra af þeim, en það er bara vonin ein sem að heldur því manni vakandi að þetta týnist ekki. Ég vona til þess að þetta efni fái nú umfjöllun. Við erum með 2 tillögur og ég tel það bara gott. Markmiðið er það að við náum árangri varðandi varðveisluna og uppbygginguna. Þessi tillaga sem ég vona að fá að ganga til allsherjar- og menntamálanefndar, hún er borin fram af okkur 3, hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni eins og hann nefndi sjálfur áðan, og Oddnýju G. Harðardóttur ásamt þeim sem hér stendur, og vonast til þess að tillagan fái nú jákvæða umfjöllun í allsherjar- og menntamálanefnd. Fleiri hafa ekki kallað til hljóðs og umræðu lokið. Í vinnuskjali forseta segir að tillaga gangi nú til síðari umræðu atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum, og þá tekur til máls hv. 70. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Herra forseti, ég hefði kosið að þessi tillaga fengi að ganga til allsherjar- og menntamálanefndar. Tillagan mun nú ganga til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmæli við því, og það er samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, endurskoðun á lagaumhverfi fyrir smávirkjanir, þingsályktunartillaga 310. mál á þingskjali 351, fyrir umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég flyt hérna tillögu til þingsályktunar endurskoðun á lagaumhverfi fyrir smávirkjanir. Flutningsmaður, ég er fyrsti flutningsmaður. Ásamt mér er Ásgerður K. Gylfadóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Willum Þór Þórsson og Þórarinn Ingi Pétursson. Tillagan hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela umhverfis- og auðlindaráðherra og atvinnu- og nýsköpunarráðherra að endurskoða lög og reglugerðir sem gilda leyfisveitingar til uppsetningar smávirkjana með því að markmiði að einfalda umsóknarferli í tengslum við þær. Endurskoðun verði lokið og tillaga aðgerðaáætlun kynnt Alþingi eigi síðar en í lok ársins 2020.
Svo kemur greinargerðin. Með þingsályktunartillögu þessari er lagt til að Alþingi feli umhverfis- og auðlindaráðherra og atvinnu- og nýsköpunarráðherra að endurskoða lög og reglugerðir sem gilda leyfisveitingar til uppsetningar smávirkjana með því að markmiða að einfalda regluverkið og umsóknarferli í tengslum við þær. Tillagan er því í samræmi við stjórnarsáttmála þar sem kemur fram að átak verði gert í einföldun regluverks í þágu atvinnulífs og almennings. Smávirkjanir, það er virkjanir sem uppsett rafafl 200 kW til 10 MW eru tilkynningarskyldar til Skipulagsstofnunar. Samkvæmt lögum mat á umhverfisáhrifum nr. 106/2000 framkvæmdum í 1. viðauka og lögin skipt í flokka A, B og C með hliðsjón af því mati sem skal fara fram. Framkvæmdir sem tilgreindir í flokki A skulu ávallt háðar mati umhverfisáhrifum samkvæmt 5. grein laganna. Hins vegar skulu samkvæmt 1. grein 7. grein laganna framkvæmdir sem tilheyra flokki B og flokki C í fyrrgreindum 1. viðauka við lögin háðar mati á umhverfisáhrifum ef sýnt að þeim geti fylgt umtalsverð umhverfisáhrif vegna umfangs, eðlis og staðsetningar framkvæmdanna. Smávirkjanir geta fallið undir flokk B eða flokk C. Skipulagsstofnun tekur ákvörðun hvort virkjanir í flokki B skuli háðar fullu mati á umhverfisáhrifum og framkvæmdaraðila ber því að senda inn greinargerð fyrirhugaða framkvæmd til stofnunarinnar sem sker úr það. Skipulagsmál virkjana í flokki C heyra undir viðkomandi sveitarfélag. Framkvæmdir í flokki C kunna hafa för með sér umtalsverð umhverfisáhrif og því metið í hverju tilfelli hvort gera þurfi mat á umhverfisáhrifum. Í öðrum viðauka við lög mat á umhverfisáhrifum tilgreind fjölmargar viðmiðanir sem líta ber til við mat á framkvæmdum í flokki B og flokki C, samanber skilgreiningar í 1. viðauka. Áhrif framkvæmdar ber til dæmis að skoða með tillit til umfangs umhverfisáhrifa, þar stærðir svæða og fjölda fólks sem mun líklega verða fyrir áhrifum á framkvæmdinni. Einnig eru taldir þættir eins og fjölbreytileiki áhrifa, óafturkræf áhrif og samlegðaráhrif með áhrifum annarra framkvæmda. Þær kröfur sem gerðar eru til smávirkjana sem falla í flokki C eru íþyngjandi fyrir til dæmis bændur sem vilja virkja bæjarlækinn. Því vert að athuga hvort ekki þurfi að hækka viðmið flokksins og einfalda þannig leyfisveitingaferlið. Í dag ferlið þannig að hinn venjulegi bóndi hefur ekki bolmagn í að klára það vegna kostnaðar og flækjustigs. Reynslan sýnir að kröfur leyfisveitenda vegna framkvæmdir í flokki B og flokki C hafa þróast í átt að fullu umhverfismati. Ferlið við leyfisveitingar fyrir smávirkjanir því kostnaðarsamt, þungt og tímafrekt og ekki í samræmi við framkvæmdir og að sama umfangi í öðrum geirum eins og til dæmis í landbúnaði og ferðaþjónustu. Það getur tekið til 2–3 ár að fá leyfi til að byggja litla eða meðalstóra virkjun. Lánastofnanir veita sjaldnast lán fyrr en að fyrirhuguð virkjun komið með öll tilskilin leyfi. Undirbúningskostnaður því mjög stór hindrun fyrir framkvæmdaraðila. Dæmi að einstaklingur hafi lagt út í háan kostnað til að afla leyfa fyrir smávirkjun áður en niðurstaða liggur fyrir hvort leyfi fáist fyrir framkvæmdinni. Bændur sem vilja byggja litla virkjun heima á bæjum þurfa því að uppfylla sömu skilyrði og stórvirkjun væri að ræða með tilheyrandi kostnaði. Smávirkjanir eru til dæmis settar undir sama hatt og stóra virkjanir þegar kemur að kröfum öryggisstjórnunarkerfi sem þýðir að þær bera hlutfallslega hærri kostnað af þeim. Auk þess enn svo ábati sem smávirkjanir skapa raforkukerfinu með því að létta á því álagi vegna lækkarar úttektar frá Landsneti að mestu til dreifiveitna og Landsnets. Reglugerð framkvæmd raforkulaganna segir meðal annars til skiptingu þessa ábata sem smávirkjanir skapa raforkukerfinu og ljóst að endurskoða þær reglugerðina með tilliti til smávirkjana. Smávirkjanir eru umhverfisvænar orkugjafar þar sem þær stuðla að minni útblæstri óæskilegra efna sem hafa áhrif á hitastig jarðar. Mannvirki og náttúrurask eru oft að fullu afturkræfar framkvæmdir. Þá ekki verið að sökkva stórum landsvæðum undir lón eins og með stórvirkjunum og smávirkjanir tengjast raforkukerfinu dreifiveitur landsins til að styrkja þannig flutningsleiðir. Með þeim verið að nýta, styrkja og bæta rekstur þessa raforkukerfis sem nú þegar hefur verið byggt upp af samfélaginu.
Orkustofnun hóf í lok ársins 2016 smávirkjunarverkefni með því að markmiði að efla raforkuframleiðslu út á landi og auka þannig orkuöryggi. Með smávirkjunum er hægt að styrkja raforkuframleiðslu í einstökum landshlutum og að byggja upp smærri atvinnustarfsemi á þeim svæðum. Stofnunin birti nýlega 7 skýrslur möguleika á stærri vatnsaflsvirkjunum víða land. Í skýrslunni Smávirkjanir, hugmyndir að smávirkjunum á grundvelli gagna frá Veðurstofu Íslands árið 2018 kemur fram að hugmyndin að smávirkjunarverkefninu megi rekja til alvarlegrar stöðu í raforkuöryggismálum. Lítið sé álitlega virkjunarkosti í 3. áfanga verndar- og orkunýtingaráætlunar og endurbætur á flutningskerfi raforku á milli landshluta hafi gengið erfiðlega. Uppbygging smávirkjana sé því mikilvæg til þess að halda við og aukna eftirspurn eftir rafmagni vegna mannfjölgunar á Íslandi og geti verið liður í að anna eftirspurn eftir aukinni raforku allra næstu árum. Smávirkjanir séu ekki síst mikilvægar út frá byggðasjónarmiði, sérstaklega á þeim svæðum þar sem flutningskerfi ræður ekki við frekari uppbyggingu á atvinnustarfsemi. Ávinningur af uppsetningu þeirra skila sér í auknum tekjustraumi til landeigenda, bænda og sveitarfélaga og styrkir því með grundvöllinn fyrir búsetu víða land. Með því að auðvelda ferli við uppbyggingu smávirkjana er einnig verið að vinna í samræmi við stefnumótandi byggðaáætlun sem samþykkt var á Alþingi sem þingsályktunartillaga vorið 2018. Eitt verkefnismarkmiða aðgerðaáætlunar byggðaáætlunar er samkvæmt kafla B3 eftirfarandi: að kanna og styðja möguleika á aukinni raforkuframleiðslu á landsbyggðinni með smávirkjunum og efla þar með orkuöryggi á landsvísu. Norðmenn hafa náð góðum árangri á sviðum smávirkjana en þar hefur ein stofnun, Norges vatnsafls NVE, umsjón með leyfisveitingum. NVE hefur kortlagt möguleika virkjunarkosti en norsk stjórnvöld lögðu til fjármagn svo að hægt væri að kortleggja allar virkjunarkosti í vatnsafli og nota reiknilíkur svipuð þeim sem Vatnaskil og Veðurstofan hafa yfir að ráða hér á landi til að spá fyrir rennsli í vatnsföllum. Fyrirtæki hafa sprottið upp til að taka að sér að sjá undirbúning fyrir byggingu virkjana, fjármögnun, hönnun og leyfi og gera langtímasamninga við bændur tekjur af verkefnunum. Í skýrslu Orkustofnunar smávirkjanir í Noregi sem gefin var út í ágúst síðastliðinn kemur fram að NVE setur almenn skilyrði fyrir leyfum, til dæmis lágmarksvatnsmagn á yfirfalli. Einnig eru settar fram skilgreiningar hæsta og lægsta yfirborð á inntakslónum og hvar stað setja skal laxastiga. Jafnframt er skilgreint hvernig staðið skal að því að stöðva virkjun og síðan keyra upp aftur. Allar upplýsingar leyfin eru opinberar og ekki má byrja að byggja fyrr en NVE hefur veitt leyfi fyrir framkvæmdina. Líkt og rakið hefur verið hér að framan er ferli frá hugmynd að smávirkjun til tengingar við raforkukerfi kostnaðarsamt og tímafrekt. Flutningsmaður telur því mikilvægt að fram fari endurskoðun á lögum regluverk í tengslu við leyfisveitingar til uppbyggingar smávirkjana og bendir á til dæmis mætti horfa til Noregs í þessu sambandi. Virðulegur forseti, smávirkjanir eru skilgreindar svo sem eru undir 10 megavöttum. Þeim hefur fjölgað á undanförnum árum og eru kostir þeirra margir. Þarna flæðir umhverfisvæn orka og bæði mannvirki og náttúrurask eru oft að fullu afturkvara, eins og fram hefur komið. Smávirkjanir tengist kerfinu dreifiveitur og styrkja þannig flutningsleiðir, auk þess sem þær lækka flutningstöp raforku og lækka rekstrarkostnað dreifiveitna. Stefna núverandi stjórnvalda er að styrkja byggð í öllu landinu, jafna aðgengi að þjónustu, jafna tækifæri til atvinnu og stuðla að sjálfbærri þróun byggða allt land. Þar undir fellur það verkefni að stuðla á aukinni jöfnun orkukostnaðar í dreifbýli og þéttbýli. Virkjunarkostir fyrir smávirkjanir hér á landi eru margir, sérstaklega og eru það allt land. Ef skipulags- og leyfismál smávirkjana eru flókin og reglugerð íþyngjandi. Ferli frá hugmynd, eins og fram hefur komið, að ljósi er nokkuð langt og dýrt. Við þurfum að einfalda kerfið. Ljóst er að smávirkjanir eru ein leið til að styrkja dreifikerfið og lækka kostnað við rekstur þess.
Með einföldun leyfis- og skipulagsmála smávirkjana er opin leið til að ná niður dreifikostnaði raforku í dreifbýli og þar með leið til að frekari jöfnuni á raforkukostnaði og því ber okkur endilega, það er bara ljóst að við þurfum að horfa frekar í þetta og endurmeta þetta regluverk. Ég óska eftir því að þessi þingsályktunartillaga gangi til atvinnuveganefndar og fái góða umfjöllun þar. Kolbeinn Óttarsson Proppé, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, tekur til máls. Forseti, ég verð að segja að ég er nokkuð hugsi yfir þessari tillögu til þingsályktunar. Ekki af því að það sem þar er tekið á sé ekki eitthvað sem þarft er að skoða, heldur vegna þess hversu einhliða hún er í því hvað það er sem þarf að skoða þegar kemur að smávirkjunum á Íslandi og umhverfi þeirra. Hér er ekkert verið að velta fyrir sér til dæmis stærðum smávirkjana. Ekki er neitt um það í þingsályktuninni sjálfri, þó vissulega sé farið yfir málið, það er að segja yfir umhverfi smávirkjana og meðal annars það lagaumhverfi sem það ríkir. Ekkert verið að velta fyrir sér hvort að 9,9 megavött sé of mikið, hvort við eigum að lækka þennan stærðarflokk, hvort við eigum kannski að afnema, eigum við ekki að hafa neitt markað þessu heldur, meta í hverju tilfelli fyrir sig eftir umhverfisáhrifum. Ekkert farið yfir það hvort að við teljum að sú staða sem uppi er að mjög víða land upplifir fólk að þannig að það sé nánast farið með stækkunargleri allar sprænur að leita mögulegum virkjanakostum, svo nú eru þeir tugum saman til í skjölum opinberum hvar mögulega sé hægt að virkja. Ekkert þá upplifun fólks ýmis á því svæðum að hér sé samstillt aðgerð að virkja nánast hverja sprænu undir hatti smávirkjana, hvort það sé rétt, hvort það þurfi eitthvað að skoða það. Aðeins einföldun ferlisins, þar að segja koma upp fleiri smávirkjana. Það er ekki annað hægt að lesa, forseti, út úr þessari þingsályktunartillögu sem að það eina markmið sem sett er við endurskoðunina, eða það er að segja endurskoðun lög og reglugerðir, er að einfalda umsóknarferlið. Og hér segir í greinargerðinni, forseti, er vísað í stjórnarsáttmála, talað átak í einföldun regluverks í þágu atvinnulífs og almennings, sem er hárrétt, en ekki á kostnað umhverfis og náttúru. Það hefur aldrei verið sagt. Ég tel fyllstu þörf á því, forseti, að skoða umhverfi smávirkjana. Sagan er í því athyglisverð, eins og oft. Hver er ástæðan fyrir því að við enduðum með 10 megawatt? Það er erfitt að sjá það. Þegar frumvarpið kemur fram á sínum tíma var miðað við 7 megawatt. Síðan allt í einu í umfjöllun nefndarinnar þá og svo í þingsal breytist sú tala í 10. Af hverju? Af hverju þurfa virkjanir sem eru 10,1 megawatt fann í rammaáætlun og fleira, en 9,9 ekki? Hver er ástæðan fyrir því? Ég veit ekki af hverju þetta eru mörkin. Ég hef fagnað samt ýmsum tillögum smávirkjanir. Hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson hefur til dæmis lagt hér fram að lækka skuli mörkin niður í 1 til 2 ef ég man rétt megavatt. Það finnst mér skynsamlegt að skoða það. Og já, forseti, mér finnst skynsamlegt að skoða það að með það sem ég kalla raunverulega smávirkjanir, sem sé bóndinn að virkja bæjarlækinn, hvort að þar sé regluverkið óþarflega strangt. Því að það er alveg rétt, forseti, sem kemur fram í greinargerðinni að það þarf ekki endilega að vera sama regluverkið sem gildir slíka virkjun og 10 megavatta virkjun. En málið er bara miklu stærra en það. Forseti. Þess vegna myndi ég styðja úttekt á smávirkjunum, umhverfi þeirra
lagaumgjörð með því sem ég hef hér tæpt á og ótal mörgum öðrum hlutum. En ég get ekki stutt þetta. Og hér eimir líka af því sem að einhverju leyti því viðhorfi sem að mér hugnast ekki, en get þó ég samþykki ekki endilega, þá get ég einhverju leyti skilið að fara að segja að umhverfismat sé svo þungt og tímafrekt. Kemur hér fram í greinargerðinni, forseti. Það staðreynd að þetta viðhorf uppi mjög víða. Í því ljósi ágætt að nefna að það endurskoðun í gangi varðandi einföldun á mat- og umhverfisáhrifum svo það verði skilvirkara. Því að mínum huga eigum við að hafa kerfið þannig að mat á umhverfisáhrifum ætti að vera reglan frekar en undantekningin. Að sjálfsögðu þarf að horfa til umfangs og eðli framkvæmda hvað það varðar. En ég vildi nefna þetta viðhorf og koma því hér að þessi endurskoðun í fullum gangi. En forseti, ég tilbúinn í endurskoðun á smávirkjunum og raunar höfum við í nefndum orkustefnu, mótun hennar, einhverju leyti rætt smávirkjanir, þó við höfum ekki farið þar djúpt í þær. Ég til í að skoða það sem ég nefndi hér, stærðarmörk. Hvernig stendur á því ef ég reisi 3 smávirkjanir á sama svæði, tiltölulega og 9,9 megawatt? Hverja? Þá losna ég undan ferli sem ein 20 megawatta virkjun með minna uppsett afl en hinar 3 samanlagt þarf að fara í. Er það sem við sem löggjafi viljum? Ég held ekki. Ég held að við eigum að forðast í lengstu lög að hafa einhver mörk, það sem að þegar þú lendir öðru hvoru megin við þau, gjörbreytist allt. Þó að reyndin sé sú að breytingin sé kannski ekki mikil. Því munum það, forseti, að 9,9 megawatta virkjun getur haft meiri umhverfisáhrif heldur en mun stærri virkjun. Mun meiri umhverfisáhrif. Og við höfum búið til ferli það hvernig við ætlum að raða niður virkjanakostum. Öllum yfir 10 megawatt. Ég held að það ferli ætti að eiga við fleiri kosti. Og ég held að við eigum að fara varlega í það að einhliða kalla eftir því að regluverk og umsóknarferli allt verði einfaldað þegar kemur á smávirkjanum. Kannski ættum við raunverulega að búa til smávirkjanaflokkinn, því eins og ég sagði, forseti, það hugnast mér það sem kemur hér fram í greinargerðinni. Kannski ættum við að búa til raunverulega smávirkjanaflokk, þar sem raunverulega verið að virkja bæjarlækinn fyrir sig og kannski næstu bæi. En forseti, 9,9 megawatta virkjun, hún ekki virkjun bæjarlæks. Hún það alls ekki. Hún virkjun það sem að mögulega eitthvað af aflinu og orkunni nýtt í nánasta umhverfi, en langstærstur hlutinn bara seldur inn á raforkukerfið okkar, sem fínt, og vantar raforku, fínt. En við skulum ekki slaka á í umhverfismálum. Nú andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Andsvar. Virðulegi forseti, afsakaðu töfina, ég stóð þeirri trú að annar hv. þingmaður væri undan mér í andsvari. En mér langaði að spyrja hv. þingmann aðeins út í ástæðu þess að hann sé á móti þessari tilteknu tillögu með hliðsjón af því sem hv. þingmaður sagði. Hann sagði að það væri sjálfsagt að endurskoða fyrirkomulag smávirkjana, en hins vegar kom skýrt fram í máli hv. þingmanns að hann væri ekki hlynntur þessu máli. Það eina sem ég sé í þessu máli sem ætti að vera hugsanlega á skjön við það það að umsóknarferlið væri einfaldað. Tillagan felur jú í sér að
að markmið með endurskoðun þeirra laga og reglugerða væri að einfalda umsóknarferli í tengslum við þær. Það felur ekki í tillögunni að það eigi sjálfkrafa að gera það auðveldara að ganga á náttúruna. Það bara segir sig sjálft að smærri virkjanir krefjast ekki þeirrar ítarlegrar úttektar og stærri virkjanir krefjast. Og þess vegna finnst mér alveg sjálfsagt að reyna að einfalda umsóknarferli í tengslum við þær. En ég átta mig ekki alveg á því hvað það sem hv. þingmaður er á móti í þessari tillögu. En sömuleiðis að þá verð ég líka að segja, og ég ætla að fara hérna aðeins út í þetta í ræðu hérna á eftir, að mér hefur fundist einhliða orðræðan úr svona hefðbundnum áttum umhverfisverndar gagnvart vatnsfallsvirkjunum, sér í lagi í ljósi loftslagsbreytinga og þörf okkar á rafmagni. Sú þörf er ekki að fara burt, hún er að aukast, hún aukast hér í svona staðar og það er aukin tækifæri enn fremur í því að hafa nógu mikið af orku, jafnvel ef orkuþörfin er fullnægt í samfélaginu. Þannig að mér finnst skrítið hvað það er einhliða einhvern veginn andstaða við, það sem ég skynja sem andstöðu við vatnsaflsvirkjanir í eðli sínu, eins og þær séu í eðli sínu einhvern veginn gegn náttúrunni. En við erum ekki bara að vernda fallegt útsýni og einstaka dali eða hvað það er sem fólk vill vernda þegar það er á móti vatnsaflsvirkjunum, sem oft á tíðum geta verið fullkomlega lögmæt sjónarmið, til að mynda í Kárahnjúkavirkjun, eins og ég var andsnúinn á þeim tíma. En mér finnst vanta líka skilning á því að vatnsaflsvirkjanir eru umhverfisvænasta leiðin sem við höfum í dag, sennilega, nema að hv. þingmaður geti leiðir með þar, til þess að framleiða rafmagn. Það er umhverfisvæn nálgun. Mér finnst vanta þá áherslu úr herdeildum Vinstri grænna. Forseti láðist að geta þess að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir andsvari og hafa því 1 mínútu til umráða í síðara andsvari. En nú svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, hv. þingmaður sagði eitthvað á það leið að segja sig sjálft að minni virkjun hefði minni áhrif en stærri. Það er rangt, eins og ég fór hér fram. Það segir sig nefnilega ekki sjálft. Það fer eftir aðstæðum hverju sinni. Svo ég tók hér fram, forseti, í ræðu minni, þá getur 9 megavatta virkjun haft meiri umhverfisáhrif heldur til dæmis 20 megavatta virkjun. Svo að það sé sagt. Hér hef ég á engan hátt talað gegn því að vatnsaflsvirkjanir séu reistar, alls ekki. Man ekki betur en ég hafi undir lok ræðu minni sagt sem er fínt að við virkjum og seljum inn á kerfið okkar. En ég vil að við höfum það undir því sama kerfi sem við búum til að tryggja það að öll áhrif séu metin. Mat á umhverfisáhrifum. Það er ekki sjálfgefið hér. Og þetta er fyrir utan allt sem að heitir til dæmis rammaáætlun. Og ég veit ekki betur en að umhverfisráðherra Vinstri grænna sé nú að boða framlagningu slíkra áætlanir, þannig ég skil nú ekki orð hv. þingmanns að Vinstri græn séu einhvern veginn að skila auðu í þeim málum. Ég skil það einfaldlega ekki. Og hvers vegna hugnast mér þetta ekki? Jú, forseti, ég hélt ég hefði farið yfir það. Hér segir með leyfi forseta: Alþingi ályktar að fela umhverfis- og auðlindaráðherra og atvinnu- og nýsköpunarráðherra að endurskoða lög og reglugerðir er gilda leyfisveitingar til uppsetningar smávirkjana með það markmið að einfalda umsóknarferli í tengslum við þær. Þetta er það eina sem að Alþingi á að fela ráðherra að skoða. Ekki umhverfið smávirkjanir, ekki rannsóknir einstakra stofnana á þeim, ekki það hvort að mörkin séu rétt eða ekki, heldur bara leyfisveitingaferlið. Það er það sem hugnast ekki, hv. forseti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Gunnarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Forseti, ég verð að viðurkenna að ég er engu nær ástæður andstæðu hv. þingmanns við þessa tillögu vegna þess að það einfalda regluverkið, það hlýtur að vera í eðli sínu jákvætt. Ef við erum hlynnt vatnsaflsvirkjunum, sér í lagi minni vatnsaflsvirkjunum sem að geta framleitt rafmagn með umhverfisvænum hætti. Nú skal ég láta af því að tala VG sem heila flokk, enda þar ýmislegt í gangi sem ég er ekki í aðstöðu til þess að alhæfa En það sem ég var að gagnrýna í málflutningi hv. þingmanns er það að
Hv. þingmaður talaði einhliða nálgun í þessari þingsályktunartillögu. Ég sé hana einmitt ekki einhliða. Mér finnst hins vegar einhliða að vera í málflutningi hv. þingmanns að vatnsaflsvirkjanir séu eitthvað sem sé í eðli sínu rosalega varhugavert út frá umhverfissjónarmiðum en tekur ekki með inn í reikninginn áhrif þess á því að komast að berjast við loftslagsvandann. Mér finnst vanta þá áherslu líka. Jafnvel ég verið sammála hv. þingmanni, sem er eflaust, mikilvægi þess að kanna til hlítar áhrif hverrar virkjunar, 10 megawatt eða minna eða meira. Það samt sem áður hefur þetta hlutverki að gegna í náttúruvernd að reisa þessar virkjanir og minnst það vanta í málflutning hv. þingmanns. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, svarar andsvari síðara sinni. Forseti, annaðhvort ég farin að tala tungum eða þingmaðurinn farin að leggja lykkju á leið sinni til að snúa út úr orðum. Aftur, núna held ég í 3. sinn, hef ég ekki verið að tala sérstaklega gegn vatnsaflsvirkjunum. Ég hef ekki verið að því, forseti. Ég horfi ekki á málið eftir Excel-skjali. Ef við erum hlynnt vatnsaflsvirkjunum, sagði hv. þingmaður, það ekki til já eða nei svara við því. Annaðhvort sértu hlynntur vatnsaflsvirkjunum eða ekki. Til þess höfum við mat á umhverfisáhrif. Og það að biðja að farið verði eftir ströngum reglum hvað varðar mat á áhrifum framkvæmda eins og vatnsaflsvirkjunar, það sé sama sem merkja milli þess að vera á móti vatnsaflsvirkjunum vegna umhverfisáhrifa þeirra, eins og hv. þingmaður kom hérna áðan. Hér eru menn bara að snúa út úr. Ég tók það sérstaklega fram að það þyrfti virkjanir, að það þyrfti rafmagn. Ég tók það hins vegar leið fram að ég vil að það sé farið eftir ströngustu reglum hvað það varðar. Þess vegna fagna ég hugmyndum úttekt á því og kannski þarf einföldur regluverks eins og ég lýsti stuðningi yfir. Það ekki nóg að skoða það eitt. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Forseti biðst afsökunar og nú veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég hjó eftir því í orðum hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé að hann vildi einfalda regluverk virkjana, sló kannski svolítið úr og í, en það í engu að ég sé að leggja fram þessa tillögu til þess að gera lítið úr umhverfisáhrifum eða þá að því umhverfis að það sé ekki farið eftir fyllstu reglum hvað það varðar. En að einfalda regluverkið segir ekkert að það ekki að fara eftir reglunum þegar þær eru settar. En það má alveg einfalda þær og sérstaklega þær flokki og ég mig langar til þess að spurja hv. þingmann hvort hann fylgi ekki alveg, sem sagt sé ekki á með lög umhverfisáhrif, hvort að þau séu ekki nógu skýr að þessi flokka sem A, B og C, þar flokkað í mismunandi stærð, að hvort að það sé ekki nógu skýrt þar því að Skipulagsstofnun skal meta hvort að það þurfi á umhverfismat á virkjanirnar, hvort það sé ekki nægilega skýrt. En til dæmis eins og þegar þú ert að setja upp virkjun sem í C-flokki, þær tilheyra, sem sagt, heyra undir sveitarfélögin, hvort það þurfi ekki samt að skýra og einfalda minni virkjanir kosti og hvort það sé ekki bara ástæða til þess að við séum ekki akkúrat sammála það að það þurfi bara einfalda og skýra þessar reglur en fara eftir þeim að fullu. Á svara andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, eins og við komum inn á þá að vera að endurskoða lög um mat á umhverfisáhrifum. Kom mér inn á það viðhorf sem ég held að sé alltaf ríkjandi í samfélaginu, ofta ósvikið, að mat á umhverfisáhrifum sé töf á framkvæmd í stað þess að framkvæmdaraðilar fagni því. Og nú sé verið að meta áhrif á umhverfi af framkvæmd þeirra. Með leyfi forseta. Reynslan sýnir að kröfur leyfisveitanda vegna framkvæmda í flokki B og flokki C hafa þróast í átt að fullu umhverfismati. Ferli við leyfisveitingar fyrir smávirkjanir því kostnaðarsamt, þungt
og tímafrekt og ekki í samræmi við framkvæmdir af sama umfangi í öðrum geirum eins og til dæmis í landbúnaði og ferðaþjónustu. Það getur tekið 2–3 ár að fá leyfi til að byggja litla eða meðalstóra virkjun. Þetta er viðhorfið sem ég var að tala hér áðan. Hér er talað mat á umhverfisáhrifum sem hluta af þungu, kostnaðarsömu, tímafreku ferli og ekki í samræmi við framkvæmdir af sama umfangi. Það hefði nú verið ágætt að fá nákvæmlega dæmi það, að við erum alltaf að bera saman mjög ólíka framkvæmdir. Rennslisvirkjun versus fjós. Þetta er, forseti, það sem ég hef verið að tala sem andan hér í þessu, sem er til þess að ég get ekki stutt það að við nálgumst málefni smávirkjana bara út frá því að það eina sem þar þurfi að gera sé að einfalda leyfisveitingaferlið. Ég sagði hér áðan að kannski er það eitt af því sem þarf að skoða. Og kannski er það óþarflega þungt þegar það kemur að minnstu virkjunum. Ég bara þekki það ekki. En ef að hér væri allsherjar úttekt á smávirkjunum og umhverfi þeirra með öllu þessu sem ég hef tiltekið, með umhverfi sjónarmiðum, þá væri afstaða mín til þessa máls allt önnur. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Það er alveg hægt að fara samhliða ef að þessi þingsályktun yrði samþykkt. Það er alveg hægt að fara samhliða í bara að kortleggja vatnsaflsvirkjanir á þessari stærð. Hvaða áhrif þær hafa haft, hvar það eru og hvaða virkjunarkostir. Það er verið að vinna að þessu út allt land líka. Til dæmis, þú vildir, hv. þingmaður nefndi hvort ég hefði dæmi það. Ég tala til dæmis að uppsetning á 400 kW virkjun, það þarf að, til dæmis tekur það það þarf að skoða umhverfismat á því, það þarf að telja fugla í 2 ár. Við erum kannski að tala virkjun sem hefur ekki nein áhrif inn í umhverfið, er alveg fullkomlega afturkræf í þessu ferli. Þetta ferli tekur miklu lengri tíma heldur en að byggja rétt fyrir neðan virkjunnar kannski 1000 fermetra ferðaþjónustufyrirtæki eða þá að umbylta einhverju landi og til ræktunar. Og svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, já, ég get bara verið sammála því með misræmið sem hv. þingmaður kom inn á í lokin. Það sem ég var að draga fram með sambærilegar framkvæmdir er að það er ekki hægt að bera saman neinar framkvæmdir hér. Það er að segja að þær eru aldrei alveg eins. Ég skil hvað hv. þingmaður á við með umfangið og það allt. Sjálfur er ég þeirrar skoðunar að við eigum að gera miklu meira af því að meta mat á umhverfisáhrifum. Þegar við breytum landi, endurheimtum votlendi, ræktum skóg, til fólk sem vill sá lúpínu, breyta melum í lúpínubreiður, það er breyting á landinu. Við höfum ekki að hika við að meta umhverfisáhrif á þessu af því að mat á umhverfisáhrifum er ekki endalok. Hvað er gert þar? Og það gerir það svo verkum, hv. forseti, að það er svo erfitt að meta alltaf. Þar þarf að fara í valkostagreiningu til dæmis. Þú veist ekki nákvæmlega hvernig endanlega framkvæmdin verður af því að það er kannski búið að breytast vegna ólíkra valkosta. Þá veitir að lokum andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, sjóvægt að segja það að það sé svona verið að bera í bakka fullan lækinn hér við að komi hér 3 í andsvar við hv. þingmann Kolbeinn Óttarsson Proppé. Aldrei óhugið. En þetta er fróðleg umræða og margir ágætir punktar sem hafa komið hérna fram. Vissulega er það þannig að 9,9 megavatta virkjun það er mikil virkjun og það þarf töluvert mikið meira heldur en bara einhvern smálæk til þess að það sé hægt að virkja 9,9 megavatt. Ég þekki ágætlega til virkjunar sem er verið að byggja nálægt mér sem á að framleiða 5,6 megavatt.
það er feikileg framkvæmd, vissulega, feikileg framkvæmd. Og það er þá spurningin sem að ég myndi nú svona varpa til hv. þingmanns í þessari umræðu, að þegar við erum kannski ættum að flokka smávirkjanirnar meira upp. Bændavirkjanirnar sjálfar, það er að segja þegar við förum að tala litlu vatnsföllin og síðan að taka næsta skref í þessum flokki sem að hv. þingmaður Halla Signý Kristjánsdóttir er að fjalla í sinni þingsályktun. Því að þarna er himinn á haf á milli, og það er líka himinn á haf á milli þegar við förum síðan upp í þessar ennþá stærri virkjanir. Þannig að það er svona langar að beina því hér til hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé varðandi það hvort að við ættum ekki að fara þá leið að skilgreina betur hvað felst í raunverulegum smávirkjunum. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, já, það er vissulega óvænt en virkilega ánægjulegt að svona margir þingmenn hafi skoðun á því að ég vilji slá alla þessa varnagla hér þegar að þessu kemur. En ég er bara algjörlega sammála hv. þingmanni og kom örlítið inn á það í minni ræðu. Að það er stór og mikill munur á því hvort það er að virkja bæjarlegginn til að knýja fram bæjarhúsin og þá starfsemi sem fram fer á jörðinni, svo dæmi sé tekið, og svo eitthvað aukrytti sem fer kannski að næstu bæi og getur eftir að spara línulagnir inn í dali og svo framvegis, mjög fínt. Og svo margra megavatta virkjun með kannski fyrst og fremst þann tilgang að selja rafmagn og greiða peninga. Ég vitnaði hér í þingsályktun sem hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson hefur lagt fram að breyta þessum stærðarmörkum sem myndi taka akkúrat á því sem hv. þingmaður er að tala á þessum litlu virkjunum, að með minni það sé miðað við 1 megawatt. Ég velti upp þeirri hugmynd að kannski eigi bara ekki að vera mörk, heldur miðað við umhverfisáhrif hverju sinni og svo framvegis. En já, ég held að sé morgunljóst að 200–400 kílóvatta virkjun á ekki heima í sama flokki og 9,9 megawatta virkjun. Það sé algjörlega morgunljóst. Og þess vegna velti ég því og fór hér á hundavaði yfir söguna. Hvernig stóðu við enduðum í 10 megawattum? Og það er kannski okkur hollt að velta því fyrir okkur og muna það að við erum löggjafinn. Og það sem að hér var ákveðið sem 10 megawatt einu sinni, það er í okkar valdi að breyta og lækka. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og ætli þessi umræða endi þá ekki þannig að hv. þingmaður er að mörgu leyti held ég sammála uppleggi þess sem að þingsályktunartillaga fjallar vant ég. En þarna svona kannski aðeins nánari útskýringar og lagfæringar varðandi umhverfismat og þess háttar. Og ég held að það sé alveg óhætt að segja það að menn sjá töluvert mikið tækifæri í öllum þessum þáttum sem snúa að smávirkjunum. Kannski þurfum við bara að fara þá í þessa þætti að flokka betur hvað er smávirkjun. Jú, einhvers staðar þarf skurðpunkturinn að vera. Hvort hann sé í 20 megavöttum, 10 megavöttum eða hvað sem þá er það bara mannanna verk að skilgreina það. Og síðan vinnum við okkur áfram á því. En varðandi þessar allra minnstu virkjanir, þá er bara að minna það að maður þarf svona 45 megavött svona sirka til þess að reka heimili og 1 kúabú. Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, hv. þingmaður er í réttum stjórnmálaflokki. Hér er hann búinn að taka saman umræðuna og komast að því raun séu við öll sammála. Það er vel að sé vikið. Þó er hins vegar sannleikskorn í því hjá hv. þingmanni.
Ég held að það sé fyllsta tilefni til að skoða umhverfi smávirkjana eins og ég kom hér að í minni ræðu. Ég held að það væri ekki gott ef að sú endurskoðun færi bara fram með það að leiðarljósi að einfalda leyfisveitingaferlið eins og hér lagt til, alveg óháð því hvað stendur í greinargerðinni, þá það eina sem lagt til. Heldur þurfa að fara fram heildarendurskoðun á stærðarmörkum, ólíkum flokkum eins og hv. þingmaður kemur fram á, tengslum við rammaáætlun, því hvort að við séum að gæta nógu vel að umhverfismálum og náttúruvernd alltaf, hvort að hægt sé að raða virkjunum upp hlið við hlið og losna undan þessu. Við tölum hér kvótaþak sem við höfum áhyggjur af því að fólk losna undan, smávirkjanaþak sem fólk að losna undan og svo framvegis og svo framvegis. Og andsvörum lokið og næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég ætla að athuga hvort að ég get ekki grafið beitt og annað sem við erum samt ennþá ósammála en ég byrja því að segja það að ef ég sneri hérna út úr einhverju sem hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé sagði þá var það óvart. Ef svo var, ég þurfti að líta í upptökuna til að komast að því sjálfur, en ég ætla að biðja hann velvirðingar ef svo var. Það hefur verið óvart og ekki vilji minn að gera neitt slíkt. Tillagan sem hér ræðir, hún felur í sér að einfalda umsóknarferli fyrir smávirkjanir sem eru skilgreindar upp að 10 megavöttum. Eins og ég fór hérna yfir áðan í andsvörum og þá mér fyrirmunað að skilja nákvæmlega hversu einhver gæti verið á móti því. Ég meina, er ekki alltaf best að umsóknarferlið sé sem einfaldast, bara eins einfalt og mögulegt er. Ég efast að það hafi verið lagt sérstakur metnaður í það að hafa það eins einfalt og mögulegt er. Ef svo væri, þá væri það mjög skrítið með það sem maður á að venjast af yfirvöldum þegar þau búið til leyfisveitingaferli. Þannig að mér finnst hljóta að vera þarna eitthvað sem er einfalda og þá finnst mér sjálfsagt að einfalda það algjörlega án þess að slá af nokkrum kröfum gagnvart umhverfinu. Þá ætla ég að fara aðeins út í umhverfið, blessað. Nú vil ég ekki leggja neinum hérna orð í munn, hvorki sem er á þingi í dag og sér í lagi ekki hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé. En ég er nú eldri en tvívetra og hef alveg orðið var við og tekið þátt í umræðu og rökræðum umhverfismál og sér í lagi áhrif vatnsfallsvirkjana. Í gegnum tíðina, bara frá því að vera unglingur, reyndar. Sem kannski ekki rosalega langt síðan. Það er þeim sem hér stendur algjörlega augljóst að það er ákveðið viðhorf ráðandi í íslensku samfélagi, það hefur allavega verið, gagnvart umhverfisáhrifum vatnsfallsvirkjana og það viðhorf hefur einkennst af því að vatnsfallsvirkjanir séu neikvæðar fyrir umhverfið. Og það viðhorf kemur alveg af góðri ástæðu, það er vegna þess að þær geta gert það, þær geta haft mjög neikvæð áhrif á umhverfið. En mér finnst sömuleiðis vanta í umhverfisverndarumræðuna, bæði meðal umhverfisverndarsinna og sömuleiðis meðal iðnaðar og virkjana sinna, það að þeir líti aðeins á þetta meira eftir Excel-skjalinu með tilliti til umhverfisverndar. Hérna hefur verið sagt að ég ekki að líta á þetta samkvæmt Excel-skjalinu og allt í lagi að setja hjarta sitt og sál í eitthvað mál, en Excel-skjalið skiptir máli, virðulegi forseti. Það skiptir máli hverjar staðreyndirnar eru, það skiptir máli hversu mikil orka kemur. Það skiptir máli. Það er ekki þannig að stærri virkjun sé sjálfkrafa verri. Stærri virkjun, almennt gerir ég ráð fyrir, skilar meiri orku. Það er gott. Að búa til umhverfisvæna orku með vatnsfallsvirkjunum er jákvætt fyrir umhverfið, virðulegi forseti. Og mér finnst alltaf vanta þann, ekki kannski alltaf, en mér finnst oftast vanta þann vinkil inn í orðræðu umhverfisverndarsinna. En ég ætla að reyna að hafa smá jafnvægi í þessu og gagnrýna líka iðnaðar og virkjana sinna fyrir að hafa ekki meira orð á þeim þætti. Að vatnsfallsvirkjanir eru með bestu leiðunum til þess að búa til rafmagn. Og við sjáum það alveg fyrir á þessari öld að það verður meiri eftirspurn eftir rafmagni. Ekki bara vegna þess að við erum að finna nýrri og skemmtilegri leiðir til þess að nýta það, heldur líka vegna þess að við þurfum að skipta út öðrum orkugjöfum sem eru miklu léttari og meðfærilegri og í stuttu máli ódýrari, eins og olíu, til dæmis. Og í gegnum tíðina þá
þá hefur mér fundist stundum svolítið skaða annars góðan málstað umhverfisverndarsinna. Ég tek það fram, ég er umhverfisverndarsinni sjálfur. Ég bara vernda alla plánetuna, ekki bara einhvern fjörð eða dal. Hún stundum byggir á ákveðnum misskilningi og ég ætla að nefna hérna svona þrennt sem að mér fundist hefur vanta úr átt umhverfisverndarsinna á grundvelli umhverfisverndar, ekki á grundvelli iðnaðar, ekki á grundvelli gróða eða eignarréttar eða neins slíks, heldur á grundvelli umhverfisverndar. Eitt er fjárhagsleg forgangsröðun. Ég man nú ekki, og mér tókst ekki að finna það á netinu í fljótu bragði, en ég sá fyrir mörgum árum að þar var umhverfisverndarsinni sem hafði dirfst að setja hlutinn upp í ákveðna forgangsröð og útlistaði að þetta kannski hérna skipti ekkert voðalega miklu máli miðað við annað sem skipti meira máli, hversu miklu peningar væru til, hversu mikið væri að fá þessum sjóðum og svo framvegis. Og þessi einstaklingur sagði frá því að hann upplifði mikla reiði frá umhverfisverndarsinnum fyrir þetta, eins og hann væri að setja verðmiða á náttúruna, eins og hann væri að gera náttúruna einhverju svona kapítalísku ógeði. Og það auðvitað regin misskilningur í því hvernig á að nálgast umhverfisvernd. Auðvitað þarf að forgangsraða, auðvitað þarf að verðmeta. Og þegar kemur umhverfisvernd þá er mjög gott að hafa hjartað á réttum stað, en það er ekki alveg nóg. Alveg eins og þegar kemur að heilbrigðisþjónustu til dæmis, það þarf að verðmeta hluti og við fáum erfiðar spurningar. Eins og hvernig á að nýta fé til þess að ná sem bestum árangri á hvaða sviði og hvers vegna og til hvaða tíma. Það eru erfiðar spurningar og eðlilegt að fólk finni mikið til þegar það ræðir þær eða heyrir þær, en það breytir ekki því hvað er rétt að gera. Það er Excel-skjalið og hjartað sem breyta því hvað er rétt að gera. Annað er það sem hefur sögulega verið mikið andstaða við kjarnorku og þá sér í lagi til að berjast við loftslagsbreytingar sem er mjög undarleg nálgun. Nú ætla ég að byrja á því að segja það þannig að ég hræði ekki Íslendinga vini mína hérna á Íslandi að ég er ekki að leggja til kjarnorku á Íslandi. Ég held að það væri mikið glapræði sökum þess að Ísland er eldfjall. En kjarnorka er samt sem áður einn af þeim þáttum sem við eigum að líta til sem dýrategund þegar kemur að því að berjast við loftslagsbreytingar. Og þetta hefur þótt ákveðið svona guðlast líka í röðum sumra umhverfisverndarsinna, þannig að þeir líta á kjarnorku sem í eðli sínu slæma, sem hún er ekki. Hún hefur kosti, hún hefur galla. Þegar kemur að loftslagsbreytingum hefur hún kosti. Þegar kemur að urðun úrgangs hefur hún galla. Það er fullt af svona hlutum sem við þurfum að vega og meta og það er ekkert alltaf auðvelt. Það er reyndar, myndi ég segja, oftast erfitt þegar kemur að raunverulegum lausnum. Það er samt sem áður kannski skiljanlegt að fólk sé efins og tortryggið þegar kemur að virkjunum á Íslandi vegna annars sem hefur líka verið rætt miklu meira með réttu finnst mér af hálfu umhverfisverndarsinna og það er hvernig við erum að nýta orkuna. Til dæmis ef það hefði á sínum tíma verið sett það markmið að við ætluðum að nýta orkuna til að fara bara hérna í alvöru orkuskipti. Ég hugsa að við getum öll verið komin á rafmagnsbíl í dag. Það kemur ekkert óvart með fyrirvara kostnaðinn sem fylgir því að kaupa þessa bíla. Við ættum að halda á orkuna eða til þess að búa til vetni til dæmis sem er dýrt að búa til og ekki góð nýting á orku en ef það væri hægt að skipta henni út, ef það skipta út olíunni fyrir vetni og þótt að vera afföll af orkunni með því að búa til vetni úr rafmagninu og vatninu, þá kannski væri það eitthvað sem væri hagkvæmt. Við fórum aldrei þá leið, við fórum beint í stóriðju, búið til úr, ál og kísil þess háttar, sem hvorur meðan í mann er algjörlega gagnslaus frá umhverfisverndarsjónarmiði. Ál er mjög endurvinnanlegt, það er gott, það er mjög auðvelt að endurvinna ál. Það þarf varla ríki að koma að því, þessu hent út á götu, þá borgar það sig að taka það upp og endurvinna það. Það er gott, það er jákvætt. Ég hef aldrei alveg skilið af hverju áliðnaðurinn er ekki sjálfur duglegri við að auglýsa þessa staðreynd. En auðvitað er líka mikil mengun sem kemur af álframleiðslu sem má heldur ekkert líta hjá. Aftur, þetta er ekki svart eða hvítt. Og sömuleiðis þegar kemur að kísil, nú vill maður ekki hafa kannski kísilverksmiðju við hliðina á byggð endilega og það er mengun á honum. En kísill er notaður til þess að búa til sólarrafhlöður. Einhvers staðar þarf að búa til hann kísil til þess að fá sólarrafhlöðunar sem við þurfum að nota. Aftur, af hverju er ekki iðnaðurinn sjálfur aðeins að gorta sig meira af þessum áhrifum? Það er sem ég skil ekki alveg. Og aftur, það er þarna mengun líka og ýmsir hlutir sem þarf að huga að. Nú, ein besta leiðin til þess að búa til rafmagn er með vatnsfallsvirkjunum. Spurningin er, höfum við mikið gagn af þessum vatnsvirkjunum hér á Íslandi? Ég myndi segja já. Og núna hérna á 1,5 mínútu, tæpri, ætla ég að henda mér beinustu leið í 3 orkupakkann og sæstreng. Og
segja það, þótt ég telji það ekki skynsamlegt efnahagslega fyrir Ísland að leggja sæstreng í dag, þá held ég samt að það væri gott ef það væri efnahagslega hagkvæmt. Ef við hefðum hér það mikla orku og gætum virkjað hana án þess að ganga of nærri náttúrunni, að við gætum selt hana á góðu verði út úr landi og þar með hjálpa til við að hjálpa öðrum þjóðríkjum, til að mynda Bretlandi og Evrópu, öðrum Evrópuríkjum, við að losa sig við rafmagnsframleiðslu sem byggir á brennslu, kolefnisbrennslu, þá væri það gott. Þá væri það mjög gott. Nú, hætt áhyggjuna sem fólk hefur haft, umhverfisverndarsinnar hafa haft af því að leggja sæstreng, einmitt svo að þá fari menn í það að virkja allt sem hægt að virkja á Íslandi. Ég ekki viss í fyrsta lagi að þær áhyggjur séu endilega á rökum reistar. Í öðru lagi að þá ég ekkert endanlega sannfærður það að það sé eðli sínu slæmt að leita fleiri tækifæra til þess að framleiða orku til sölu úr landinu með umhverfisvænum hætti eins og vatnsfallsvirkjun. Og mér finnst samtalið vera svolítið á þeim tímapunkti, þannig að ágætt ég sé búið með tímann. En því ekki lokið og ég styð þessa tillögu og umhverfisverndarsinni og finnst að samtalið mætti vera aðeins dýpra á milli beggja hliða ef svo mætti kalla. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég gat ekki annað en hér í áhugaverðum umræðum og andsvörum annað en óska eftir því að taka til máls þar sem að það vill svo furðulega til að mér finnst mat á umhverfisáhrifum vera mjög áhugavert mál. Og ég ætla bara að þakka hv. þingmenn sem leggja fram þessa þingsályktunartillögu fyrir að koma fram með hana og ég held að hún eigi fullt erindi hingað inn, þó ekki nema sé einmitt fyrir þá umræðu sem átt hafa sér stað í þingsal núna. Ég hef nefnilega áður sagt það hér í þessum stól, virðulegur forseti, að ég held að við séum svolítið komin út í skurð þegar kemur að þessum málum. Mat á umhverfisáhrifum og hugmyndin það hvað það ætlað að leysa gríðarlega mikilvægt. Það að tryggja að það liggi fyrir mat á umhverfisáhrifum einstakra framkvæmda áður en teknar og endanlegar ákvörðun um leyfisveitingar mikilvægt. Að stuðla að samvinnu hagsmunaaðila og aukinni þátttöku almennings í ákvörðunum framkvæmdir sem hafa áhrif á umhverfið mikilvægt. Og það mikilvægt að bregðast við fyrirsjáanlegum neikvæðum afleiðingum með mótvægisaðgerðum og við hönnun framkvæmdanna. Nú þetta á við varðandi umhverfismat framkvæmda, en þegar við komum til að mynda í umhverfismat áætlana þá því ætlað að bera saman mismunandi valkosti. Og mér langar að velta því upp hvort að hluti af vandamálinu sem að við sitjum frammi fyrir þegar kemur að ýmsum framkvæmdum og skipulagsáætlunum að við séum kannski ekki öllu leyti að nota tækið rétt. Til að mynda nefni ég dæmi, virðulegur forseti, ég kannski örlítið að fara út fyrir efnið, ég átta mig á því að þegar við erum að tala smávirkjanir þá erum við alveg að tala framkvæmdir, en oft það þannig að það búið að ákveða einhverja eina leið og svo farið eftir á það að reyna að uppfylla lagaskilyrðin sem felst í umhverfismatinu. Á meðan ég held að umhverfismati hafi verið hugsað sem aðferðafræði til að komast að einhverju niðurstöðu. Þannig ég held að þetta sé hluti af vandamálinu. En ég sagði hérna áðan ég fyndist við vera komin út í skurð varðandi þetta regluverk og það vegna þess að og þess vegna held ég að sé mjög mikilvæg sú vinna sem á sér stað hjá hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra að endurskoða þessa löggjöf með starfshópnum og ég vil enda líka ítreka að mér finnst skipulagslögin þurfa að vera þar undir líka því að þar auðvitað fjallað mat á umhverfisáhrifum framkvæmda. Þannig að þetta tengist allt. Og ástæðan fyrir því ég segi að við séum komin út í skurð að mér finnst stundum eins og þetta kerfi sé farið að vinna fyrir kerfið sjálft en ekki fólkið og umhverfið eins og það var hugsað til í upphafi. Og nú segi ég þetta vegna þess að ég hef yfir 10 ára reynslu af því að vera formaður skipulagsnefndar og takast á við alls konar framkvæmdir, línulagnir og annað og fara í gegnum svona ferli í svona einn af stærri sveitarfélögum á landinu
og oft þurftum við að klóra okkur í höfðinu, oft þurftum við að leita aðstoðar til utanaðkomandi aðila, til Skipulagsstofnunar og Umhverfisstofnunar ef að sopar undir. Og oft fannst mér þetta snúast meira af því að framleiða einhverjar skýrslur heldur en kannski að hjálpa okkur að því að komast að hver væri besta niðurstaðan og hver væri bestu mótvægisaðgerðirnar. Þannig er fjöldi verkfræðistofa sem auðvitað gefa sig út fyrir þetta að vinna sig í gegnum svona efni og mér finnst þetta kerfi einhvern veginn vera bara á svolítið sjálfstýringu og það gerir það svo að verkum sem er svolítið lýst í greinargerðinni að virkjanir sem að við teljum, smávirkjanir þá sem að við teljum vera öllum til bóta, lenda í einhverju rosalegu skriffinsku bákni og ekkert verður úr. En þetta á ekki bara við smávirkjanir, þetta eru ýmiss konar framkvæmdir. Ýmiss konar mjög mikilvægar framkvæmdir, þjóðhagslega mikilvægar framkvæmdir og þá skil ég vel, og það er kannski þess vegna sem ég bað orði þegar fólk var hér í andsvörum, þá skil ég líka algjörlega sjónarmiðið sem hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé kom með, því við viljum jú leggja mat á þessar framkvæmdir og hvaða áhrif það hefur á umhverfið og við viljum geta brugðist eins vel við og kostur er. Þannig að ég held að svarið við þessu felist ekki endilega í því að gefa eitthvað afslátt fyrir einstaka framkvæmdir, en ég tek undir það sem sagt er að við þurfum að flokka þær. Það geta ekki allar framkvæmdir átt heima í sama stóra og langa og mikla matsferli. Og við hljótum að geta líka verið með einfeldar lausnir og það á örugglega bæði við smávirkjanir, en það er margt annað sem á við þar undir líka. Þess vegna held ég svo mikilvægt líka að þessi vinna klárist varðandi endurskoðun á þessum lögum og ég ítreka enn og aftur, skipulagslögin verða að vera þar undir líka því við erum allt og oft að lenda í því að einhverjar smáframkvæmdir. Ég get tekið dæmi niðurgrafinn vatnstank í sveitarfélaginu Mosfellsbæ sem var nauðsynlegur til að uppfylla aðra reglugerð og lög sem við höfum sett upp í hér, þurfti að fara í eins og hálfs árs ferli alls konar umsagnir og deiliskipulag og umhverfismat og allan pakkann. Og þá er eitthvað virðulegur forseti. Þá höfum við búið til kerfi sem snýst í kringum kerfið en ekki til að reisa raunverulegu vandamálin. Þannig að ég ætla bara að þakka þessum þingmönnum fyrir að koma hérna fram með þessa þingsályktun. Ég held að það sé okkur hollt og gott að ræða þetta og ég efast ekki að það komi líka áhugaverðar umsagnir þingsályktunina inn í nefndinni og það sé vonandi til þess að ýta á það að við endurskoðum kerfið allt með fyrst og fremst umhverfið í huga, en líka það það sé hægt að vinna með það og að hér leysist mál. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir sitt innlegg í þessu umræðu og kom nú fram fyrir í umræðunni hjá Kolbeini Óttarsyni Proppé að við Framsóknarmenn værum mjög góðir í að ná utan umræðuna og gera hana okkar og mér sýnist nú flestir sem hafa tekið þetta mál séu nú allir að færast í þann flokk og það er frekar áhugavert að þegar við erum að fjalla þessi mál og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom inn á það ágætlega í sinni ræðu þetta skriffinnsku bákn og þetta skipulagsvesen og maður má kannski ekki taka svona til orða en tökum bara sem dæmi þá virkjun sem að stendur nú mér næst sem er bara í bakaranum heima hjá mér. Mig minnir að ferlið hafi tekið 7 ár frá því að farið var af stað þangað til þeir komust í verkefnið og þarna er bara verið að tala 5,5 megawatt. Þannig að en við skulum samt ekki vel að gefa afslátt á því að fara að ganga vel náttúruna því að nýting og vernd sem er nú svona kjörorð okkar Framsóknarmanna fer alltaf saman í þessu og þannig að það væri þá fróðlegt að spyrja hv. þingmann að því hvaða skrefi þyrftum að taka, nú höfum við mikla þekking á skipulagsmálum, hvaða skrefi þyrftum að taka varðandi þessa minni virkjanir og hvernig við þótt væri með einhverja hugmyndu það hvernig við ættum að ná utan það þegar kemur að þessum þætti.
Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og verð nú að viðurkenna þó ég hef reynslu að starfa í þessum geira í töluverðan tíma, þá ætla ég ekki að gefa mig út sem einhver sérfræðing og vita þar alveg alveg svarið við spurningu hv. þingmanns. Nú þekki ég ekki alveg virkjunina í bakgarðinum hjá hv. þingmanni eða forsöguna hennar, en 7 ár hljómar sem fáránlega langur tími fyrir slíka virkjun. Og það kannski, og ég ímynda mér þar af leiðandi að vandamáli hljóti að vera að minnsta kosti tvíþætt, ef ekki fleiri vandamál þar uppi. Og eitt af því sem ég held að við eigum ekki gleyma er það sem ég nefndi í ræðunni minni, að það kann líka vera að við séum að nota tækið rangt. Þar af leiðandi að þeir aðilar sem eru að vinna þessa vinnu byrja á ákvörðuninni og bakka svo tilbaka í það að uppfylla, eins og hv. þingmaður orðaði, skriffinnsku báknið. Í staðinn fyrir, vegna þess að ég held að hugmyndafræðin á bakvið lögin og aðferðina sé að þetta á að hjálpa okkur að taka ákvörðun. Er virkjun þarna skynsamlegur kostur eða ekki, á hún að vera einhvers staðar annars staðar, hver getur verið möguleg mótvægisaðgerðir og þess háttar. En að því sögðu líka að þá held ég að það eigi alveg við, og það er auðvitað hugmyndafræðin á bakvið þessa þingsályktunartillögu hjá hv. þingmönnum, að við hljótum að geta flokkað framkvæmdir aðeins í mikilvægisflokk, og það þurfi ekki allar framkvæmdir að fara í gegnum jafn ítarlegt ferli. Og það er bara málflutningur sem ég tek undir. En ég treysti mér ekki til að segja hér og leggja mat á það nákvæmlega hvar slík mörk ættu að liggja, en ég tel mjög mikilvægt í þeirri vinnu varðandi endurskoðun á lögum umhverfismat og lögum skipulagslögunum sem ég vil að sé sett í sama pakka, að þá sé horft til þess að það séu ákveðnar framkvæmdir sem þurfi kannski ekki að fara í gegnum alveg allt ferlið. Það sé til svona, ég ætla ekki að segja undanþáguákvæði, heldur einhver svona auðveldari leið. Og þá er andsvörum lokið og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu er lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 8. dagskrármálið, þjóðaratkvæðagreiðsla framtíð Reykjavíkurflugvallar, þingsályktunartillaga 311. mál á þingskjali 352. Það er fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar þjóðaratkvæðagreiðslu framtíð Reykjavíkurflugvallar. Ásamt mér eru 15 hv. þingmenn á tillögunni sem hljómar þannig: Alþingi ályktar að efnt skuli til þjóðaratkvæðagreiðslu hvort flugvöllur og miðstöð innanlands og sjúkraflug skuli áfram vera í Vatnsmýrinni í Reykjavík. Eftirfarandi spurning verður borin upp í þjóðaratkvæðagreiðslunni: Vilt þú að flugvöllur og miðstöð innanlands, kennslu og sjúkraflugs verði áfram í Vatnsmýrinni í Reykjavík uns annar jafn góður eða betri kostur er tilbúinn til notkunar? Þessari spurningu svara kjósendur með jái eða neii. Í greinargerð með tillögunni kemur fram að sambærilegar tillögur voru fluttar á 145. löggjafarþingi, 147., 148. og 149. löggjafarþingi. Lagt er til að fram fari þjóðaratkvæðagreiðsla framtíð Reykjavíkurflugvallar. Með því fær þjóðin tækifæri til þess að segja hug sinn og hafa áhrif á það hvar flugvöllurinn og miðstöð innanlands og sjúkraflugs verða í fyrirsjáanlegri framtíð, meðal annars með tilliti til þjóðhagslegra hagsmuna. Ríkir almannahagsmunir felast í greiðum samgöngum innanlands og staðsetning flugvallarins og miðstöðvar innanlandsflugs hefur afar mikla þýðingu í því samhengi. Flugvöllurinn gegnir mjög mikilvægu öryggishlutverki fyrir almenning í landinu vegna sjúkra- og neyðarflugs, svo sem varaflugvöllur. Þá gegnir flugvöllurinn mjög mikilvægu hlutverki í almannavarnakerfi landsins. Frekar má lesa mikilvægi öryggishlutverks Reykjavíkurflugvallar í skýrslu Þorgeirs Pálssonar, fyrrverandi flugmálastjóra til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, sem undir heitinu Hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins, sem Þorgeir skilaði til samgönguráðherra í ágúst 2017.
Staðsetning flugvallarins hefur verið umdeild í nokkurn tíma. Í kjölfar dóms Hæstaréttar frá 9. júní 2016 í máli nr. 268/2016 var íslenska ríkinu gert skylt að loka norðaustur-suðvestur flugbraut Reykjavíkurflugvallar í samræmi við samkomulag þáverandi innanríkisráðherra og borgarstjórans í Reykjavík frá árinu 2013. Hefur umræddri flugbraut nú verið lokað. Eftir sem áður ríkir ekki einhugur framtíðarstaðsetningu Reykjavíkurflugvallar og hlutverk hans sem samgöngumiðstöðvar til framtíðar. En skipulag Reykjavíkur gerir ráð fyrir því að flugvöllurinn víki í áföngum eftir árið 2022. Fyrir liggur að flugvöllurinn lokast í reynd þegar norður-suðurbrautinni verður lokað sem Reykjavíkurborg stefnir að árið 2022. Í því sambandi þarf einnig að horfa til þess að í samgönguáætlun fyrir árin 2011 til 2022 sem samþykkt var með ályktun Alþingis nr. 48/140 gert ráð fyrir því að flugvöllur verði í Reykjavík til ársins 2022, hið minnsta, þótt ekki sé með skýrum hætti kveðið á staðsetningu hans. Þá í samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 2033 sem samþykkt var með ályktun Alþingis nr. 11/149 miðað við að Reykjavíkurflugvöllur geti áfram þjónað innanlandsflugi á fullnægjandi hátt á meðan annar jafn góður eða betri kostur ekki fyrir hendi. Við meðferð málsins kom fram að 15 til 20 ár tæki að byggja upp nýjan flugvöll á öðrum stað. Það því afar brýnt að þjóðin fái tækifæri til þess að segja hug sinn varðandi umrætt málefni og hafa þannig áhrif á endanlega niðurstöðu málsins sem gæti meðal annars falist í tilfærslu á skipulagslegu ákvörðunarvaldi með lögum að teknu tillit til mikilvægra almannahagsmuna. Árétta ber að Reykjavíkurflugvöllur gegnir fjölþættu hlutverki í samgöngum landsbyggðarinnar og höfuðborgarinnar. Völlurinn óumdeilanlega miðstöð innanlandsflugs og gegnir í því sambandi lykilhlutverki. Flugvöllinn fara að jafnaði 400.000 farþegar á ári og hefur þeim farið fjölgandi. Tilgangur hluta ferðanna að sækja brýna læknisþjónustu á höfuðborgarsvæðinu. Flugvöllurinn gegnir lykilhlutverki í sjúkra- og neyðarflugi og tengist þannig brýnum öryggishagsmunum almennings, en hann óumdeilanlega ein helsta tenging landsbyggðarinnar utan suðvesturhornsins við Landspítalann. Árið 2017 voru farin 799 sjúkraflug af vegum Mýflugs innanlands með 849 sjúklinga. En auk þess var nokkur fjöldi fluttur í sjúkraflugi með þyrlu Landhelgisgæslunnar. Á síðastliðnu ári voru fluttir 733 sjúklingar í sjúkraflugi Reykjavíkurflugvöll með flugvélum Mýflugs. Frá Reykjavík 219 og til Reykjavíkur 514 sjúklingar. Við þessa tölu bæti síðan sjúkraflutningar í þyrlum Landhelgisgæslunnar. Á síðasta ári voru fluttir 138 einstaklingar í sjúkraflugi til Reykjavíkur með þyrlum Gæslunnar. Það má reikna með að 85% af sjúkraflutningum í lofti séu með sjúkraflugvélum og 15% með þyrluflugi. Stjórnvöld hafa markað þá opinberu stefnu í heilbrigðismálum að hér á landi verði aðeins byggt upp og rekið eitt hátæknisjúkrahús og það við Hringbraut í Reykjavík í næsta nágrenni við flugvöllinn. Greiðar samgöngur milli flugvallar og sjúkrahússins eru því nauðsynlegar til að tryggja aðgengi almennings á landsbyggðinni að sjúkrahúsum. Flugvöllurinn gegnir einnig lykilhlutverki í tengingu landsbyggðarinnar við opinbera grunnþjónustu og mikilvægar opinberar stofnanir sem eru flestar staðsettar á höfuðborgarsvæðinu og jafnframt við almenna verslun og þjónustu. Flugvöllurinn er einnig mikilvæg miðstöð kennsluflugs, eftirlits og leitar og björgunarflugs og mikilvægur varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll. Þá gegnir flugvöllurinn æ stærra hlutverki í tengslu við stóraukna ferðaþjónustu og tækifæri eru til að dreifa ferðamönnum betur landið í gegnum flugvöllinn. Öll framangreind atriði auk almenns hagræðis sem leiðir af styrku innanlandsflugi, meðal annars með tillit til umhverfis- og öryggisþátta, eru afar mikilvæg og þess eðlis að nauðsynlegt að flugvöllurinn verði í Vatnsmýrinni svo hann geti með sóma sinnt hlutverki sínu þannig að landsmenn allir hafi greiðan aðgang að höfuðborginni. Í skýrslu innanríkisráðuneytisins félagshagfræðilega greiningu á framtíð innanlandsflugs frá 2014 kemur fram að áætlunarflug innanlands dragist að öllum líkindum mikið saman og verði jafnvel ekki fýsilegt ef það verður flutt frá Reykjavík til dæmis til Keflavíkurflugvallar.
Það er því forsenda fyrir virku innanlandsflugi á Íslandi að miðstöð innanlandsflugs sé í Reykjavík og þannig í nánu tengslum við þá þjónustu sem landsmenn sækja til höfuðborgarinnar. Í skýrslunni kemur einnig fram að innanlandsflugið sé þjóðhagslega arðbært og þjóðhagslegur ávinningur af því til 40 ára sé 70 milljarðar krónur á virði ársins 2013. Álykti Alþingi að fram skuli fara almenn og leynileg þjóðaratkvæðagreiðsla tiltekið málefni eða lagafrumvarp fer framkvæmdina samkvæmt lögum framkvæmd þjóðaratkvæðagreiðslna nr. 91/2010 og niðurstaða slíkrar atkvæðagreiðslu ráðgefandi. Öll skynsamleg rök hníga í þá átt að halda flugvellinum og miðstöð innanlandsflugsins í Vatnsmýrinni, en verði þar einhver breyting á er nauðsynlegt að öll þjóðin fái að koma að þeirri ákvörðun á beinan og lýðræðislegan hátt. Við meðferð málsins á 149. löggjafarþingi var því vísað til umhverfis- og samgöngunefndar sem sendi þetta umsagnar. Nefndinni barst 21 umsögn málið. Yfirgnæfandi meirihluti sveitarfélaga og samtök sveitarfélaga sem sendu inn umsögn studdu efni tillögunnar að landsmenn allir fengju hafa skoðun á framtíð Reykjavíkurflugvallar. Aðeins Reykjavíkurborg var því mótfallin. Í umsögn Félag íslenskra atvinnuflugmanna kom fram að ærið tilefni væri til að halda slíka þjóðaratkvæðagreiðslu. Reykjavíkurflugvöllur væri samgöngumannvirki sem þjónaði öllum íbúum landsins. Þá kom fram í sameiginlegri umsögn VR, stjórnar Íslenska flugmannafélagsins og öryggisnefndar Íslenska flugmannafélagsins að þjóðaratkvæðagreiðsla framtíð Reykjavíkurflugvallar væri þjóðþrifamál. Ekki væri einkamál Reykjavíkurborgar að ræða, sérstaklega í ljósi þess að ríkið væri eigandi meirihluta landsins undir flugvellinum. Þá væri hann mikilvægur út frá hagkvæmnis- og umhverfissjónarmiðum sem varaflugvöllur þar sem varaeldsneytisbirgðir væru töluvert minni ef notast væri við hann sem varaflugvöll. Landfræðilega væri Vatnsmýrin ein besta staðsetningin fyrir flugvöll á höfuðborgarsvæðinu með tilliti til opinberra stofnana og Landspítalans. Flutningsmenn telja því ljóst að mikil þörf er á að fram fari þjóðaratkvæðagreiðsla þetta brýna samgöngu- og öryggismál þjóðarinnar. Þá er ég búinn að fara í gegnum greinargerðina með málinu. Nýjustu upplýsingar varðandi sem ég fékk aflaði mér í dag varðandi sjúkraflug á síðasta ári í landinu voru 770 flug hjá Mýflugi og 848 sjúklingar. Síðustu 3 ár hefur þetta verið svona sirka þessar tölur. Aldamótin þegar sjúkraflugið var svona að byrja í þessari mynd sem við þekkjum það í dag, þá voru þetta rúmlega 200 flug sem eru tæplega 800 nú. Við höfum líka, og ég hef kannski reynt í öðrum vettvangi og vilja ræða bara öryggismál þjóðarinnar í stærra samhengi, gert það í þessum ræðustóli gegnum árin og síðast með beiðni hér skýrslubeiðni sem var samþykkt í þinginu sem við nokkrir þingmenn Sjálfstæðisflokksins óskuðum eftir að taka út svona helstu hagsmuni þjóðarinnar, hvort sem var raforkukerfi, fjarskiptakerfi eða samgönguinnviðina. Þetta er klárlega einn af þeim atriðum sem ætti að koma fram í slíkri skýrslu. Þetta er eitt af þessu helstu grunninnviðum í öryggismálum þjóðarinnar, eins og kemur fram í skýrslu Þorgils Pálssonar fyrrverandi flugmálastjóra. Það sem hann skrifar fyrst og fremst þetta öryggishlutverk. Ég hef líka talað fyrir því að við tækjum upp svipaða löggjöf og við þekkjum í nágrannalöndunum þegar við ræðum þjóðaröryggismál. Í Svíþjóð notaður yfir þetta hugtakið ríksinteresse og Noregi, Danmörku, Bretlandi, Hollandi og víða, þá flestar þessi samfélög sem ég þekki til og hef verið að skoða í norðanverðri Evrópu með slíka löggjöf. Og það virðist vera að flest samfélög hafa verið að setja þessa löggjöf fyrir svona 30, 40, 50 árum síðan. Þannig að við erum töluvert á sér á parti þar sem við erum að skoða þessa helstu svona öryggisþætti samfélagsins. Ég vildi svona rétt bæta þessu bara inn í umræðuna og vegna þess að ég tel að brýnt að við í þessum sal hér förum að huga með miklu markvissari hætti
að þessu grunnöryggismálum og þörfum samfélagsins. Og við höfum mörg dæmi þetta varðandi flutningskerfið. Það er búið að seinka flutningskerfi raforku, hefur haft mikil áhrif vítt og breitt, lítið verið hægt að gera, vegna þess að við erum sjálfsagt ekki með almennilega mynd af því hvert svona öryggishlutverk segjum flutningskerfis raforku á að vera. Hvað ætlum við að leggja fram þar? Það sem var nýtt í veðrinu í desember, 10. og 11. desember, var það að það var flutningskerfið sem var fyrst og fremst að bregðast okkur. Það var þá nýtt í þeirri stöðu, en það almennt áður hefur þetta verið dreifikerfi raforku. Og nú er von á hugmyndum átakshópi að skoða frekari hugmyndir af því hvernig við munum bregðast að því máli. Ég vildi svona rétt draga þetta líka inn í þessu umræðu, vegna þess að þetta er hluti af þessari stóru umræðu sem ég vil nálgast með skýrslubeiðninni sem er samþykkt hérna í þinginu í síðustu viku, þessu máli og fleiri slíkum, að við förum að setjum okkur einhverja heildarmynd til að fara í þessi mál og nálgast nágrannalöndin hvernig við ætlum að takast á við þessi mál. Og ég vona að það verði svona framhaldi af skýrslubeiðninni að þá fari þingi í frekari vinnu varðandi þessa þætti. Þegar ég hef verið að skoða þetta sem kemur hér og tekur það í umræðu hér í þessu þingsal fyrir 3 árum og síðan hefur ég velt þessu fyrir mér. Ég sé ekki fram á að ég sem einstakur náttúrulega þingmaður geti sett slíka löggjöf eða framkvæmt hana. Þetta er risaverkefni sem allt samfélagið og það er að taka þátt í. Og það sem við þurfum að skilgreina með góðum og almennum hætti hvert er hlutverk framkvæmdarvaldsins, stjórnvalda, þingsins þegar við erum að tryggja þessu öryggishagsmuni. Ég hef bent á það að mér þykir óeðlilegt þegar að framkvæmdarvaldið er að útvista til OHF eða annarra stofnana sem að koma að málum einstökum öryggisþáttum í samfélaginu. Það sem er ekki nægilega skýrt hver ber ábyrgðina á þessum þáttum. Þetta er eitt slíkt mál, það sem mér margoft rætt hér í þessum þingsal, það sem ég finnst íslensk stjórnsýsla, íslensk stjórnvöld hafa brugðist með því að vera ekki með skýra sýn hvernig að standa að málum til að tryggja almanna öryggishagsmuni íslensku þjóðarinnar. Vonast til að verði hér það er nóg að taka þessu máli og vona að verði lífleg umræða um málefni og þau mál sem tengjast þessari umræðu. Og veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar að spyrja hv. þingmann tvenna spurninga. Ein er sú, telur hv. þingmaður að yfirvöldum beri skylda til þess að fylgja eftir niðurstöðum í ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslum, en tillagan felur í sér ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu eins og hv. þingmaður veit, verandi flutningsmaður. Og ég spyr að því vegna þess að nú var haldin þjóðaratkvæðagreiðsla ráðgefandi árið 2012 stjórnarskrá lýðveldisins Íslands, en flokkur hv. þingmanns hefur, það skásta sem er hægt að segja dregið lappirnar í því og reyndar verið á móti því alla tíð. Það leiðir að mér seinni spurninguna sem er þessi: hvað er það sem að hv. þingmaður heldur að gerist ef þessi þingsályktunartillaga er samþykkt og kjósendur segja já, að þeir vilji hafa flugvöllinn áfram í Vatnsmýri? Hvað þá? Mun þá ráðherra allt í einu standa upp og segja já, það er svo mikilvægt að við virðum beint lýðræði og þjóðaratkvæðagreiðslur og leggja fram frumvarp sem sviptir Reykjavíkurborg þá væntanlega skipulagsvaldinu, eða mun Reykjavíkurborg þá skyndilega sjá að sér og hugsa með sér já, best að bara hafa hana flugvöll áfram? Eða hvað er það sem hv. þingmaður heldur að gerist? Ef ekkert, er það hv. þingmaður opinn fyrir breytingartillögu sem að ég hyggst leggja fram, sem mun gera hana bindandi og fela ráðherra að semja við Reykjavíkurborg áframhaldandi veru flugvallarins í Vatnsmýri frekar heldur en ráðgefandi skoðanakönnun sem þetta er þegar allt kemur til alls, sem síðan er erfitt að sjá að flokkur hv. þingmanns og ríkisstjórnin sem hann styður muni standa við.
Og þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Það kemur fram í lögin sem ég vitnaði áðan frá 2010 þjóðaratkvæðagreiðslur og það séu ráðgefandi. Þannig að ég reikna með að séu ráðgefandi. Það sé það sem löggjafi sem hér stöndum eða forverar okkar samþykktu hér 2010 varðandi þetta er ráðgefandi. Það er það sem svo þeirri spurningu er svarað. Þannig að nema við breytum þá lögunum þjóðaratkvæðagreiðslur þá verður það svona. Þannig að ég veit ekki hvað breytingartillaga myndi takast á við það. En þetta eru lögin sem erum að eigum við. Það sem hvað gerist? Áratugaskeið í svona skoðanakönnunum eða stórum skoðanakönnunum þá hefur verið 60–80% þjóðarinnar sem vill hafa flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Í bara fjölda skoðanakönnuna yfir bara í sögulegu samhengi yfir langan tíma. Það fyndist mér ætti að sýna svolítið hug þjóðarinnar. Það getur vel verið að þurfa að koma með einhverjum frekari hætti í gegnum svona þjóðaratkvæðagreiðslu að það myndi virka þá á viðkomandi sem að taka þær ákvarðanir sem koma að þessum málum. Ég vek athygli á því að það voru, eins og kemur fram í greinargerðinni, þegar mál var lagt fram í fyrra, þá komu 21 umsagn og líka frá að því voru fjöldi sveitarfélaga. Það var bara Reykjavík sem var á móti tillögunum í þeim umsögnum sem komu fram. Það sem ég hins vegar að kalla eftir hérna almennt í samfélagi, hvort sem þetta mál með Reykjavíkurflugvöll, raforkukerfin, samgönguinnviðin okkar og fjarskiptin, að þetta snýr að þjóðaröryggishagsmunum og þá geta ekki einstök sveitarfélög bara farið gegn því. Gott dæmi í Svíþjóð er Brommaflugvöllur, þar sem að Stokkhólmborg ætlaði að loka honum vegna öryggishagsmuna Svíþjóðar í gegnum ríksinteresse. Þá stoppuðu sænsk stjórnvöld það mál, þessum sem dæmi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég veit að tillagan felur í sér ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er þess vegna sem ég gagnrýni það. Það er vegna þess að það er hægt að gera hana bindandi. Ég ætla að lýsa hérna í ræðu á eftir hvernig það er hægt að gera hana bindandi, en það er með því að gera þingsályktunartillögu það að ráðherra sé falið að endursemja við Reykjavíkurborg lengri veru Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýrinni og að gildi og að þingsályktunartillagan taki gildi við samþykkti þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er breytingartillagan sem ég hyggst leggja fram og kem til með að ræða við hv. þingmann betur efnislega það kannski utan pontu. Aftur á móti þá er umræðan, þá snýst þetta mál í mínum huga ekki það í sjálfu sér hvort að Reykjavíkurflugvöllur eigi að vera það sem hann er eða ekki. Ég lít á þetta mál sem spurningu beint lýðræði og spurningu það hver eigi að taka ákvarðanir. Ég er á því að sá eigi að taka ákvörðunina sem verður fyrir henni almennt. Og við skiptum því niður þannig að við ákveðum öll saman hagsmuni okkar allra og hver einstaklingur hagsmuni sína eigin og svo framvegis svona í grunninn. Við höfum sögu af ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu og sú saga er þessi að yfirvöld einfaldlega hunsa þær. Og þess vegna ræði ég þá svari hv. þingmanns að ekkert gerist við samþykkt þessara þingsályktunartillögu og þess að kjósendur setji já í meirihluta. Ég held að ekkert gerist, ég held að ekki neitt breytist vegna þess að það er ekkert formlegt ferli sem tekur við af því. Og þess vegna eigum við, ef við trúum á beint lýðræði, ef við trúum því að svona þingsályktunartillögur eigi að hafa einhverja þýðingu, þá þurfum við fyrst að leiða stjórnarskrárbreytingu, eigi það minnsta að búa þannig máli að það taki gildi eftir þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er hins vegar hætt við því að þegar stjórnmálamenn ákveða sjálfir upp á eigin spýtur hvað fari í þjóðaratkvæðagreiðslu og hvaða niðurstöðu skuli virða og hverju ekki, að það sé bara einfaldlega ekkert farið eftir niðurstöðunni. Undantekningin verandi Píratar. En ég vek athygli á því að í stefnu okkar að það kemur fram að 10% kjósenda mótmæli máli að þá munum við leggja fram breytingartillögu að það verði bindandi þjóðaratkvæðagreiðsla við það mál og sömuleiðis vorum við búin að undirbúa þjóðaratkvæðagreiðslu breytingartillögu við 3. orkupakkann gegn minni persónulegu sannfæringu ef svo kynni að flokkur minn hefði greitt atkvæði með því eða ef 10% kjósenda myndu kallast eftir mig. Þannig að mínu viti er bara einn flokkur á Íslandi sem að raunverulega virðir niðurstöður þjóðaratkvæðagreiðslur og kallar eftir því. Og ég vek athygli á þessu vegna þess að þessi þingsályktunartillaga í þessum búningi ber enginn þess merki. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis,
Njáll Trausti Friðbertsson. Já, herra forseti. Ég held að efnislega hef ég svarað bara í fyrir ansvari, þannig að ég hef engu við þetta að bæta. Ég hef áhuga að ræða efnislega þetta mál sem snýr að Reykjavíkurflugvelli og mikilvægi hans í stóru myndinni en ef ekki við önnur mál tengd eða ótengd meira við svarið að bæta. Og þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, hér þingsályktunartillaga eitt af þessum svona pólariserandi málum samfélagsins og ég hef gríðarlega samúð með öllum hliðum þess máls ég hef samúð með Reykjavíkurborg og íbúum hér sem að vilja sjá borgina sína stækka og þróast og ekki síst þéttast. Ég hef líka bæði sem notandi Reykjavíkurflugvallar, bæði sem farþegi og sem flugmaður, mikinn skilning á því að það þurfi einhverja lausn sem að þjónar hagsmunum þeirra sem nota flugvöllinn. Og það ágætt að fá þessa tillögu að vissu leyti. Ég fullkomlega sammála því sem hv. þingmaður Helga Gunnarsson setti út á tillöguna fyrir, að það eru vandamál við það form og þó svo að það sé gagnrýni sem á kannski ekki efnislega við umræðuna það hvað eigi að gera við Reykjavíkurflugvöll, þá mikilvægt að við eigum samtal eðli þjóðaratkvæðagreiðslna og kannski ekki síst þetta fyrirbæri ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslur vegna þess að þær hafa verið svo oft hundsaðar af stjórnvöldum þegar þær henta ekki í gegnum tíðina. Og nú ég ekki á móti þjóðaratkvæðagreiðslum en við skulum líka átta okkur á nokkrum hættum við þær. Þær eru stundum notaðar og ég tel reyndar ekki að svo sé í þessu tilfelli en þær eru stundum notaðar til þess að búa til fjarvistarsönnun fyrir pólitískt skoðanaleysi eða viljaleysi. Þær eru stundum notaðar til þess að afvegaleiða umræðu og þær eru stundum búnar til þess að búa til núning eða að skapa samningsstöðu í krafti almannaróms. Og í öllum þessum tilfellum eru vandamál og það því alltaf betra að tillögur séu bindandi í þeim tilgangi að það sé þá skýrt að þetta sé ekki bara pólitískur leikur. En í þessu tilfelli, þó svo að það sé algjörlega þannig í þessari tilteknu tillögu að það ekki hægt að gagnrýna tillöguna eða spurninguna sem á að bera upp. Það ekki hægt að vera á móti þessu vegna þess að það sem í þessu felst að það sé ekki kippt úr sambandi gríðarlega stórum og mikilvægum innviðum þjóðarinnar fyrr en að það komin eitthvað annað í staðinn. Að vera á móti þessu svolítið í ætt við á móti þessu orðalagi svolítið í ætt við það að vera hlynntur því að núverandi Landspítali yrði lokaður áður en að nýi Landspítalinn yrði tekinn í gagnið. Kannski það ögn ýktara dæmi en þetta af sama meiði. Ég held því að það þurfi ekki einu sinni kannski þjóðaratkvæðagreiðslu til þess að taka afstöðu í þessu máli vegna þess að það ættu allir að sjá að við þurfum einhverja endanlega lausn í þessu Reykjavíkurflugvallarmáli. Við þurfum eitthvað heimili fyrir innanlandsflug, kennsluflug, almannaflug og ekki síst sjúkraflug. Enda þetta mikið notað og skiptir miklu máli fyrir landsbyggðina, fyrir þjóðina í heild og fyrir öll þessi mögulegu notagildi sem flugvöllurinn hefur. Og það bara kjarni málsins. Það augljóst að við getum ekki leyft flugvellinum að fara fyrr en að komin einhver lausn. Hver lausnin á að vera? Það kannski það sem að mér hefur fundist vanta að einhverjir leitist við að taka pólitíska ákvörðun Sumir nefna Hvassahraun og ég held að það sé alveg fullkomið tilefni til þess að skoða Hvassahraun alveg ítarlega í þessu samhengi. Ég hef séð veðurgögn sem að benda til þess að Hvassahraun sé ekki jafn slæmt og sumir vilja meina.
Sumir benda líka á aðra valkosti, til dæmis bara minni háttar tilfærslur á flugvellinum eða annað sem myndi skapa hellingslandrými ásamt því að viðhalda því sem er. Svo hefur líka verið bent á, og reyndar bent á árum saman, að það töluverð mengun undir flugvellinum vegna þess hvernig hann var byggður á sínum tíma og þetta eru vandamál sem tengjast veru bandarískra heraflsins hér á sínum tíma og eru mengun bæði undir Reykjavíkur og Keflavíkurflugvöllum og út á Langanesi, svo eitthvað sé nefnt. Og þarna í öllum samtali að færa flugvöllinn eða fjarlægjan verður að vera einhver niðurstaða það hvernig við hreinsum þetta og hver skuli borga fyrir það. En þetta mál sem þess eðlis að það eru hundraðir eða þúsundir hagsmunaaðila út allt land. Margir hérna í Reykjavík sem vilja sjá borgina þróast og breytast, margir í höfuðborgarsvæðinu sem nota flugvöllinn jafnvel vikulega eða daglega í einhverjum tilfellum. En líka það fullt af fólk á landsbyggðinni sem þarf að hafa greiðan aðgang að höfuðborginni í alls konar tilfellum. Og já, eins og segir, þessi tillaga, hún þarf að skoðast í því samhengi að hún hluti af þessu samtali, hvað að gera. Hvernig væri ef við staðinn fyrir að vera viðstöðulaust að halda áfram þessu pólitíska þrátafli sem búið að standa yfir í einhverja áratugi núna, að við myndum setjast niður og taka ákvörðun og fjármagna þá ákvörðun og komin í framkvæmd, að það væri samið við Reykjavíkurborg einhvers konar niðurstöðu til skemmri tíma, að það væri jafnvel mögulega einhver sem hefði kannski smá bein í nefinu í samgönguráðuneytinu sem myndi taka þann kaleik, að búa til einhverja framtíð. Vegna þess að það það sem fólk að sækjast eftir. Það engin, held ég, eftirspurn eftir enn einni þjóðaratkvæðagreiðslu sem niðurstaðan verður hunsuð á, eins og alltaf gert hér á landi. En það eftirspurn eftir niðurstöðu í þessu máli svo við tökum þessi endalausu þrætuepli af stjórnmálamönnum sem virðast vilja viðhalda þeim til þess að eiga alltaf eitthvað mál til þess að búa til tvístrun og polariseringu þegar þannig hendar. Ég ætla að ljúka þessu hér bara á þessum orðum. Ég ekki sannfærður að þetta sé endilega sú tillaga sem við þurfum. Sú tillaga sem við þurfum tillaga að niðurstöðu þetta mál. Ég kalla eftir því að sú niðurstaða verði vissulega í anda þess orðalags sem birtist í þessari tillögu, en við erum ekki að sóa tíma og peningum í þetta þegar við eigum að sóa eða nota tíma í að finna endanlega lausn. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég vil spyrja hv. þingmann að því kannski vandamáli í þessari stöðu sem nú uppi að aðskipulagið í Reykjavík, það gerir ráð fyrir Norður-Suðurbraut Reykjavíkurflugvallar að flugbraut vallarins til 2022. Það 2 ár í viðbót. Og í sjálfu sér samkvæmt í skipulagi og menn færi bara í það að þá myndi brautin detta af skipulagi eftir 2 ár. Þá völlurinn í sjálfu sér, þá getur lokað hann. Með einni flugbraut þá yrði nýtingarhlutfallið svona, það einhvers staðar talið að vera á bilinu 75 til 85%. sem nýtingarstuðullinn fyrir flugvöllinn væri, nýtingarhlutfall eða hvernig sem við vilja fara með það. Hvað getur þá, hvernig að lesa þetta? Nú hv. þingmaður hluti af stjórnmálaafli sem í meirihluta í Reykjavíkurborg á aðkomu að meirihluta í borgarstjórnar. Og það raunverulega það sem við að kalla eftir, að við fáum þessa skýru sýn, hvernig við ætlum að gera þetta næstu árin, þannig að það sé tryggð staða flugvallarins í Vatnsmýrinni, þangað til við erum búin að finna jafngóðan eða betri kost. Hv. þingmaður kemur inn á í umræðu sinni ræðu inn á Hvassahraunflugvöll. Þeir sem best gjörst þekkja til, þeir tala að það sé ferli sem taki 13 til 17 ár. Það þá ekki að koma þessu í einhvern farveg
í stóru myndinni svo að tryggja þessa stöðu með að vera að kanna annan kost, vegna þess að ekki getur verið með flugvöllinn án aðalskipulags, þannig að ekki gert ráð fyrir honum það eftir 2-3 ár. Hvernig eigum við að vinna okkur út á sama tíma og borgarstjóri í Reykjavík í varðandi umræðu um Hvassahraun talaði að það standi ekki til að tryggja stöðu Reykjavíkurflugvallar með að breyta aðalskipulagi í borginni? Hvernig sér hv. þingmaður þetta fyrir sér? Þá svarar ansvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, það nákvæmlega þetta sem ég að meina. Það ekki þannig að þjóðaratkvæðagreiðsla muni einhvern veginn breyta aðalskipulagi Reykjavíkur og ef svo væri, þá væri það verið að ganga töluvert inn á skipulagsvald borgarinnar. En það vill þannig til að í bæði minni stjórnmálahreyfingu í borginni og öðrum, þá alveg sérstaklega viðræðuhæft fólk sem örugglega alveg tilbúið til þess að eiga samtal það hvað eigi að gera til skemmri tíma, hvort sem það eru 13 til 17 ár, ef það komin allavega hugmynd það hvað skuli gera. Það sem ég að kalla eftir að það verði búið til eitthvað plan, að það verði ekki bara búin til enn eitt uppþotið á pólariserandi hátt mál sem að fólki heitt í hamsi sem að kemur í veg fyrir það að raunveruleg ákvörðun sé tekin. Það fullt af leiðum til þess að taka ákvörðunir í þessu máli, en við erum ekkert að færast nær ákvörðunartöku með þessari tillögu. Það fullt í þessari tillögu sem við ættum virkilega að taka mark á, til dæmis orðalaginu að við skulum ekki færa eða fjarlægja flugvöllinn fyrr en þá. Og besta leiðin til að tryggja það auðvitað að eiga samtal við Reykjavíkurborg það. En ég skil fullkomlega að Reykjavíkurborg ætti ekki að samþykkja það að þetta verði á aðalskipulagi sínu til skemmri tíma, á meðan að það liggur ekki fyrir hvað eigi að taka við. Þetta hluti af samningsstöðu þeirra. Á sama hátt og það hluti af samningsstöðu þeirra sem eru að nota flugvöllinn að vera á móti því að gera nokkrar breytingar á því þar. Að vísu það búið að þrengja töluvert að starfseminni á flugvellinum. Nú má ekki lenda á flugvellinum eftir klukkan 11 á kvöldin nema að sé neyðarástand, sem mikil þrenging frá því sem var. Það fullt af öðrum leiðum sem verið takmarkað aðgengi að flugvellinum. En kannski væri ráð að hætta þessum pólitísku leikjum, að hætta að búa til pólariserandi tillögur og að fá einhvers konar kjark inn í samgönguráðuneytið til þess að taka endanlega afstöðu það hvað að gera með flugvöllinn. Þá veitir ansvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, það öllu ljóst, held ég, að það búið að vera bútasaumur gegn vellinum í töluvert langa tíma. Og það ekki hægt að sjá nokkurn vilja til samningaviðræðna af hendi borgarinnar síðustu, bara taka frá 2013 þegar samkomulagið gert í október. Hvað liðu margar vikur þangað til að Reykjavíkurborg fór og samþykkti deiliskipulagsbreytingar við Hlíðarenda eftir það samkomulag? Samkomulag sem snerist þessi svokölluðu Rögnunefnd, að skoða kosti og fara í gegnum hluti. Þetta var 8 vikur. 8 vikur liðu þar á milli. Þannig að það mjög erfitt að sjá fyrir sér einhvern samningsvilja eða annað í öllu þessu ferli. Þess vegna að kalla, þá væri kannski hægt að spyrja hv. þingmann að því. Hver þá tillagan? Hvernig nálgumst þið mál? Ég bent á í ræðu hér áðan hvernig þetta í öðrum samfélögum í kringum okkur. Þau með ferli yfir svona mál. Við erum ekki með það. Og ég hef verið að reyna að til hvernig þess vegna kemur hann skýrslubeinin. En við erum bara í einhverju ferli þar sem að stjórnvöld, framkvæmdarvaldið, það ræður engan veginn ferlið gegn Reykjavíkurborg. Þess að Reykjavíkurborg undanfarin ár stöðugt útað niður völlinn. Þannig að mér finnst þetta að vera mjög einfalt hvernig fólk talar, eða hv. þingmenn hér, sem í það minnsta, tala þessi mál, eins og þessi ekki samningsvilji og annað, vegna þess að það kannski búið að vera full mikill samningsvilji oft af hendi ríkisins, gagnvart borginni og þeir sem að fara, og það sjáum við bara skref fyrir skref. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd lét vinna hér tímalínu málið fyrir nokkrum árum
sem mjög áhugaverð fyrir hv. þingmann að skoða hvernig allt það ferli fór fram. Svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, já, aftur hv. þingmaður svarar eigin spurningu. Auðvitað það sem vantar einhvers konar ferli. Okkur vantar svo oft á Íslandi að það sé einhvers konar skýrt ferli það hvernig hlutina eiga að ganga fyrir sig. Í tilfelli Reykjavíkurborgar og eins og ég segi, ég skil þeirra afstöðu. Þeir vilja breyta einhverju. Þeir vilja breyta núverandi skipulagi Vatnsmýrinnar og þeim hefur ekki orðið ágengt með að fá svör það hvað ríkið vill gera í flugvallarmálum. Þannig að mér finnst ekki jákvætt að þeir séu að sauma jafn mikið að flugvöllnum og hefur verið. Ég hefði gjarnan viljað að það væri komin lausn. Kannski ef að fyrir 20 árum eða 30 árum þegar þessi umræða byrjaði, og hún byrjaði reyndar örugglega töluvert fyrr, þá hefði verið gagnlegt ef að einhver hefði lagt fram tillögu að því hvað skyldi gera til lengri tíma. Og reyndar ég man eftir fullt af fínum tillögum, en ég man aldrei eftir því að nokkur ríkisstjórn hafi sagt, já, þetta það sem við viljum. Í staðinn þá alltaf handavefingar. Í staðinn þá öðru hverju lagt til marklaus, óbindandi þjóðaratkvæðagreiðsla eða einhvers konar undirskriftasöfnun eða eitthvað sem einhvers konar staðgengill fyrir ákvarðanatöku og fyrir hugmyndir það hvað skuli gera. Það sem ég vil sjá að við ákveðum einhverja leið og búum til ferli, flott, en látum líka samgönguráðherra hæstvirtan fara eftir því ferli. Búum til einhverja lausn. Leið og það komin lausn, þá ég nokkuð viss það að það losni hjá Reykjavíkurborg einhvers konar samningsvilji, en ég skil fullkomlega að Reykjavíkurborg og reyndar, það myndi ekki nokkur heilvita maður nokkur tímann samþykkja að byrja á því að bíða endalaust eftir lausn sem enginn hefur lagt til. Ég skil það fullkomlega. Og andsvörum lokið og næst tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það svo sem kannski ágætt að einhver nefndarmaður umhverfis- og samgöngunnar tali hér í þessum umræðum Reykjavíkurflugvöll. Þetta fer yfirleitt þannig að það sama hvaða tillaga flutt varðandi Reykjavíkurflugvöll, þetta verður úr þessu töluverðar umræður sem að segja sína sögu. Og ég lít svo á að kjarnaatriðið í öllu þessu tali Reykjavíkurflugvöll hlutverk flugvallarins sjálfs. Af hverju hann hér og til hvers hann og svo framvegis. Og það jú alveg augljóst að hlutverk höfuðborgar í samgöngum og þar með ekki bara hvernig viðkomandi borgarstjórn lítur þá á það hlutverk, heldur líka hvernig landsstjórnin lítur á það hlutverk, auðvitað það að það sé til auðveld flýtileið, greið flýtileið, alls staðar á landinu, sumir geta ekið þetta á hálftíma, það sé til flýtileið fyrir fólk í ótal erindagjörðum til höfuðborgarinnar og til baka aftur. Allar höfuðborgir hafa þessa flýtileið. Yfirleitt þetta járnbrautarstöðvar nú orðið, voru greinilega mjög oft flugvellir. Okkar aðstæður eru þær að við höfum ekki járnbrautir, við höfum flugið. Þannig að það er skylda höfuðborgar að sjá til þess að fólk geti gert nákvæmlega það sem ég var að tala um. Og það kosti ekki 2 klukkutíma á jafn litlu landi og Íslandi, heldur eitthvað minna. Og þetta er líka umhverfismál. Þetta er líka spurning tíma fólks. Að eyða ekki tíma endilega í 8 til 10 klukkustunda akstur ef að þörf á einhverju öðru. Og þegar kemur að kostnaði, þá þreytist ég aldrei að minna á það hvað það kostar raunverulega að keyra 1 kílómetr. Veifa þessum 100 krónum sem hægt að komast að hjá fagmönnum. Þannig að 500 kílómetra akstur kostar 50.000 krónur þegar upp staðið í árslok.
Þannig að allt þetta skiptir máli þegar við erum að hugsa almenningssamgöngur sem þetta eru í raun og veru. Flug á að vera og að verða almenningssamgöngur. Og þá þýðir ekkert að setja BSI upp á Kjalarnes. BSI verður að vera í höfuðborginni og við getum þá horft til Hvassahrauna og spurt er það þá ekki framtíðarstaðurinn? Jú, það er verið að kanna það. En ég vil bara benda á það að kostnaður við svoleiðis bara innanlandsflugvöll er 40–50 milljarðar hið minnsta og tekur 10–20 ár að ganga frá því máli. Og þess utan að þá er flugvöllurinn til þar sem hann er. Og það kannski myndi leiða hugann að því hvort við gætum sparað okkur þessa peninga eða hvort að þessi flugvöllur þar sem hann er heppilegri heldur en sá sem hugsanlega var í Hvassahrauni. Og þá ætla ég að minna á fund sem við héldum hér í umhverfis- og samgöngunefnd með IATA sem lýsti þeirri skoðun sinni og færði fyrir því mjög vel góð rök að það gæti aðeins orðið einn alvöru flugvöllur á Íslandi, það sem þeir kalla hub eða megin flugvöllur. Þannig að allar hugmyndir alþjóðlegan flugvöll og innanlandsflugvöll í Hvassahrauni eru að þeirra mati og reyndar mínu líka út í bláinn vegna þess að sá flugvöllur yrði aldrei þá sá varaflugvöllur sem við höfum þörf á. Hann er of nálægt Keflavík til þess. Hlutverk Reykjavíkurflugvallar sem varavallar hefur minnkað vegna þess að hann getur ekki tekið nema hluta af íslenska flugflotanum en engu að síður hann er hér. Annað ætla ég ekki að telja upp eins og sjúkraflug og ferjuflug og einkaflug og annað, það væri tímaþjófur en vil þó benda á eitt að þegar við tölum sjúkraflug þá eru það þessar ferðir sem hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson gerði grein fyrir, 700–900 flug svona fyrirsjáanlega á ári, en við bætist þá þyrluflugið á stórum þyrlum og stórar þyrlur þurfa aðflug. Þær geta ekki flogið yfir þétta byggð og lent. Þess vegna er þyrluflugpallurinn við Borgarspítalann þar sem hann er, vegna þess að við höfum Fossvogsdalinn til þess að fljúga eða Fossvoginn sjálfan til að fljúga yfir. Þannig að það þarf, ef stóra hátæknisjúkrahúsið okkar á að vera það sem það á að vera, þá þarf líka að gera ráð fyrir því að hluti af þyrlufluginu, nú er ég ekki að tala litla þyrlu sem á að fara að reyna ef til vill hér fljótlega, heldur ég að tala stóru þyrlurnar. Þær þurfa aðflugsbraut eða aðflugsleið sem er í lagi og það er jú Reykjavíkurflugvöllur ennþá að einhverju leyti. Mig langar líka að koma inn á þessi öryggismál vegna þess að við verðum líka að gera ráð fyrir neyðarflugi á flugvöll í eða við höfuðborgina. Vegna þess að við getum haft hér stórfelldar náttúruhamfarir, það geta komið upp annars konar, við erum að horfa hér á einhverja COVID-veiru sem kannski gæti orðið vandamál, að þá erum við að tala mikið flug inn á heilbrigðisstofnun eða stofnanir á höfuðborgarsvæðinu. Allt þetta þarf að taka tillit til. Ég heyrði einhvern tímann að afleidd störf og störf sem unnin eru á Reykjavíkurflugvelli var einhvers staðar milli 14 og 1500. Það skiptir líka máli. Auðvitað gæti það flust til Hvassahrauna en sá flugvöllur er ekki í hendi og er ekki víst að verði nokkurn tímann byggður. Þannig að allt þetta skiptir máli sem hlutverk Reykjavíkurflugvallar. Þetta er ekki bara spursmál skipulagsvald eða höfuðborgarinnar eða ekki eða lagabreytingar vegna landslaga, heldur einfaldlega að bæði landsstjórn og borgarstjórn taki tillit til hvert hlutverk höfuðborgarinnar þegar kemur að samgöngumálum er í raun og veru. Þannig að það er enginn að tala að taka skipulagsvaldið af nokkrum manni hér í höfuðborginni. Það er einfaldlega verið að beina þeim tilmælum til borgaryfirvalda að þau höndli þetta skipulagsvald í þágu samfélagsins alls, landsbyggðarinnar jafnt sem borgarinnar sjálfrar. Það kann vel að vera að
það verði gerðar breytingar á Reykjavíkurflugvelli, því að við skulum muna það að við erum að horfa til 50, jafnvel 100 ára. Hver hér inni í þessum sal getur upplýst mig hvernig flug þróast næstu 50 til 100 árin? Þannig að við verðum að taka það líka inn með í reikningu. Það getur vel verið að við getum komist að með mun minni Reykjavíkurflugvöll, en hann á samt að vera það sem hann er út af því hvaða hlutverki hann gegnir. Menn ræða hér þjóðaratkvæðin eða þjóðaratkvæðagreiðslu sem er í raun og veru ekkert annað en stór skoðanakönnun, vissulega ráðgefandi, og svo látið að því liggja að sjálfkrafa verði það hunsað, af því að það hefur alltaf verið hunsað áður og fyrr. Mér finnst þetta skrítið þegar menn hugsa þannig í stjórnmálum og tala alltaf að reynslan hræði og þar með ekki að gera þetta eða hitt. Við höfum þetta, við getum kallað lýðræðislega tæki, þessar lýðræðislegu leið til þess að kanna skoðanir almennings á Íslandi með betri hætti heldur en að ráða Gallup eða einhvern slíkan til þess. Og þetta verkefni sem er í lagi að fara sér í, og við þurfum ekki að gera fyrirfram að því skóna að niðurstaðan verði hundsuð, en það væri mjög forvitnilegt. Við vitum jú hvernig þessar litlu skoðanakannanir, hvað þær hafa sagt okkur, að meirihluti landsmanna vill hafa Reykjavíkurflugvöll þar sem hann er. Svo geta menn deilt prósentur og menn geta líka deilt hversu ráðgefandi skoðanakönnunin var hér í Reykjavík, þar sem að munur 17% þeirra sem þar tóku þátt í komust að þeirri niðurstöðu eða 17% þáttaka komst að þeirri niðurstöðu að Reykjavíkurflugvöllurinn ætti að vera hér, sem auðvitað þá til samanburðar við þessa ágætu hugsanlegu þjóðaratkvæðagreiðslu sem kæmi. Mig langar að nota síðustu mínúturnar, ég ætla ekki að álengja þetta mjög, en hv. þingmaður Smári McCarthy leitaði því rökum að það væri mjög mikil mengun á ferðinu undir Reykjavíkurflugvelli. Ég hef aldrei nokkurn tíma séð nokkra rannsókn á því fara fram. Ég dreg það stórlega í efa eftir 3 til 5 ára veru án þess að það sé einhverjar rannsóknir þar að baki. Ákvörðunin framtíð Reykjavíkurflugvallar, hún verður auðvitað tekin hér í þessum sal. Og ástæðuna fyrir deilunum ólíkur skilningur á hlutverki Reykjavíkurflugvallar sem ég minntist á í upphafi, þar sem hann er núna. Stór hluti landsmanna vill ekki lúta ákvörðun Reykjavíkurborgar eins og hún kemur fram. Og þetta ástæðan fyrir þessum orðræðum á þingi, og þær verða þangað til að þingi kemst að annarri niðurstöðu sem sameiginleg. Og þá tekur næst til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Hún hefur verið fróðleg og þessa tillögu sem margt ágætt að mínum dómi og þarna kemur margt áhugavert fram. Eins og kemur fram hér í tillögunni þá hefur ekki ríkt einhugur framtíðarstaðsetningu Reykjavíkurflugvallar eins og við þekkjum öll og það er löngu tímabært að mínum dómi að hætta þessum átökum Reykjavíkurflugvöll og reyna að fara að finna einhverja svona sáttaleið í þessum efnum. Ég minni nú á það að það var 2001 sem var hér skoðanakönnun eða svokölluð þjóðaratkvæðagreiðsla meðal Reykvíkinga sem á orði komast. Það sem borgarinnar, það sem niðurstaða voru það að 49% sem tóku þátt vildu að flugvöllurinn færi burt og þá var haft eftir þáverandi borgarstjóra Ingibjörgu Sólrúnu að flugvöllurinn ætti að fara burt árið 2016. Kjörsókn var mjög léleg og það kemur síðan að því sem að velti fyrir sér varðandi þessa tillögu bara kosningaþátttökuna almennt. Áhugi meðal landsmanna að kjósa þetta? Það eitthvað sem alveg þessi virði að velta fyrir sér. En auk þess einnig áhugavert að velta því fyrir sér hvað ef niðurstaðan verður sem sagt úr þessari könnun nei, það að segja að flugvöllurinn verði þá ekki áfram í Vatnsmýrinni og þá hefur verið nefnt hér Hvassahraun, flugvöllur í Hvassahrauni. Og ég held að það sé nauðsynlegt aðeins að koma inn á það í þessari umræðu.
Við þekkjum það að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og borgarstjóri undirrituðu samkomulag um rannsóknir á möguleikum á byggingu flugvallar í Hvassahrauni í lok nóvember á síðasta ári og samkomulag sem felur í þess að ríki og borg hefji samstarf um rannsóknir á möguleikum á byggingu nýs flugvallar með þeim markmiði að fullkanna kosti á því að reisa og reka flugvöll til að gegna hlutverki varaflugvallar, innanlandsflugvallar og flugvallar fyrir æfingakennslu og einkaflug. Þetta kostar nú ríkissjóð það bil 100 milljónir króna. En það sem er kannski athyglisverðast við þetta svona frá pólitísku sjónarmiði er það að samgönguráðherra, formaður Framsóknarflokksins, skrifaði undir þetta samkomulag þrátt fyrir það að Framsóknarmenn hafi haft það að stefnuskrá sinni að flugvöllurinn ætti áfram að vera í Vatnsmýrinni og þeir ályktuðu þess efnis árið 2018 á flokksþingi og mig minnir að yfirskrift ályktunarinnar hafi verið Hvassahraun er ekki framtíðar flugvallarstæði. Og nú þrátt fyrir þessa afdráttarlausu ályktun Framsóknarmanna þá var þetta samkomulag gert og er svona áhugavert að sjá hver niðurstaðan verður úr þessu. En það er áætlað að taki það bil 15 til 17 ár að gera flugvöll á þessum slóðum. Hinn valkosturinn er að halda áfram með Reykjavíkurflugvöll hér í Vatnsmýrinni og bæta úr ýmsu sem þarf í þeim efnum og það er talað um að það geti kostað um 25 milljarða króna en hins vegar alltaf 40–45 milljarða að byggja nýjan flugvöll í Hvassahrauni. Og hins vegar áframhaldandi uppbygging í Keflavíkurflugvelli er áætlað að kosti um 160 milljarða króna. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar hefur ályktað þessi mál og vakið athygli á nokkrum atriðum varðandi hugsanlega flugvöll í Hvassahrauni og það er frá því að flugvöllur í Hvassahrauni var nefndur sem ákjósanlegur valkostur fyrir staðsetningu innanlandsflugs í niðurstöðum nefndar flugvallakosti á höfuðborgarsvæðinu frá því í júní 2015 hefur þessi umræða komið reglulega fram, segja þeir hjá Reykjanesbæ, og þrátt fyrir það að nú séu liðin rétt 5 ár frá því að niðurstaða nefndarinnar var birt hefur þeirri spurningu ekki verið svarað hvort æskilegt sé að byggja flugvöll á þessu svæði í miðju óröskuðu hrauni sem jafnframt liggur ofan á og nærri vatnsverndarsvæði fyrir Suðurnes, svokölluðu fjarsvæði. Svæðisskipulag Suðurnesja sem samþykkt hefur verið af öllum sveitarfélögum svæðisins gerir ekki ráð fyrir flugvallarstarfsemi eða flugstarfsemi í Hvassahrauni. Og þá beindi bæjarstjórn Reykjanesbæjar því til svæðisskipulagsnefndar Suðurnesja að hún taki afstöðu til þess hvort og hvaða afleiðingar slíkur flugvöllur myndi hafa fyrir svæðið. Og jafnframt skoraði bæjarstjórn og stjórnvöld að sjá til þess að fulltrúar Suðurnesja hafi aðkomu að þeim starfshópum og nefndum sem fjalla flugmál þar sem að flugsamgöngur ráða miklu stöðu þess svæðis og aðkomu þeirra sem þar búa. Þetta hefði að sjálfsögðu eflt og einfaldað alla umræðu, hefði verið horft til þeirra hagsmuna í vinnu nefndar flugvallakosti á sínum tíma. Og bæjarstjórn Reykjanesbæjar telur einkennilegt að telja Hvassahraun besta kostinn fyrir nýjan flugvöll og fyrrum framkvæmdastjóri Þróunarfélags Keflavíkurflugvallar sagði á sínum tíma í tengslum við þessa umræðu að flugvöllur í Hvassahrauni muni þrengja að þróun byggðar á höfuðborgarsvæðinu. Að staðsetja flugvöll 5 km frá jaðri byggðar þýði að byggðin verði búin að færa sig svo nálægt svæðinu að þá verður umræðan komin á sama stað og Vatnsmýrina. Þannig að landið undir flugvöllinum verði meira en flugvöllurinn getur gefið frá sér. Og síðan hefur hin svokallaða Rögnunefnd verið komið inn á hana hér sem fjallaði flugvallarstaðsetningu og var með 4 valmöguleika á sínum tíma, það er að segja Bessastaðahraun, Hólmsheiði, Löngusker og Hvassahraun. En þar var flugvöllur í Vatnsmýrinni og Keflavíkurflugvelli ekki til skoðunar. Niðurstaðan var svo að Hvassahraun væri besti kosturinn en helsti ókosturinn við staðinn væri hins vegar nálægðin við Keflavíkurflugvöll. Og ég verð að segja það, herra forseti, ég sé það ekki alveg fyrir mér að ríkissjóður fari að fjármagna
framkvæmdir af þessu tagi fyrir u.þ.b. 40 milljarða kr. Og það má heldur ekki gleyma því að Hvassahraun er virkt gossvæði og við vorum minnt á það núna í janúarmánuði þegar mikil jarðskjálftahrina hófst nálægt Grindavík og þar eru enn jarðskjálftar og landris var töluvert mikið. Og þá sjáum við það að þessi flugvallarkostur sem menn hafa horft til er engan veginn einfaldur og margt sem þarf að huga að í þeim efnum. Persónulega tel ég sjálfur að þessi kostur sé ekki vænlegur. Ég vísa til vatnsverndarsvæða á Suðurnesjum, ég vísa til kostnaðar og þess hvað stutt er í flugvöllinn á Keflavíkurflugvelli og nær væri þá að þeir fjármunir sem ættu að fara í þetta verkefni færi þá í frekari uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli. Verði niðurstaða þeirrar skoðanakönnunar sem lagt er upp með í þessari tillögu sú að flugvöllurinn eigi ekki að vera áfram í Vatnsmýrinni þá teldi ég nærtækast að horfa til Keflavíkurflugvallar í þeim efnum. Hins vegar tel ég að flutningsmenn þessarar tillögu hafi fært mjög góð rök fyrir því að flugvöllurinn eigi að vera áfram í Vatnsmýrinni. Hér eru mikilvægar tölur tilgreindar sjúkraflug og svo framvegis og eins og segir hér í tillögunni að þá hnígi öll skynsamleg rök í þá átt að halda flugvellinum og miðstöð innanlandsflugs í Vatnsmýrinni og verði einhver breyting þá að þá er nauðsynlegt að þjóðin komi að þeirri ákvörðun og ég tek heils hugar undir það að það er nauðsynlegt og ég vil taka undir það sem hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson kom hér inn á áðan í sínum málflutningi þegar hann ræddi skyldu höfuðborgarinnar í þessum efnum. Það er að sjálfsögðu mjög veigamikil rök og það að geta fyrir alla landsmenn að geta sótt hingað þjónustu í höfuðborgina með tiltölulega einföldum og þægilegum máta. Það er eitthvað sem skiptir verulegu máli þannig að þetta er ekki einkamál þeirra sem búa hér í Reykjavíkurborg heldur er þetta mál sem snertir alla landsmenn og að því leytinu tel ég þessa tillögu góða og styð hana. Hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir sína ræðu og þá umræðu sem hér hefur verið. Til að árétta það þá held ég við værum í umræðu fyrst og fremst þjóðaratkvæðagreiðslu varðandi framtíð Reykjavíkurflugvallar og við myndum tryggja hann hér. Hv. þingmanni var tíðrætt Hvassahraun og fyrirhugaðar framkvæmdir þar. Í fyrri spurningu minni til hv. þingmanns þá óska ég eftir því að förum aðeins yfir söguna þegar var verið að velta fyrir sér framtíð vallarins á sínum tíma. Nú komið hér fram að það var tryggt hér til 2022 og mig minnir að hv. þingmaður sem þá var formaður Framsóknarflokksins, Sigmundur Davíð, hafi gengið frá því samkomulagi ef ég man rétt. Hv. þingmaður hann leiðrétti mig ef ég er að fara með villu eða rangt mál í því. Mig minnir að það hafi nú verið þannig. Og varðandi þann þátt sem var komið hér inn á með þetta samkomulag milli ríkis og borgar, það er að segja sem samgönguráðherra og borgarstjóri gerðu, þá var
var nú verið að tryggja að það hefði verið allan þannig að flugvöllur í Vatnsmýrinni yrði næstu 20 árin hér. Og það er nú svo sem kom hér fram líka í ræðum á öðrum að það hafi verið farið í það að kanna hvort hugsanlega væri hægt að færa völlinn, en ég held að þetta hafi verið svona. Það svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni. Ég held að það sem hv. þingmaður er þarna að ræða sé í raun og veru aðdragandi þess þegar að málið fer fyrir svokallaða Rögnu-nefnd og ég man nú ekki nákvæmlega hverjir komu að þeirri ákvörðun og í sjálfu sér finnst mér það nú kannski ekki aðalatriði heldur að þarna var sem sagt tekin þessi ákvörðun að skoða þessa flugvallarkosti sem að ég nefndi hér áðan í minni ræðu og það sem mér finnst þó svona hafa vantað í þá umræðu og þau störf þeirra ágætu nefndar að það var ekkert rætt Keflavíkurflugvöll, hvort það væri fýsilegur kostur að byggja upp innanlandsflug á Keflavíkurflugvelli. Og auk þess var ekki rætt flugvöllinn í Vatnsmýrinni, hvort hver uppbygging hans þyrfti að vera og hver kostnaður yrði í þeim efnum. Þannig að þarna var verið að stýra svolítið störfum þessara nefndar svona frá tveimur kostum sem hefðu kannski verið svona skynsamlegastar í því leytinu til að það hefði þá ekki verið eins kostnaðarsamir og þarna eru þegar til staðar flugvellir og mannvirki, en hins vegar ákveðið að fara að skoða nýja möguleika og niðurstaðan var Hvassahraun sem kom mér persónulega töluvert á óvart og það var til dæmis einn möguleiki Löngusker sem mörgum hefur þótt áhugaverður kostur en þetta var niðurstaða nefndarinnar og ég taldi rétt að ræða það hér í þessu samhengi vegna þess að það horft til þessara staðsetningar ef niðurstaðan yrði sú í svona könnun að meirihlutinn vildi það að flugvöllurinn færi héðan, þá nauðsynlegt að ræða það í því samhengi. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið. Svo að það sé alveg skýrt með vilja Framsóknarmanna þá vilja menn fyrst og fremst að hafa flugvöllinn í Vatnsmýri sem alveg hafa þá á hreinu og ég tel að það sem hv. þingmaður kom inn á í sinni ræðu varðandi formann flokksins, hæstv. samgönguráðherra, þegar hann undirritaði þetta samkomulag við borgarstjóra, þá var fyrst og fremst verið að tryggja næstu 20 árin að minnsta kosti og þegar menn gera samkomulag og það hefur komið hér fram einnig fyrr í umræðunni hér í dag að mönnum greinir verulega á og það eru öfl hér innan borgarinnar sem að vilja vissulega að flugvöllurinn fari í burtu og menn hafa líka talað hér skipulagsvaldið og þess háttar en það er mjög mikilvægt að hafa það bara alveg á hreinu í umræðunni að flugvöllurinn með þessu samkomulagi þá verður hann hér allavega næstu 20 árin og hvað sem gerist í Hvassahrauni eða hvernig það verður nú alls saman og sú þingsályktunartillaga sem við fjöllum hérna varðandi þjóðaratkvæði gerir ekkert annað heldur en að tryggja það og mig langar að spyrja hv. þingmann að því hvort hann geti ekki verið sammála það að það samkomulag sem var gert var ágætt skref í því að tryggja það að völlurinn verði hérna áfram því að með þessu samkomulagi þá líka opnað á það að menn fari í framkvæmdir og uppbyggingu á mannvirkjum á flugvallarsvæðinu. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni. Eins og ég rakti hér í minni ræðu að þá þessi ályktun
flokksþings Framsóknarmanna mjög skýr, flokkurinn ályktar það að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni, þá hefði ég talið það eðlilegt að formaður flokksins hefði þá reynt að koma í kring einhvers konar samkomulagi við borgaryfirvöld þess efnis að hann verði áfram í Vatnsmýrinni. Það hefði maður talið rökrétt framhald af því sem flokksmenn höfðu ályktað. Þess vegna kom það mér sérstaklega óvart að samgönguráðherra skyldi hafa skrifað undir þetta samkomulag að rannsaka Hvassahraun sérstaklega. Það þýðir náttúrulega það að ætlunin þá að flytja flugvöllinn þangað og vissulega það rétt hjá hv. þingmanni að 2022 á greinilega verið einhver vendipunktur í þessu, en þá minni ég bara á að Reykjavíkurborg hefur ákveðnum skyldum að gegna í þessum efnum og getur ekki tekið þessa einhliða ákvörðun eftir einhver 2 ár að það verði bara lokað hér flugbraut sem gerir það að verkum að flugvöllurinn muni loka. Það bara ábyrgðarhluti af hálfu borgarinnar gagnvart landsmönnum öllum að tryggja það að hér sé innanlandsflug með eðlilegum hætti. Þetta hefur veruleg áhrif á ferðaþjónustu og bara alla þá þjónustu sem að landsmenn þurfa að sækja til höfuðborgarsvæðisins. Þannig að því leytinu til hefði ég talið að samgönguráðherra hefði þá reynt að knýja fram einhvers konar niðurstöðu í því að flugvöllurinn verði þá áfram í Vatnsmýrinni en ekki fari þá í þessar rannsóknir sem kosta peninga. Ég hefði viljað sjá þessa peninga nýtta í annað. Þetta eru 200 milljónir á opinberu fé sem fari í þessar rannsóknir og það búið að gera áður rannsóknir fyrir mörgum árum á Hvassahrauni. Þær voru ekki jákvæðar og þess vegna tel ég að menn hafi ekki staðið nægilega vel að þessu máli. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka nú fyrir þessa umræðu og tækifæri til hennar. Þetta svona í hug enn og aftur, manni líður svona svolítið svoleiðis að sum mál eru oftar rædd en önnur hér á þinginu og auðvitað full ástæða til. Þetta risavaxið mál sem hér undir. Það að segja hvort innanlandsflugið á að eiga heimavöll hér á Reykjavíkurflugvelli eða einhvers staðar annars staðar. Og margt gott komið hérna fram finnst mér í þessari umræðu og ég hef stutt það að flugvöllurinn verði það sem hann er og tek undir með því þegar talað hlutverkið varðandi öryggismálin og ég tel að eins og framsögumaður kom hér ágætlega inn á varðandi bara hlutverk ríkisins í öryggismálum þjóðarinnar. Og það alltaf þessi spurning það hvort verið að tala að rífa skipulagsvaldið af Reykjavíkurborg. Það snýst ansi oft það fyrir hjá þeim sem hafa kannski talað fyrir því að vilja völlinn úr borginni. En það auðvitað kannski hlutverk ríkisins eins og framsögumaður benti hér á varðandi bara eitthvert landsskipulag. Hvað á að vera þar undir? Eru það til dæmis flugvellir? Eru það vegir einhverjir tilteknir og svo framvegis sem að við þurfum að hafa undir einhverju slíku skipulagi frekar heldur en að sveitarfélögin hvert og eitt ráði alfarið einhverju sem að getur jafnvel haft gríðarleg áhrif á líf landsmanna. Og þetta finnst mér vera eitt af því sem við þurfum að skoða og kannski ástæða til að ræða frekar hér inn á þingi hvort að það eitthvað sem við þurfum að taka upp og hvort að við getum þá með hvaða hætti. Ég hef nú alltaf talið verðmæti fólgin í því að hafa völlinn þar sem hann er fyrir borgina, fyrir auðvitað þjóðhagslegt hagkvæmni bara af svo ótal mörgum hlutum fyrir utan auðvitað bara þá þjónustu sem við höfum verið að byggja upp í kringum flugvöllinn og það að hann sé partur af almenningssamgöngum. Nú erum við að tala skosku leiðina.
þá ef við sjáum það fyrir okkur að það þróist áfram, ég tala nú ekki þegar nýtt borgarskipulag verður, borgarleiðin verður, línan verður orðin að veruleika. Ég ætla að vona að við verðum búin að komast að einhverju niðurstöðu fyrir þann tíma, vegna þess að það er jú eitt af því sem við þurfum að byggja upp samhliða því hvernig við ætlum að hafa þetta innra skipulag. Ég hef haft miklar efasemdir Hvasshraun í ljósi þess sem maður hefur það lesið, og ég verð nú að segja það, ég hélt að það hefði verið búið að afskrifa það. Nú skelfur á Reykjanesi og maður hefur nú áhyggjur af því að þetta sé nú ekki besti kosturinn þarna. En verður Reykjavíkurflugvöllur þarna aldra ævi? Ég hef ekki hugmynd það. Ég geri ekki ráð fyrir því endilega. Því miður þá samt staðan þannig að okkur hefur ekki tekist að leysa þetta mál. Þess vegna skil ég það að þessi tillaga komin hér inn þess vegna að einhvern veginn hefur okkur ekki borið gæfa til að leysa þetta mál. Ég hef miklar áhyggjur af því að eftir 2 ár verði staðan svo að Norður-Suðurbrautin verði lögð af. Og eins og hér hefur komið fram að það eru fjöldamörg ár sem það tekur að koma upp nýjum velli. En það breytir því ekki að það er skammur tími hvað þessa braut varðar, og eins og hér hefur verið rakið að þá skiptir það gríðarlega miklu máli fyrir bara stöðu vallarins í hvað við erum að nota hann. Ég held að við leysum þetta aldrei öðruvísi með samtali. Ég held að það sé bara niðurstaðan. Þrátt fyrir að okkur hafi ekki gengið betur en svo fram til þessa, þá held ég að það sé það eina sem við getum gert, og borg auðvitað hefur ákveðnu hlutverki að gegna. Þess vegna er hún borg og við höfum bara eina ennþá. Akureyri hefur ekki fengið hlutverki sitt ennþá. En ég held og vænti þess að ríki og Reykjavíkurborg nái niðurstöðu innan þessara tíma, vegna þess að við þurfum líka, alveg sama hvernig þetta breytist til framtíðar, eins og þetta með hversu langa tíma myndi taka okkur að koma upp nýjum velli, við verðum að geta byggt upp einhverja aðstöðu þarna með það. Það verður að byggja upp einhverja þjónustu og annað slíkt á þessu svæði. Mjög þetta áhugavert í morgun þegar við allsherjar- og menntamálanefnd fórum í heimsókn í Háskólann í Reykjavík, sem nú þarna á þessu svæði. Þeir eru með mikil áform byggingar, eru nú þegar að byggja stúdentaíbúðir og eru með mikil áform kjarna þarna sem er mjög fjölbreyttur. Og af því að ég sé nú hæstv. Forseti sem situr hér í stól núna, hann spurði mig þeirra spurninga sem var áhugavert að fá svar við. Þegar að rektor sagði okkur það að öll þeirra uppbygging miðaðist við að flugvöllurinn væri áfram á sínum stað. Ekki yrðu breytingar þar á. Þannig að einhverjir minnsta kosti telja til næstu framtíðar, 20 ára framtíðar, að það sé það sem er undir. Og það er ekki gott að vera með þetta klífur fólk í herðar niður. Og ég er ekki sannfærð það að þessi þjóðaratkvæðagreiðsla breyti nokkru ástandið. Hún getur auðvitað skilað niðurstöðu á báða vegu, þrátt fyrir að við höfum auðvitað séð, eins og hér hefur verið rakið í smærri könnunum, að meirihluti landsmanna sé fylgjandi því að Reykjavíkurflugvöllur sé það sem hann er og verði áfram í óbreyttu ástandi eða með óbreyttu sniði, að þá í rauninni, af því að þetta er ráðgefandi atkvæðagreiðsla, að þá breytir það engu gagnvart borginni. Þess vegna held ég að annaðhvort verðum við að velta því fyrir okkur hvað er landsskipulag, hverju á það að þjóna. Myndi það frekar vera eitthvað sem við þyrftum að gera, eða, og ekkert eða, það þarf alltaf að vera auðvitað líka undir, að við þurfum að tala betur saman og reyna að horfa raunsætt á málin og horfa þá að minnsta kosti 20 ár fram í tímann og segja ok, það losnar ekkert land hér næstu 20 árin til annarra nota heldur en flugvallar.
og byggingar sem að þurfa að vera til staðar til þess að þjóna þessum flugvelli og út frá því eigum við að miða. Þannig ég vona það að við getum tekið þetta bara lengra heldur en að gert hefur verið og ráðherrar sem að þessum málum koma geri það líka. Af því að ég held að eins og ég segi, það er svona, það býr til gjá á milli borgar og landsbyggðanna að vera sífellt að karpa þetta. Og þess vegna held ég að við verðum einhvern veginn að ná okkur í lendingu og tíminn er núna af því að þetta er svo stutt þangað til að næsta ákvörðun verður tekin sem að hefur þessar gríðarlegu afleiðingar fyrir völlinn og notkun hans. Og það er auðvitað áhugavert sem að rakið er hérna í greinargerðinni með þessu, því hér er auðvitað farið svolítið í gegnum söguna sem að við svo sem kannski þekkjum, en það er bent á að á síðasta þingi var þetta mál flutt og 21 umsögn var þetta mál, þar sem að yfirgnæfandi meirihluti sveitarfélaga og samtök þeirra studdu tillöguna sem að hér er reyndar borin fram, það er að segja að landsmenn gætu og ættu að hafa skoðun á þessu. En bara Reykjavíkurborg sem var þarna á móti því. En eins og ég segi, ég er ekki viss að þetta sé besta leiðin samt sem áður, af því að hún býr ekki til neitt nýtt plattform fyrir okkur. Við erum áfram í sömu stöðu, eiginlega alveg sama hvernig svo þjóðaratkvæðagreiðsla fer fram. Jafnvel þó að niðurstaðan yrði afgerandi, þá er það samt sem áður þannig að það breytir engu viðræðurnar, að þær ganga vel eða illa. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu sem hér á sér stað framtíð Reykjavíkurflugvallar. Ég vil sérstaklega þakka hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni fyrir hans einlæga og mikla áhuga á þessu máli og öðrum ólöstuðum sem er á þessari ágætu þingsályktun. Margt hefur verið sagt og komið fram í þessari umræðu. Ég ætla aðeins að koma inn á það sem tengist fyrst og fremst landsbyggðinni í þessu máli. Það er nú einu sinni þannig að við höfum byggt upp hlutina þannig að hér í borg er næstum öll opinber stjórnsýsla sem tilheyrir íslenskri þjóð. Og við eigum að reyna eftir fremsta megni að auðvelda íbúum þessa lands að geta sótt þessa þjónustu með ýmsu móti og í mínum huga er flugið einna helst og mikilvægasti þátturinn í því að sem flestir landsmenn geta nýtt sér þá þjónustu sem hér er í boði. Við getum horft til þess að á næstu grösum, eða nú í haust, á hin svokallaða skoska leið að taka til, eða koma til framkvæmdar og er hún hugsuð fyrst og fremst til þess að landsmenn, eða þeir sem búa á landsbyggðinni, geti sótt og nýtt sér samgöngur í flugi og þar af leiðandi er mjög mikilvægt líka að við séum með flugvöllinn sem næst þeirri stjórnsýslu sem
hér í borg og sem næst flugvellinum í Vatnsmýrinni. Það hefur verið rætt það einnig í þessari umræðu að samkomulag sem samgönguráðherra og borgarstjóri gerðu nýverið, það er að segja að framtíð flugvallarins tryggð næstu 20 árin og samhliða því verður farið hér í rannsóknir á fyrirhuguðum flugvallarstæði í Hvassahrauni. Ég lít þannig á það að með þessu samkomulagi verið að festa enn frekar í sessi framtíð flugvallarins í Vatnsmýrinni, að opnar á það möguleika að það sé loksins hægt að hefja uppbyggingu á mannvirkjum í Vatnsmýrinni sem vissulega orðin, það ekki vanþörf á, og þessi þingsályktun sem vonandi fær framgang hér innan þingsins, og ég trúi því eins og fram kemur í greinargerð með þingsályktuninni að meirihluti þjóðarinnar sé sammála framsögumanni og þeim sem á málinu eru, að við reynum að tryggja flugvöllinn sem lengst hér í Vatnsmýrinni. Hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson kom inn á það í sinni framsögu og fór svona aðeins út fyrir efnið, við getum sagt það, þegar hann fór að ræða innviðauppbyggingu. Flugvellir landsins eru náttúrulega stór þáttur af því sem þegar við förum að tala innviðauppbyggingu samgangna. Og þá getum við náttúrulega horft til flugvallanna út á landi sem eru þó nokkrir, og ef við byrjum nú á Akureyri, þar sem ég og hv. þingmaður erum búin og báðir við Eyjafjörðinn, að við eigum að tengja þetta sjálfsagt sér allt saman og við eigum að gera enn meira og fara enn kröftugri í það að tryggja þessa uppbyggingu á þessum flugvöllum landsmönnum til heilla og einnig þeim sem vilja sækja landið heim. Það nú einu sinni þannig og hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir kom inn á það hérna áðan, að það hafa verið þessar deilur um það að hvort flugvöllurinn eigi að vera hérna eða ekki, og vissulega þurfum við að taka þetta samtal og við þurfum að eiga það við borgaryfirvöld einnig að þetta geti orðið svona, og ég trúi því nú að þegar meirihluti þjóðarinnar, sem ég bara vona að ég hafi rétt og geti gefið mig það, að það verði þannig að ef þetta kemur til framkvæmda, þessi þingsályktun, að menn taki nú mark á því að það bara mjög mikilvægt í öllu þessu sem fram undan og við erum að sjá bara hvernig þetta þróast allt saman, allir þessi þættir sem við erum með, fólk á ferðinni, og væntanlega verður það þannig í framtíðinni að menn komi til með að nýta sér enn meira flugið, með tilkomu skoskuleiðarinnar til dæmis, því að flug öruggasti ferðamáti sem til og þó svo að veður hér geti verið válynd og annað eins, þá hefur það oftar en ekki komið fyrir í vetur að eina leiðin til dæmis sem fær milli Reykjavíkur og Akureyrar flugleiðin, og sama má segja Egilsstaði. Þannig að þetta undirstrikar það að með framtíð flugvallarins hér í Vatnsmýrinni hversu mikilvægt það í ljósi þess alls sem við þurfum að sækja hér, allra þá þjónustu sem við erum búin að byggja upp á þessu landi. Nú síðan getum við líka bara brugðið kvæði okkur í kross og horft til þess að ef við sem við segja bara förum burt með völlinn, og þá höfum við sagt svona í hálfkæringi að vísu
landsbyggðarmenn, nú allt í lagi flytja flugvöllinn, en þá skulum við líka flytja þá alla opinbera þjónustu sem næst þeim flugvelli. Ég held að það komi til með að heyrast eitthvað annað hljóð í þeim sem að vilja flugvöllinn í burtu. Það er að segja, ef að þjónustan sem að óhjákvæmilega er hér, ef að hún myndi nú til dæmis fara með flugvöllinn. En ég á nú ekki von á því að það verði, en aftur á móti þá er þetta bara þetta sjónarmið sem að uppi er, að það er svo mikilvægt, og hv. þingmaður kemur ágætlega inn á það hér í greinargerðinni varðandi sjúkraflugið, nálægðin við uppbygginguna á Landspítalanum. Þetta þarf allt að haldast í hendur. Og ég ætla bara enn og aftur að, þó að mér sé nú ekkert sérstaklega ljúft að hæla Njálu Trausta Friðbjörnssyni, en þá ætla ég nú samt að gera það, að hæla vini mínum í þessu máli, að hafa komið þessu áfram, og það eru hér margir góðir hv. þingmenn sem á þessu máli eru, og ég vona svo innilega að þetta mál komist áfram og fari hér í þinglega meðferð, og við komum þessu, tökum næsta skref og vinnum þetta áfram við flugvöllurinn í Vatnsmýrinni. Það er búið að tryggja næstu 20 árin. Höldum áfram og tökum fleiri skref. Takk. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Samkvæmt áætlun. Virðulegi forseti. Já, ég vil eins og nokkrir aðrir þingmenn þakka fyrir þessa umræðu sem hér hefur verið. Auðvitað hefur hún ekki öll verið kannski strangt tekið efni tillögunnar í sínum þrengsta skilningi. Heldur hún farið víða öll á mörgu leyti svona almenningssamgöngur, flugsamgöngur á landinu yfirleitt, skoskuleiðina og fleira. Margt skynsamlegt fyrir sagt, og ég er ekki sammála því öllu, en það er nú allt í lagi. Það er eitt sem vekur athygli mína þegar maður horfir yfir lista flutningsmanna þessarar tillögu, að þá eru flutningsmenn, fyrst og síðast þingmenn sem að ekki eru þingmenn Reykjavíkurkjördæmanna utan einn, og síðan eru þarna slangur af þingmönnum úr Suðvesturkjördæmi. Annars er þetta svona upp til hópa þingmenn landsbyggðarkjördæmanna, og í því felast vissulega ákveðin skilaboð. Það er að segja, það er eins og það sé þarna einhvers konar togstreita, skulum við segja, milli höfuðborgar og landsbyggðar sem þarna endurspeglast. Ég hef talið mig og vinur flugvallarins í Vatnsmýri. Ég vil gjarnan að þar sé flugvöllur áfram. Og þetta get ég meira segja sagt, þrátt fyrir að hafa búið undir aðflugslínu hans síðastliðin 20 ár, og svona geta haldið nokkuð nákvæma tölu það hvað fljúga margar flugvélar yfir á dag, sérstaklega á þeim dögum sem ég er ekki í vinnunni. Og er einn af þeim sem þetta í sjálfu sér truflar ekki neitt, en ég veit að sumir nágranna minna hafa af þessu nokkuð dangur, en það er nú bara eins og það er, fólk er mismunandi. Mér þykir mikilvægt að það sé flugvöllur í Reykjavík, en það þýðir ekki að ég vilji þvinga sveitarfélagið Reykjavík til þess að hafa flugvöllinn nákvæmlega á þessum stað. Mér þætti það vera svona ákveðin það myndi að minnsta kosti skapast ákveðin togstreita milli skipulagslaga og skipulagsvalds sveitarfélaganna, og svona að kannski einhverju öðru leyti laga málefni sveitarfélaga.
Og ég spyr mig, ef við núna sem samfélag seildumst að þessu leyti inn á skipulagsvaldið með þessum hætti, hvar ættum við þá að stoppa í því? Væru menn til að mynda sáttir við að við segðum að Reykjavík yrði að byggja þjóðarleikvang á einhverjum tilteknum stað, eins og Laugardalshöll, hún yrði að byggja nýjan þjóðarleikvang vegna þess að þetta væri nú leikvangur allrar þjóðarinnar og allir vildu komast þarna til að horfa á íþróttaviðburði og svo framvegis og framvegis. Væri það sanngjarnt? Ættum við að segja sem svo að vegna þess að það er svo mikilvægt fyrir samgöngur út úr borginni og svo mikilvægt fyrir tengslin norður í land að Sundabraut verði byggð eða eitthvað slíkt, allavega eins og sumum finnst, að þá ættum við að beina borginni í þá átt? Ættum við að láta það gilda útivistarsvæði Reykvíkinga Heiðmörk? Og þannig mætti lengi telja og ég veit að hv. þingmenn sjá alveg hvað ég er að fara, að umræðan er í rauninni stærri heldur en kannski bara, allan í mínum hugum, stærri heldur en bara snýr að flugvellina. Sem betur fer er það, já, og kannski aftur varðandi það mál. Ég man raunar þegar að atkvæðagreiðslan hafa kallana, ætli hún hafi ekki talist vera íbúakosning í Reykjavík 2000 og lítið, 2001, kalla hér fram í 2001 cirka, að þá fannst mér það sérkennilegt búandi undir aðflugslínunni og mörgum nágrönnum mínum. Að því að vill svo til að við búum hinum megin við Fossvogi, að þá höfðum við ekki atkvæðisrétt í þeirri atkvæðagreiðslu. En við sættum okkur við það, jú, vegna þess að þetta var verið að kjósa skipulagsmál í Reykjavík. Og þannig var það bara. Og við bara verðum að horfast í augu við það. Það er hins vegar kannski aðeins öðruvísi þegar við hugsum kannski svæði sem við myndum kalla þjóðlendur. Svona tökum eins og óspillt víðerni einhvers staðar. Þá má velta því fyrir sér hvort að það ætti að vera meiri aðkoma íbúa annars staðar á landinu eða væntanlega vegna þess að það eru þá engir íbúar á þeim svæðum, herra forseti. Þannig er bara ekki. Tökum eins og Vatnajökul, það býr enginn á Vatnajökli. En hins vegar er Reykjavíkurflugvöllur þannig í stað settur að hann er í rauninni inni í miðri íbúðabyggð og íbúðabyggðin í kring hafa verið í gegnum tíðina sett alveg takmörk vegna flugvallarins. En aftur, ég er fylgjandi því að hafa völlinn þar sem hann er. Mér finnst það skipta máli. En ég held að niðurstaðan í því máli fáist kannski ekki endilega með þessari atkvæðagreiðslu. Ég held að niðurstaðan í því máli fengist miklu fremur í samtali á milli stjórnvalda og Reykjavíkurborgar og telji menn að ríkisvaldið sé ekki nægilega nestað í þær viðræður með öllum þeim skoðanakönnunum sem hafa verið gerðar í gegnum tíðina vilja landsmanna í heild. Þá veit ég ekki alveg hvað hefur breyst svona mikið í samfélaginu. En þessar viðræður þurfa að fara fram. Ríki getur ekki stigið á skipulagsvald sveitarfélaganna nema það sé mikil nauðsyn þarna bakvið og það eru reyndar til leiðir í lögum til þess. En ég er algjörlega á því að völlurinn á að vera í Reykjavík en það þarf að semja á milli þeirra aðila sem það eiga fyrir. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, hv. þingmaður kom inn á kosninguna í Reykjavík 2001 Reykjavíkurflugvöll þar sem að tölfræðin var þannig að 37%
kosningar bara kaus þeirri kosningu og 19% sem sagt var þá vildi að völlurinn færi 2016 og síðan 18% að völlurinn væri áfram. Þetta voru ykkur 300-400 atkvæði á milli. Þetta var bara tagi eða bara jafntefli eiginlega. Það sem var hins vegar breytt í leikreglunum var að það voru ákveðin svona grunntölur á bak við það ef hún ætti að vera gild. Það þyrfti ákveðna þátttöku og ákveðin hlutföll. Síðan var þeim leikreglum bara breytt eftir á, svo þessu bara haldið til haga í sögulega samhenginu. Það er bara mikilvægt að þessu sé haldið til haga vegna þess að oft hefur þetta komið fram eins og raunverulega hefur það ekki komið fram hvernig raunverulega var gengið til þeirra kosninga á hvaða forsendum. Svo var með spilað sig frá því og breytt leikreglum eftir á. Varðandi síðan, ég langar að spyrja hv. þingmann, er annars vegar ég hef aldrei náð því þegar verið að bera saman svona grunninnviði í öryggislegu tilviki við til dæmis þjóðarleikvang eða einhverja hluti sem að raunverulega hafa ekki sömu svona, út frá öryggissjónarmiðum er ekki að bera það saman, þetta tvennt. Ég bent hv. þingmanni á að ég skoðaði fyrir einhverjum árum bara milli Akureyrar og Reykjavíkur hvernig fólk ferðast. Þetta er mjög áhugavert vegna þess að það var hátt í 40% flýgur á milli og þá hinn 60% sem keyrði á ársbasa eða sem yfir árið. En það sem var áhugaverðast var að yfir 4-5 vetrarmánuðina þegar veðrið er sem verst og það er myrkur og annað, þá er 60-65% flýgur og 35-40% í þeim mánuðum var keyrandi. Þetta er bara til að sýna framraunverulega hversu mikið það er rosalegt fyrir landsbyggðina þegar að taka þessa þátta. Og þá svarar ansvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanni Njáli Trausta Friðbjörnssyni andsvarið. Kannski fyrst ég kom nú ekki mikið inn á niðurstöðurnar í þessari íbúakosningu sem fór fram í Reykjavík, enda var hún fyrir 20 árum. Mér finnst það í rauninni, mér liggur við að segja gamla fréttir. Ef við ætlum að byggja eitthvað á því núna, þá erum við kannski á, allan ekki alveg að vinna í nútímanum, skulum við segja. Hins vegar varðandi það sem þingmaðurinn spurði það er að segja þetta með sjúkraflugið og öryggisinnviðina. Ég er alveg sammála þingmanninum með það. Og það er ein af ástæðunum fyrir því að ég tel það mjög mikilvægt að flugvöllurinn haldi áfram að vera í Reykjavík. Ég, eins og þingmaðurinn væntanlega veit, hef búið einhver ár út á landi og starfað þar og meðal annars lent nokkrum sinnum á Reykjavíkurflugvelli í sjúkraflugi og þekki því mjög vel hvað völlurinn getur verið gríðarlega mikilvægur í því tilliti. Og afstaða mín til vallarins mótast auðvitað að hluta til af því. En sú afstaða leyfir mér samt ekki að vilja stíga á tær sveitarfélaganna. Allavega ekki nema að það sé sýnt að það náist ekki neitt samkomulag og hingað til höfum við getað náð samkomulagi milli ríkis og sveitarfélagsins Reykjavíkur í þessu máli. Og kannski má velta því fyrir sér það má kannski velta því fyrir sér hvort að það samráð ætti að ná yfir allt svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins. Vegna þess að það er svona í stóra samhenginu þá skiptir að alla höfuðborgarbúa og allt skipulag höfuðborgarsvæðisins máli hvar þessi blessaði flugvöllur er. En það er önnur saga. Þá veitir ansvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Það sem ég kannski rætt hér í dag er þetta öryggishlutverk almennt í samhengi við sjúkraflug og síðan almennt hefur lítið rætt varaflugvelli. Það er reyndar á leiðrétta hv. þingmann Harald Trausta Guðmundsson fyrir ræðu og það getur verið vegna þess að það hefur ekki komulega skýrt fram en öryggisnefnd Félag íslenskra atvinnurekendamanna hefur reynt að koma því á framfæri að hlutverk það verið að draga eitthvað úr gildi fyrir ákveðnar vélategundir varðandi Reykjavík sem varaflugvöll en það er ekki rétt. Það er búið að
endurreikna það þannig að það hlutverk er komið alveg á fullu á nýjan leik inn í þá sviðsmynd. Það er svolítið lausungið þegar við erum að tala varaflugvelli og við ræðum það svona, maður er ekki rætt það mikið í vetur en stundum áður, þegar að við erum með gríðarlega umfangsmikinn flugrekstur og væntanlega síkist 14-15% af gjaldeyristekjum þjóðarinnar kemur gegnum flugreksturinn í dag. Hversu lítið þetta fær athygli í stóra samhenginu þegar við erum að skoða þessi öryggismál sem snúa að þessu. Það var þessi umræða með þessar MAX-vélar, þess vegna kom þess að stað að Reykjavíkurflugvöllur gæti ekki komið til móts við þær sem varaflugvöllur, en Öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnulauna hefur þó aftur verið að koma því til skila að hann gegnir mikilvægu hlutverki fyrir þær vélar, þó hún hefur lítið flogið undanfarið ár að verða, að þá er stórt hlutverk. Og stór hluti með minni 80% öllum flugtökum Icelandair í Keflavík notast í Reykjavíkurflugvöll sem varafall. Þannig að þetta er í öllum flugplönum og allt þetta, við höfum ekki rætt þetta í dag, en fyrst við erum að ræða þetta efnislega aðeins inn í bara mikilvægi í stóru samhenginu, þá kemur það, skín það svo víða í gegn og þess vegna hef ég bent hv. þingmönnum á skýrslu og kemur fram í greinargerðinni það sem að fyrrverandi flugmálastjóri Þorgeir Pálsson kemur fram í skýrslu hans frá 2017 mikilvægi þess að þessi 2 flugvellir á suðvesturhorni landsins sem öryggismál. Og svarar ansvari síðar sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég tek undir það með hv. þingmanni að það sé mikilvægt að við séum með varaflugvöll ekki einhvers staðar hinum megin á landinu fyrir Keflavíkurflugvöll. Ég held að það sé hárrétt hjá þingmanninum. Enda hefur þingmaðurinn af sinni visku orðað spurninguna einmitt á þá vegu. Það er að segja, uns annar jafn góður eða betri kostur er tilbúinn til notkunar. Og þetta er nefnilega, þetta er kannski lykilatriði í þessum þankagangi hv. þingmanns. En á hinn bóginn er það, eins og ég segi, eins og ég nefndi í ræðu minni áðan, þá er ég bara ekkert sannfærður að það þurfi þetta nesti í samningaviðræðurnar við borgina. Það þurfi ekkert endilega nesta ríkið með eða stjórnvöld almennt inn í þær samningaviðræður með þessu, með einhverri þjóðaratkvæðagreiðslu vegna þess að þær kannanir eða skoðanakannanir hafa ítrekað sýnt að verulegur meirihluti þjóðarinnar vill að þessi flugvöllur í Reykjavík. Það er ekkert flóknara en það. Og það á þá að vera það meginspil sem að, skulum við segja, sem að stjórnvöld, sem að ríkið hefur á hendinni þegar það er að semja við borgina eða höfuðborgaryfirvöld eins og kannski væri skynsamlegra í þessu máli, því að ef að svo færi að flugvöllurinn flyttur úr Vatnsmýrinni á annan stað í nágrenni Reykjavíkur, að þá veit hv. þingmaður það jafnvel og ég að við erum býsna fljótt komin út fyrir sveitarfélagamörk Reykjavíkur leið og við hreyfum okkur eitthvað hér í nágrenninu og þá þyrftu önnur sveitarfélag að koma. Þá er andsvörin lokið og næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að reyna að forðast það að fjalla efnislega það hvort að flugvöllur ætti að vera áfram í Vatnsmýrinni eða ekki, vegna þess að hér langar mig að ræða beint lýðræði og þjóðaratkvæðagreiðslur samanber tillögunni sem við ræðum hér í dag. Og fyrst vil ég segja, ég mun styðja tillöguna af þrennu gefnu. Í fyrsta lagi að hún verði gerð bindandi en ekki ráðgefandi, hún verði útfærð og að hún sé í samræmi við sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga. Nú verð ég að nefna enn og aftur í dag því miður 3. orkupakkann. Það var mjög heitt umræðefni sem hér var rætt mjög lengi, eins og þingmenn muna, og var eitthvað undirskriftir gegn því máli og ákall í samfélaginu þjóðaratkvæðagreiðslur. Í Pírötum, í flokknum Pírötum, að þar var lagt til að
að við myndum halda slíka þjóðaratkvæðagreiðslu þriðja orkupakkann, stuttu máli, og vegna þess að við vissum hérna á þinginu ekki hvort að hún yrði samþykkt eða ekki, þá undirbyggum við samt breytingartillögur við það þingmál ef ske kynni að sú tillaga yrði samþykkt, flokkurinn ákveddi að það ætti að halda þjóðaratkvæðagreiðslu þriðja orkupakkann, þannig að við myndum leggja hana fram. Það var þrátt fyrir það að þingmenn Pírata voru aldeilis ekkert allir á því að það ætti að halda slíka þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég til dæmis er ekki þeirrar skoðunar að það hefði átt að gera það. En ég hefði lagt fram í mínu eigin nafni breytingartillögu við þriðja orkupakkann að það skyldi halda bindandi þjóðaratkvæðagreiðslu ef flokkurinn hefði ákveðið að það væri leiðin sem við vildum fara. Nema hvað, sú tillaga var felld hjá flokknum þannig að við lögðum hana ekki fram. Þá í kjölfarið settum við okkur stefnu sem er þannig að ef 10% kjósenda leggja fram undirskriftir þess efnis að þau vilji þjóðaratkvæðagreiðslu eitthvað efni, þá mun þingflokkur Pírata leggja fram og eða styðja við breytingartillögu þess efnis að tillaga eða frumvarp sem hér á þingi til meðferðar verði sett í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þetta er núna samþykkt stefna flokksins. Þannig að ég tel að við höfum sannað það að við stöndum með beinu lýðræði og við stöndum með þjóðaratkvæðagreiðslum, viljum að þær séu framkvæmdar af ábyrgð og við viljum að þjóðarviljinn sé virtur, og allt þetta er beinustu leið komið úr frumvarpi til nýrrar stjórnarskrár sem ég ætla að fjalla hér aðeins á eftir, nánar tiltekið 62. grein þess frumvarps sem í dag byggir á því góða frumvarpi. Í þessu máli þá hafa verið lagðar fram það bil 70.000 undirskriftir fyrir því að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýri. Það er samkvæmt vefsetrinu lending.is og þar er farið yfir það hvernig þessar undirskriftir hafa verið staðfestar. Nú er ég sem hér stend ekki í þeirri aðstöðu til þess að ákveða endanlega hvort að slík söfnun fari rétt fram eða ekki, enda er engin formlegur ferill til þess í dag, það er að segja utan þeirra stofnana sem ákveða að safna sjálfar, í þessu tilfelli hjartað í Vatnsmýrinni, þau samtök. En þetta er að skásta sem við höfum. Ég fæ ekki betur séð en að þessar undirskriftir séu lögmætar, 70.661 stykki sem komin eru samkvæmt vefsetrinu, og það þykir mér nægur lýðræðislegur stuðningur við þjóðaratkvæðagreiðslu til þess að styðja þetta mál. Framgang þess að gefnum þeim lagfæringum sem ég mun leggja til hér á eftir og í sjálfstæðri breytingartillögu. En vandamálið við málið eins og það stendur núna er þríþætt. Í fyrsta lagi er það ekki bindandi. Yfirvöld munu hunsa niðurstöðuna. Þau munu hunsa niðurstöðuna, við vitum það vegna þess að yfirvöld hafa hingað til hunsa niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu þegar þeim langar til þess. Þegar yfirvöld langar ekki til þess að framfylgja niðurstöðunni, þá hunsa þau niðurstöðuna. Það er kannski vegna þess að við tökum lýðræðinu sem sjálfsögðum hlut hérlendis, meðan eins og í konungsríkinu Bretlandi að þar bara kemur það ekki til greina að hunsa niðurstöður þjóðaratkvæðagreiðslu, jafnvel þegar jafn mikið er í húfi og aðild að ESB, eins og við þekkjum. Í öðru lagi að þá fylgir þessari þingsályktunartillögu engin leiðsögn næstu skref. Það er gott og blessað að vera þeirrar skoðunar að flugvöllur eigi áfram að vera í Vatnsmýrinni. Sömuleiðis gott og blessað að vera þeirrar skoðunar að hann skyldi fara. En það þarf að vera einhver leiðsögn næstu skref. Hvað á að gera? Hvað á ráðherrann að gera? Hvað á Alþingi að gera? Hvað á Reykjavíkurborg að gera? Á einhver að gera eitthvað? Og hvað er það? Það vantar alfarið í þingsályktunartillöguna. Raunveruleikinn er sá að það þarf að fela ráðherra að semja við Reykjavíkurborg annarkvort þarf að fela ráðherra að semja við Reykjavíkurborg áframhaldandi ótímabundna veru flugvallarins, eða að það þarf að svipta Reykjavíkurborg skipulagsvaldinu yfir þessu svæði, og það leiðir mig yfir í þriðja vandann sem er nákvæmlega sá. Sjálfsákvörðunarréttur Reykjavíkurborgar sem er ennþá til staðar, og enginn hér hefur lagt fram frumvarp að svipta Reykjavíkurborg. Enda væri það nú aldeilis hafari, held ég, og sér í lagi frá flokkum sem hafa hér haldið digurbarkalega ræður mikilvægi sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga. Og þar held ég að hnífurinn standi í kúnni. Þar held ég að sé vandinn við þetta mál, og þess vegna held ég að þetta mál sé lagt fram sem þingsályktunartillaga þjóðaratkvæðagreiðslu frekar heldur en einfaldlega frumvarp að svipta Reykjavíkurborg sjálfstæðinu. Það er vegna sem menn vita alveg leið og þeir skoða málið að það þarf að gera það eða semja við Reykjavíkurborg. Það eru bara þessi tveir valmöguleikar. Nú, ég er á móti því að svipta sveitarfélög sjálfsákvörðunarrétti
almennt. Ég get alveg ímyndað mér einhverjar aðstæður þar sem það gæti verið réttlætanlegt. Mér þykir það engan veginn komast nálægt því þegar kemur að Reykjavíkurflugvelli, þá ekki síst vegna þess að þetta svæði og nýting þess eru líka stórkostlegir hagsmunir Reykjavíkurborgar þar á meðal, ekki einungis þeirra sem nota flugvöllinn og búa úti á landi og sér í lagi hvað varðar þéttingu byggðar. Þétting byggðar er ekki gæluverkefni, það er mjög mikilvægt, meðal annars fyrir öryggi fólks og umhverfi og fleira í þeim dúr sem ég myndi nú reyndar láta eftir borgarstjórnarflokki Pírata að útskýra hér í lengra máli, enda eins og fram hefur komið snýst ákvörðunin á endanum það hvað Reykjavíkurborg ákveður, samanber sjálfsákvörðunarrétti hennar. Þetta er ástæðan fyrir því að ég vil ekki hafa hérna efnislega skoðun á því hvort að flugvöllurinn eigi að vera eða ekki. Hún er sú að þetta tilheyrir Reykjavíkurborg. Við erum ekki hér að fjalla það hvort að flugvöllurinn verði áfram í Reykjavík, í Vatnsmýrinni eða ekki. Þetta þingmál snýst ekki einu sinni það. Það snýst að halda þjóðaratkvæðagreiðslu það og er eins og ég segi ráðgefandi, óútfærð og á skjön við sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga ef hún á að þýða eitthvað yfir höfuð. Það eru gallarnir. Ég vil samt ekki halda ennina ræðuna hér með eintómum bölmóð og kem því með lausnir. Það er í raun og veru mjög lítið vandamál að laga tillöguna þannig að hún uppfylli öll þessi grunnskilyrði að mínu mati, að hún sé bindandi, útfærð og virði sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga. Og það er með því að breyta henni eitthvað á þessa leið að Alþingi álykti að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að semja við Reykjavíkurborg ótímabundna áframhaldandi veru flugvallarins í Vatnsmýri. Ályktunin taki gildi við samþykkt þjóðaratkvæðagreiðslu sem skuli haldin samkvæmt lögum sem fjalla þjóðaratkvæðagreiðslur, þrátt fyrir lokamálslið 1. málsgreinar 1. greinar þeirra laga. Þetta er að mínu mati snyrtileg lausn sem myndi gera það að verkum að hægt væri að samþykkja tillöguna hér á þingi og skilja valdið alfarið eftir í höndum kjósenda næsta skrefið og næsta skrefið væri vel skilgreint. Það er að segja, þá væri samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra falin sú skylda að ganga til þessara samninga við Reykjavíkurborg. Eins og ég nefndi hérna áðan, þá er eina leiðin sem ég sé aðra önnur sú að svipta Reykjavíkurborg skipulagsvaldinu yfir þessu svæði og gangi mönnum vel við að reyna að koma því hér í gegn, segi ég samt í kaldhæðni og innan gæsalappa. Þannig að ég held að það myndi ganga illa, ég myndi reyndar vona að það gengi illa, vegna þess að sjálfsákvörðunarréttur sveitarfélaga á að vera mikill og hann á að vera virtur og ekki bara þegar það er þægilegt og ekki bara þegar það hentar öllum. Heldur er það ákveðið grundvallaratriði sjálfsákvörðunarréttarins sem sveitarfélög njóta að mínu mati samkvæmt stjórnarskrá. Á lokamínútunni vil ég fjalla aðeins það að í rauninni eru lausnirnar á þessu öllu saman að finna í nýrri stjórnarskrá, frumvarpi til nýrrar stjórnarskrár. Nánar tiltekið 67. greinar þess frumvarps sem er nýjasta frumvarpið sem er grundvallað á frumvarpi stjórnlagaráðs. Þar er fjallað þingmál að frumkvæði kjósenda. Þar kemur fram að 2% kjósenda geti lagt fram frumvarp eða tillögu til þingsályktunar á Alþingi. 2%. Það þyrfti ekki 70.000 undirskriftir, það þyrfti 2%. Og síðan fengi það bara sína þinglegu meðferð væntanlega. En ekki nóg með það, heldur geta 10% kjósenda lagt fram frumvarp til laga á Alþingi. Og svo er fjallað hvernig málsmeðferðin yrði á því. Og þar er hægt að kveða fram þjóðaratkvæðagreiðslu það frumvarp samkvæmt þeim skilyrðum sem þar eru útlistuð. Þannig að oft erum við hérna að ræða einhver svona vandamál sem við ætlum að leysa með einhverju umræðu, einhverjum tilkynningum, einhverjum tillögum eins og þessum, þegar lausnirnar eru beint fyrir framan okkur, hafa verið lengi og það eina sem við þurftum að gera meira af til þess að leysa svona mál er að hlusta á það sem að kjósendur sjálfir hafa sagt okkur. Þá tekur næst til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér þingsályktunartillögu þjóðaratkvæðagreiðslu framtíð Reykjavíkurflugvallar. Ég er ekki einn af flutningsmönnum þessarar þingsályktunartillögu og ég styð hana ekki. Einfaldlega vegna þess að ég held að hún sé ekki til þess gerð að leysa það vandamál sem uppi þegar kemur að framtíð flugvallarins í Vatnsmýrinni.
Ég held reyndar að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, sem talaði hérna undan mér, sé heldur ekki með svarið að segja að ný stjórnarskrá sé einhvern veginn til þess að leysa þau vandamál sem uppi eru framtíð flugvallarins í Vatnsmýri. En sjálf stóð ég lengi vel í þeirri meiningu að flugvöllur hér á höfuðborgarsvæðinu gæti hvergi annars staðar verið en einmitt í Vatnsmýrinni. En ég hef sætt mig við það að flugvöllurinn verður ekki í Vatnsmýrinni til allrar framtíðar. Það er einfaldlega bara búið að ákveða það. Í mínum huga snýst því málið að tryggja það að flugvöllurinn sé starfshæfur í Vatnsmýrinni þar til annar jafn góður eða betri kostur er tilbúinn til notkunar. Og nú vísa ég beint í orðalagið í spurningunni sem hv. þingmenn leggja til með þessari þingsályktunartillögu. Og ég held að stóra málið snúist í rauninni það. Það hefur verið lýst hér og ég held að allir þekki þann ágreining sem uppi hefur verið flugvöllinn milli Reykjavíkurborgar og stjórnvaldar hver framtíð innanlandsflug er og hver framtíð flugvallarins er. Því miður þá hefur okkur ekki tekist annað en að vera svona sitt hvoru meiði það hvar flugvöllurinn væri best niðurkomið, en engu að síður er ótrúlega mikil vinna sem hefur farið í það að reyna að leita að nýjum stað fyrir flugvöllinn. Og kannski erum við ekki endilega komið til botns í því, en þó eru verið að stíga ákveðin skref til þess að fullreyna það. En það er alveg rétt, eins og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson, sem fer fyrir þessari tillögu, hefur komið hér inn á með mikilli þekkingu sinni á flugmálum, að nýr flugvöllur getur aldrei tekið til starfa nema eftir mikinn undirbúning og verulega mikla undirbúningsvinnu og framkvæmdavinnu og kostnað eins og liggur fyrir. Þess vegna held ég að það sé auðvitað mikilvægt að sá aðili sem vill losna við flugvöllinn frá sér, sem í þessu tilfelli Reykjavíkurborg, verði líka að átta sig á því að þeir kunni að þurfa að kosta einhverju til við uppbyggingu á flugvelli einhvers staðar annars staðar. Þess vegna vildi ég koma hér upp og lýsa þeirri skoðun minni að þrátt fyrir það að ég styðji ekki þessa tillögu vegna þess að ég held að hún myndi ekki færa okkur einhverju lausn í þessu vandamáli, að þá er hún engu að síður mjög góður vettvangur til þess að vekja upp umræðuna stöðu málsins. Og við sjáum það best á þeirri umræðu sem átt hefur sér stað hér í dag og kannski ekki síst að benda á mikilvægi þess að það verði tryggt að Vatnsmýrin, flugvöllurinn þar, virki þar til annar kostur sé tilbúinn til notkunar. Ég hef staðið í þeirri meiningu að það sé samkomulag sem hæstv. Samgönguráðherra hafi í rauninni gert við Reykjavíkurborg að tryggja þetta, en það er alveg rétt sem bent hefur á að aðalskipulag Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir því að þessi flugvöllur sé að víkja. Og þar af leiðandi er algjörlega nauðsynlegt fyrir Reykjavíkurborg að bregðast við og breyta aðalskipulagi í samræmi við það samkomulag. En mig langar líka að lýsa því hér yfir vegna þess að það hefur verið mikil umræða það hvort að hér sé verið að taka með einhverjum hætti skipulagsvald af sveitarfélögum annað. Að ég hef lengi talað fyrir því að mikilvægir grunninnviðir sem að skipta þjóðina alla máli og er hægt að flokka sem þjóðaröryggismál, að þeir séu með einhverjum hætti tryggðir í landsskipulagi. Þess vegna er ég ein af flutningsmönnum á skýrslubeiðni sem hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson fær líka fyrir einmitt úttekt á því hvaða mannvirki eða framkvæmdir það eru sem skipta okkur mjög miklu máli út frá þjóðaröryggi. Og þrátt fyrir það að virða skipulagsvald sveitarfélaganna og sjálfstæði sveitarfélaganna mikils, að þá held ég engu að síður að það séu einhverjar framkvæmdir, einhver mannvirki sem eru þess eðlis að hjá því verður ekki komist
að þau séu mörkuð í landsskipulag eða ákvörðuð með einhverjum öðrum hætti en að þau séu bara inn á borði hjá viðkomandi sveitarfélagi. Ég hef sérstaklega nefnt í þessu alls konar samgöngumannvirki, það kunna vera vegir, það kunna vera hafnir, það kunna vera flugvellir, ég er ekki með þess að segja að það svo sé, en það kunna vera einhverjir flugvellir og til dæmis svo með alþjóðaflugvellinn okkar og ekki síður raflagnir. Þetta eru svona mannvirki sem að flæða oft milli sveitarfélaga og yfir sveitarfélög og sveitarfélögum oft nauðin engu að síður að samþykkja það. Auðvitað þarf samráð í kringum slíkt að vera á ákveðnu stigi en ég hef svona talað fyrir því að lausnin til að tryggja svona mikilvæga grunninnviði sem hafa með þjóðaröryggismál að gera séu að festa það í landsskipulagi. Ég efast ekki að það kunni að vera flókið og fólk hafi á því mismunandi skoðanir og það þarf bara að taka þann slag eitt skipti fyrir öll og festa slíkt niður. En eins og ég segi, þrátt fyrir held ég góðan vilja til að koma hér með umræðu þetta mikilvæga mál sem að flugvöllurinn í Vatnsmýri og framtíð hans, að þá ætla ég að leyfa mér að efast að þjóðaratkvæðagreiðsla væri til að leysa það mál sem þar í hnút, en ítreka engu að síður þá afstöðu mína að það mikilvægt að við tryggjum það að flugvöllurinn í Vatnsmýri fer hvergi fyrr en annar kostur tilbúinn. Og í mínum huga þarf ekki þjóðaratkvæðagreiðslu það þjóðaröryggismál að svo sé. Og það þurfum við að standa vörð um. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Mig langar svo rétt að klára bara með nokkur punktum sem að snýra að þessar umræðu. Þá kom inn á undirskriftasöfnun Hjartans í Vatnsmýri 2013 hér rétt áðan að safna 70.000 undirskriftum. Það voru 22% Reykvíkinga sem að skrifuðu undir og 28% kosningabæra Íslendinga sem að rituðu nafn sitt á það mál á sínum tíma. Það hefur aldrei safnast jafn hratt í nokkri undirskriftasöfnun, þetta voru bara 5 vikur, jafn margar undirskriftir. Ég raunverulega að tala hvort sem það þessu máli eða skýrslubeiðni grunninnviði og öryggishagsmuni landsins, þjóðaröryggishagsmuni, að við þurfum raunverulega að setja upp þetta skipulag. Svíarnir eru með, eins og með sitt landsskipulag þar sem við setja þessa grunninnviði inn í það og svo þetta hugtak grunnríksinteresse sem þeir setja bara í sína löggjöf og mér minnir að þeir setta inn á 7. áratugnum síðustu aldar inn í sína löggjöf. Það búið að fara vítt og breytt í þessar umræðu en kannski það vantar svolítið að lausnum en maður getur ekki sætt sig við, hér bara ákveðin tilraun til að fá þetta fram og vilja þjóðarinnar. Við gerðum það var gert á sínum tíma með undirskriftasöfnun. Ég held að það verið mjög skýr vilji á öllum tíma, allar þessar undirskriftir. Skoðanakannanir sem hafa verið í fjölmiðlum eru mjög skýrar og hafa verið áratugi, ótrúlega skýrar. Hér farið ákveðið sáttatónn með því að tala þangað til jafn góður eða betri kostur finnst. Þannig tillagan þjóðaratkvæðið. Þannig að það heilmikill sáttatónn í því. Það sem hins vegar kannski vandamáli núna að vera vallarins í Vatnsmýrinni, hún raunverulega bara í aðalskipulagi tryggð til 2022 sem bara að renna upp. Og það komið fram í þessari umræðu að það tekur 13 til 17 ár í Hvassahrauni að koma upp nýjum velli þar með öllu sem því fylgir. Þannig að þarna eru bara andstæður og það sem ég hef áhyggjur af þetta samkomulag sem var gert Hvassahraun að skoða kosti þar og hvort það væri möguleikar í þeirri stöðu að koma upp flugvelli þar að það hefur komið fram að það ekki vilji hjá Reykjavíkurborg að tryggja í aðalskipulagi veru völlarins áfram. Það ásennast ekki að breyta aðalskipulaginu. Ég sem gamall sveitarstjórnarmaður og staðið þá í skipulagsmálum, það ófremdarástand. Ef það næst ekki fram,
þá veit ég ekki hvað menn ætla að gera eftir 2 ár til að taka þau skref. Þetta verður að skýra í allri þessari umræðu. Þannig að það er stóri punkturinn og er bara vandamál þessa máls að menn get ekki náð utan þetta og þau samkomur sem hafa verið gerð undanfarið að reyna að ná einhverju sátt eitthvað ferli og annað, þau hafa bara ekki staðist. Þess vegna hefur þessi verið bútasaumur gegn flugvellinum öll þessi ár og ekki síst síðustu 6-7 ár. Það er stöðugt farið gegn honum. Á sama tíma við þekkjum öll mikilvægið, hvort með sjúkraflug eða bara almennt bara samgöngulega. Það er mín trú til dæmis þessu máli að ef Reykjavíkurflugvöllur færi, yrði lokað í núverandi mynd, það er komið fram í að það hefur áætlað til þess að ef völlurinn færi, eða innanlandsflugið færi flutt til Keflavíkurflugvallar, þá yrði fækkun 30-40%. Það er meira alla forsendur fyrir innanlandsflugið sem við þekkjum þennan dag brostnar. Og ef innanlandsflugið brestur, það yrði stærsta höggi fyrir landsbyggðina sem við getum yfirleitt séð eða orðið fyrir. Þetta yrði svakalegt högg fyrir landsbyggðina ef við myndum ef innanlandsflugið dytti niður. Mér finnst oft á tíðum, og það er eftir ég kom hér á þing, og þegar ég á þingi þá bý ég í Vesturbæ Reykjavíkur. Ég hálfgerð bý hérna í miðborginni sjálfu sér. Miðbæjar 8, eins og þingmaðurinn segir. Ég 8 mínútur að ganga niður í þing. Ég var búinn að gera þetta í 2-3 vikur. Þá fór ég alveg að skynja af hverju margir eru lokaðir fyrir mikilvæginu í stóru myndinni. Það er bara því ég geng þessa 8 mínútur meðfram Tjörninni, gamla kirkjugarðinum og í Vesturbæinn, þá allt á torfinu. Ég með Háskóla Íslands við hliðina á mér, alla stjórnsýslu landsins meira og minna. Ég með sjúkrahúsið sem tekur öll erfiðustu tilvik landsins í 10-15 mínútna gönguferð frá mér. Það allt klínt á torfinu. Þannig að það er þetta sem maður ofta að reyna að benda líka á umræðinni, að fólk skilji þessar gjörólíku aðstæður sem eru þeir sem búa á þessari torfu eða annars staðar. Það kom líka í ljós í þessari skoðunum, í okkar undirskriftasöfnun á sínum tíma, að það var gríðarlegur munur innan borgarinnar hverjir skrifa undir og hverjir ekki. Í hverfunum eins og í Grafarvogi og lengra frá, þá voru miklu meiri stuðningur við flugvöll. En það var þessari torfu sem ég bý sjálfur á í dag, sem stuðningur var einna minnstur, þegar maður í göngu færi við alla þjónustu og allt. Ég held að skilningur sé bara ekki alveg til staðar á þessu stóra samhengi hlutana. Hægt að ræða þetta endalaust, en þetta er bara svo rétt í lokin. Ég vil bara þakka fyrir þessa umræðu og vonandi leiðir hún okkur eitthvað áfram og vonandi málið verið að vísa áfram til umhverfis- og samgöngunefndar til frekari umfjöllunar. Fleiri hafa ekki kvart sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Útbýtt á fundinum þingskjal 998, nefndir, starfs- og stýrihópar, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra. Þingskjal 1002, blóðmerahald, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjal 1009, starfsmannamál ráðuneytis og stofnana á málefnasviði ráðherra, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjal 1014, fjöldi nema í iðn- og verknámi, fyrirspurn, flutningsmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Þingskjal 1015, skólasókn barna, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjal 1017, tilraun Matís með örslátrun, fyrirspurn, flutningsmaður Þórarinn Ingi Pétursson. Þingskjal 1018, trúnaðarmaður fólks með langvinna sjúkdóma og íbúa dvalar- og hjúkrunarheimila, fyrirspurn, flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingskjal 1019, viðbragðsáætlun vegna eldsvoða í jarðgöngum, fyrirspurn, flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þá af dagskrá þessa
þingfundar tekin mál 9 til og með 13 og því liggur ekki fleira fyrir á þessum fundi og boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.